5, 4, 3, 2, 1. Trölladráp! Litla ananmaður! Mundi, góða strákur! Já, góðan daginn eða góða kvöldið, kæru áhörundur. Verið velkomin í fjórðu umferð Almennabikarsins. Við erum með 2 æsispennandi leiki fyrir ykkur. Akkurat. Það eru, vilt þú kannski segja mér hvaða leikir? Sem sagt, fyrsti leikur á dagskrá, risastór leikur fyrir bæði lið. Það er Djöflar á móti Hrútum Akademíunni. Það verður spennandi maður. Algjörlega. Vitum það að bæði lið eru án sigurs og væntanlega komin í þennan leik eins og glórhungruð ljón. Já, einmitt. Það er einmitt eins og þú nefndir, bæði lið án sigurs. Þau eru í 4. og 5. sæti í sinni deild. Já, ég veit að Djöflar eru búnir að vinna 1 mapp samt sem áður. Algjörlega, já. Og það er náttúrulega mjög stórt. En eins og þú segir, þetta er stór leikur, verður líklegast jafn. Já, ég býst ekki við öðru sko. Ég býst við að bæði lið koma bara fullum styrk inn í leikinn. Já. Og já, ég er bara allavega mjög spenntur. Ég vona að þið áhörundur eru líka ótrúlega spennt fyrir þessum leik. Já, ég ætla allavega að segja ykkur frá Hrúta Academy rosteinum. Þeir eru með Gods á tank, Einar M á tank, Vinest á DPS, Bessa á DPS, Brunar á support og Shocked OV á support og á bekknum eru Samted og Chris. Nice. Mjög spenntur að sjá þetta lið, alltaf sé að sammála. spila. Ekki heldur. Bara, ég er alveg mjög tilbúin. Ég hef heyrt að Shocked OV sé super góður supportspilari. Já, hann er mikill Lucio player og Já, ég get komið með skemmtilega staðreind ok. hann. Ég veit að hann spilar á fartölvu. Já, ég hef heyrt að þessi fartölva sé ekkert mjög góð. Þetta er ekki einhver elite fartölu, þetta er bara Nei, þetta er ekkert eitthvað- fartölan í skólanum eða? Já, ég held að þetta sé eitthvað svoleiðis, sko. Ég held að þetta er ekki, þú veist, Alienware 500 skrona fartölva eitthvað þannig dæmi, sko. Þannig ég held að, já, einmitt, eins og þetta sé bara Dell fartölvan í Já. skólanum, sko. En hann er væntanlega samt með mús tengda við, það getur ekki verið Það- á touchpadinum. Já, Það væri reyndar, Það væri geðvægt að vera á touchpadinu, sko. við þurfum að komast að því. Já, Þannig að hann sé með, kannski er það með einhver eiginlega mús sem bætur upp fyrir þetta allt. já, það getur verið. Ég veit það ekki, Við verðum að komast að þessu. Við verðum að komast til botns í þessu máli. algjörlega. Djöflar, Já. við höfum kastað 1 leik með þeim Já. áður og við sáum hann frábær frammistaða. Já. Og við erum með Sakila og Rafnarök á tank. Já. Superbi og Himma á DPS og Asetja og Narhun á sport. Ok. Sakila og Asetja eru þekktir í kast heiminum. Já. Frábæri kastarar Já. og þeir hljóta geta tekið kasthæflingu sína og nýtt það til þess að vinna þennan leik. Einmitt, þeir eru líklegast mjög góðir að sjokkóla þá. Já, það hlýtur að vera. Já. Hvor ætli sé meiri sjokkalinn? Er það Sakila eða Asetja? Ég veit það ekki. Sakila. Ok. Það er mitt sko. Þá fyrir ég á að setja og Ok. við annarkor okkar hefur bara rannt fyrir sér. Já, þannig er það stundum. Já, og svo er skemmtilegt nafn, Rafnarök. Þetta er Já. svo Ragnarök, Já. heimsendirinn, en Rafnar, ekki Ragnar. Fugglinn. Rafnar Óðins, ætlaði að segja eitthvað þannig. Ég veit það ekki. Veit það ekki. Mér finnst mjög mikið að svona norrænni góðafræði í íslenska óræðssamfélagi. Já, það er gaman að því líka. Hún er áhugaverð, sko. Já, algjörlega. Ert þú meiri Óðinsmaður eða Þór? Hver er meiri þinn kall? Ég segi Þór út af Chris Hemsworth. Já,
Hann er flottur. Hann er nettur. Þið eru svolítið líkir eða eitthvað. Erðu hættu. Er það, hvað segir Það þið? er það að láta mig róðina þenni, hvernig útsendingu er það. Come on, maður. Já, en ég er einmitt mjög spenntur sko, hvað er fyrsta map? Við vitum það. Við eigum að vita það. Það er væntanlega, er það ekki Busan? Er það rétt hjá mér? Já, Er að fara í Busan? já. Við erum bara að fara beint í Suður Kóreu, bara... Já. Já, Ok. Busan er fyrsta map. Það er náttúrulega hægt að spila hellinga team composition þar. Já. Ef að þú, já, það er kannski 3 mismunandi map. Nei, ég veit ekki. Já. Ég Það veit er ekki. eftir, ég veit ekki. Við þurfum bara að bíða og sjá hvaða Já. mapp er fyrsta og þá getum við kannski fann að ræða það. Já, en mér langar svolítið að fara að horfa á Overwatch gameplay. Ég er alltaf spenntur yfir þessu. Algjörlega. Við þurfum bara hérna að rífa þetta í gang, held ég, sko. Já, spurning hvort playerar séu klárir og hvort við getum farið í fyrsta mappið. Mér skilst að allir séu klárir og við séum bara á leiðinni til Suður Kóreu eins og þú sagðir. Já. Ég Algjörlega. er spenntur. Sjáum hvað gerist. Hérna, Já, þetta þegar þú heyrir nafnið Superbia, Já. minnir það á eitthvað? Disturbia-lagið með Rihanna. Já, ég var akkurat að pæla það. það. Djúvel er þetta gott. Já, Ok. það er geggja lag, maður. Herru, við sjáum hvað það, hérna, Komp er að fara að spila núna eftir nokkrar æsispennandi sekundur. Já. Ingo, vilt þú kannski fara að taka hérna rútara fyrir? Já. Það er, já, þessu, já, ég skal taka hrútana. Mér sýnist að vera með ringer. Guttix er þarna hjá þeim. Hann er á dífunni, Gods er á Reinhardt, Chris á McCree, Vinest á Tracer, Shocked of V, engin Shock er þar, hann er á Lucio og Brunar er á Baptiste. Ok, Örnögt, Djöflar þeir að spila Dífu ból, Aseti er á ból og Sakila á Dífu. Hérna, Kastdúið, Himmi er á hérna, McCree, Superbi er á Tracer og Narhún og Sasa. Býtu, Sasa, já. Já, ringer á báðum liðum, sýnist mér. Við sjáum að bardaginn er komin hérna á pointið. Djöflarnir er að stjórna hæggrandinu á meðan hrútarnir er að spila fyrir neðan. Að setja strax hann low, þegar hann fær heal frá hérna supportunum og hann lítur að fara aftur inn í bardagan. Já. Vinest er að valda usla þarna í baklínni. Einmitt. Þetta er, mér sýnist punkturinn vera á leiðinni til djöflana. Þeir eru með góð picks að setja fyrir út af mappinu en tekur Chris með sér. Himmi er þarna bara uncontested á hæggrandinu að díla damage og hrútarnir ráða ekki við þetta og punkturinn fer til djöflana fyrst. Vá, vel gert. Þetta var frekar fljótu fight. Við sjáum að Aseti er að nálgast Mines. Og svo er Narhún að nálgast Valkyrie og Sasa er að nálgast Trans. Þetta er bara flott að komið þessu ult næstu bara fyrir næsta fight. Nákvæmlega, djöflarnir eru langt á undan í Ult Economy. Já. En getur það verið erfitt þegar þeir stjórna hæggrandinu, sko. Sjáum að hrútar komið inn á bottom right. Já. Þeir reyna að fylgja rænskildunum og þeir eru með speed boost og Lucio. Já. Að setja fyrir inn, hann er mæn. Lam fer og notar mines. Lampur kemur út hjá hrútum. Engin fellur, það er Aseti sem fellur. Aseti Chris tekur hann út. Og Beat kemur út frá hrútunum. Náður að nýta sér það, þeir hljóta að fara hans í það núna. Já, þeir eru nú einu manni fleiri. Hvað gerist Narhún hérna? poppar valkið. Hérna fara hrútarnir inn en nú kemur Trans frá djöflunum. Þeir eru með nóga öllu djöflarnir til að verjast hérna. Sjáum hvað gerist, náður að nýta þau eitthvað. Himmi kemur á þænún. Vinest fellur og Guttix fellur líka en Guttix tekur Himma með sér. Það er picks fram og tilbaka. Ég veit ekki alveg í hvað átt þessi fight er að fara. Narhún er ressin á Himma. Út kemur Lampi, Superbi í laun. Ricolor, Sasa er í vondri stöðu. Rænin ætti að geta pushað hann hana. Þetta er enda mjög jafnt. Ræn chargear, hann er mjög low. Hann er mjög lág, þeir ná ekki að drepa hann. Þetta er frábært healing á hrútunum. Superbi búinn að eiga erfitt með að taka niður en nær hún loksins. Já. Og Superbi er að nálgast Pulse Bomb. Og nú þurfa hrútarnir bara að fara út, held ég, til að geta náð einum almennilegum bardaga. Þeir staggera sig mikið hérna og verður loka bardaginn mjög erfiður. Þeir eru að staggera sig svolítið, sko. Þeir verða að tryggja einhverja snertingu á punktinn til þess að halda leiknum áfram. Mér finnst líklegt að Ketja geri það á boltanum en ég þekki það sjálfur, þið getur oft verið delítað, held þið bara hverfur þegar þú reynir að snerta. Sjáum hvað gerist hérna. Við sjáum að Sasa er með Trans, hann lítur að poppa það núna þegar Windowin kemur út úr brúnari. Hann gerir það. Pulse Bomb hittir engan. Trans er á punkti. Narhún er að nálgast Valkyrie. Og Sasa með frábæri pick á hérna brúnar. Pick í báðar áttir, Guttix nær tveimur hérna, Superbi nær Gods, Vinest nær Narhún, Shocked of V tekur út Sasa, eru hrútarnir að fara að ná að snúa þessu?
Mér sýnist það, eða hvað? Hvað gerist? Shocktovi er með hérna beat en hann vill reyna að halda í hann ef hann getur og hrútarnir taka punkt. Þetta er frábærlega spilað. Ok, game on. Þetta leit ekki vel út á tímabilið en þeir náðu að snúa sig vel við, verð að segja það. Við sjáum að Himmi er með High Noon, Narhún er með Valk. Þetta er einu 2 ultin sem Jubblar er með. Shocktovi er með annað beatið sitt í rándinu. Já. Spurning hvernig hann muni nota það, hvort þetta veri defensive eða engaging ult. Já, einmitt. Það er hægt að nota þetta á báða vegu. Akkurat. Annarkvort að fara í liðið eða verjast frá árás hérna. Út kemur High Noon frá Himma. Já. Hann nær Shocktovi sem en hann nær ekki að setja út beatið. Nú hrútar allir komið 3 ult en enginn að nota þau. Shocktovi er dáinn með beatinn sem getur ekki bjargað þeim núna. Pulsebomb tekur 2. Frábær. Super B er going off á punktinum. Hann er að drepa allt. Frábær pulsebomb sem nær kemur. Mér sýnist þetta vera á leiðinni til djöflana. Shocktovi hlýtur að koma tilbaka. En þeir náð þessu ekki Hann og er engin snertingu. fyrsta point fyrir til djöflana. Já. Frábært fyrsta point. Það var mjög mikil óhefni fyrir Shocktovi að missa sjensin að nota beatið í þessum fight. Einmitt. Mér finnst að beatin hefði getað bjargað þeim þarna. Þetta var óheppilegt. Algjörlega. Algjörlega, en nú er komin nýtt map, ný tækifæri. Spurning hvort að hrútarnir vilji breyta aðeins liðskompinu sínu. Mér sýnist þeir ætla að fara að mirrora tankkompið. Þar sem Aketia og Sakila voru að valda miklu musla þarna. Eða hvað, mér sýnist Gods vera að fara Monkey, þeir að fara Double Bubble með Fara Pocket. Það er margir möguleika með þessu kompi. Við sjáum hvort þeir geta nýtt sér það. Við sjáum að Jubblar eru með lítið heal, þannig séð þeir eru með Mercy og Sen. En þeir ætti að geta valdið miklum usla með Himma og Ash og Tracer, Super B og Tracer semst. Og þetta snýst að fókusa Discord-orbin frá Zenyatta og Sasa á Zenyattaðunum. Bæði lið nálgast er að fara í átt á hofinum. Mér sýnist Shocktovi er að vera með eitthvað vesen. Fartölvan hans er örugglega bara að lagga eða eitthvað. Ég veit það ekki. Gods fellur snemma út af Sakila. Þetta er ekki gott fyrir hrútana. Þeir missa maintakin sinn mjög snemma í fætinum. En við sjáum hvort þeir geti snúið sig við. Zenjattan er mjög lóð þarna en Farran fellur. Mér sýnist Shocktovi vera með eitthvað vesen. Hann var ekki að pocketa Chris. Nei. Spurning hvort að það sé eitthvað vandamál í gangi, en ég veit það ekki. Þetta var allavega virkilega vel gert hjá Djöflum. Þeir taka punkti núna og eru með stjórn á honum. Algjörlega. Já, Chris fær af förunni yfir á Kree, yfir á Cassidy menna ég. Já, Cassidy. En auðvitað fyrsta fætt, Sasa er mjög nálægt transinu. Ég sá hann einmitt í síðasta raundi, hann var mjög fljótur að byggja upp þetta trans. Já, þetta er náttúrulega bara rosalega sterkt Ultimate Transcendence. Svakalega mikið healing. Shocktovi er mjög lár. Ætlaði að ná að pusha eitthvað á þetta. Að setja fellur. Spurning hvort að hrútar ætlaði að pusha inn á þessu. Akkurat. Þeir virðast bara vera að taka sinn tíma hérna, fá hérna cooldowns og svona. Þeir labba bara punktinn. Nú þurfa Jubblar að snerta. Þeir gera það ekki og missa þar að leiðandi stjórn á punktinum. Við sjáum að hrútar eru með nano. Þeir geta nano á Monkey. Þeir eru mjög lágir samt sem áður. En að setja fellur aftur, en Chris er farið niður, þeir nano fer á Monkey-in. En þá kemur trans frá Sasa. Þá kemur trans á móti. Chris er ressaður á punkti, Vinest fellur á Tracer. Guttug sem er super mikið charge á Sariun, ætla hann geta nýtt það í svona stóra fight. Það hlýtur að vera. Shocktovi fellur. Zenyatta, Sasa er lóa Zenyatta, en þeir ná að klötsa þetta. Tekinn út Himmi með 2 pick. Himmi er mjög Hellur á frí. Sariuna og 3. pickið maður. Vílíkur leikmaður, hann er með bow fyrir næsta fight. Þetta var vel gert, hann var mjög frýr, hann stóð í stiganum og enginn að horfa á hann, gætt bara að díla damage. Og þegar leifir Ash að vera svona frýri svona lengi þá bara refsar hún, sérstaklega með pocket. Algjörlega, hárrétt hjá þér. Við sjáum að Guttix er að nálgast Sari-ultið, Gravitor Surge. Já. Og sömulegis eru eiginlega allir að fara nálgast ult nema Brúnar. 60% nano honum. Já, en þegar þú ert að spila með Monkey áttu mjög fljótur að byggja upp þetta nano, þannig að ég held að það komi bara vonbráðar. Akkurat, og kemur Bob frá Himma. Bob kemur út snemma fyrir pressu. Chris er tekin út. Já, af fyrir Himma. fætin. Hvað gerist hérna? Þeir eru að berjast á punktinum, en kemur út grafið. Nær það einhverjum, ég sé það ekki alveg. Mér sýnist það, Guttix tankarnir eru hérna að gera vinnu fyrir hrútana. Ná hérna 3 risastórum pikkum. Guttix fer í mines og deyr. Tracerinn er að reyna að berjast hérna, Super B og Tracer, en Vinest tekur hann út. Djöflar eru ennþá með punktinn og eru ennþá að tefja.
Vinnist felluna stífum með Mainz. Þetta var mjög tæft. En þetta var vel stólað hjá þeim, djöflunum. Algjörlega, þeir náðu þessu upp í 94%, það er risastórt. Hrútar eru nú með 2 ult, þeir eru búin að skipta yfir frá Mercy yfir á Brig. Sennilega til þess að reyna að countera að setja á boltanum. En sjáum að Sakila er með Sigma ult. Þetta var Guttix mjög aggressífur og er tekinn út, en Sasa fellur hjá djöflunum. Chris með 2 pick. Tekur út Tracer líka, risastórt, og nanoði á Gods, á Monkey, það gerir mikið damage, hann nær Ash og Mercy. Þetta var frekar bara clean hjá þeim. Þetta 2 ult og tóku fightinn bara frekar easily. Einmitt, en ef við horfum núna á ultimate status hjá hrútum, þá eru þeir ekki með neitt eins og staðan er núna, og inn eru djöflar, þeir eru að nálgast bara næstu í 5 ult. Akkurat. Þannig að þessi lokabardagi verður gríðarlega erfiður, sko. Já, hann verður erfið fyrir hrútana. Erfiður fyrir hrútana, Sasa er með Transcendence sem er ægilega sterk. Já. Og Sasa nær Brunari snemma, hrúta missa örnum sína. Sasa með 2 pick. Drepur Chris líka, Transið. Hann vill fara í bryggina, Sasa finnur blóðlykt, hann vill blóð. Hann er kominn inn og þeir hreinsa til hérna. Sjáu þið Sasa, maður! Þetta er bara, er þetta strandaglópi á Senjöttunni? Nei, ég bara spyr. Ég veit það ekki, eða það? Þetta er bara... Náður að snerta, mér sýnist ekki, og fyrsta map fer til djöflana. Vá, þetta var rosalegt. Og gríðarlega vel spilað. Jöfull var Sasa segur á sennunum hann í lokinn maður. Algjörlega. Sean Play of the Game með Super B, þetta er væntanlega pulsebombið áðan. Já. Ótrúlega flott og á mikilvægum tíma í leiknum. Pulsar hæ núnið, auðvitað maður, wow. Og Tracing líka, gott 3K, næstu í 4K hjá Super B. Já, vel spilað. Algjörlega, bara mjög flottur leikur og við sáum að bæði lið voru mjög hungru í sigurinn, en það virtist sem að djöflar tóku þetta endan. Já, djöflar voru sterkari aðilinn, en það munaði nú ekki miklu þarna. Nei. Mér fannst svolítið eins og Hrútar Academy á fyrsta mappinu, það labbaði út á Reinhardtinum. Og þeir fara beint á punkt, á meðan er djöflar að taka hæggrondið þarna fyrir ofan, eru svolítið fríir. Það er svolítið erfitt fyrir Reinhardt að sitja bara niður á punkt og reyna að sílda liðið sitt, skilurðu, og á meðan eru 6 manns upp á svölunum að skjóta niður á þig og það er ekkert sem þú getur gert í rauninni, sko, nema bara að halda skildirum uppi, en á endanum brotnar hann og þá, ég veit það ekki. Er þetta the main tank experience? Þú kannast aðeins við þetta, þú spila main tankin aðeins. Já, ég hef nú dablaði aðeins í honum. Ég neyddist til að pikka hann upp í season 2. Það sem ég held að sko, þeir hefðu átt að gera Hrútar er að þeir voru aðeins svo lengi að engagea með speedboosti hjá Lucio og fara bara í 8 liðinu hjá djöflum. Því að þeir fengu bara frífæra á skjöldunarsræðin og hvað gerist þá? Þá bara fellur þetta niður eins og Domino Kubar, sko. Vantar aðeins meiri ákefð, sko. En aftur á móti er þetta bara í rauninni mjög vel spilað hjá djöflum. Það er þú veist, þegar þú ert með Ball og Sen og Mercy, skilur, ef hún er góðu Discordi á eitthvað, skilur, og Ball getur slammað og þú veist, það er náttúrulega bara mjög sterkt og ef þú getur spilað það mjög vel, ef þú ert með gott synergy, skilur, ef liðin spila vel saman, þá er þetta bara eitt sterkasta komp sem þú getur spilað, sko. Algjörlega. Okkur heyrist að Hollywood verði næsta map sem verður spilað. Hollywood er skemmtilegt map og ég er spenntur að sjá hvað gerist þar. Það er nefnilega hægt að spila svolítið mikið á Hollywood. Einmitt, og þetta er svona, þú veist, oft spilaru ákveðin compositions fyrir fyrsta point og svo getur það breyst mjög fljótt. Einmitt, og það vegna þess að þegar þú nærð punktinum, þarna fyrsta punkti, þá er bara öll leiðin sem þú ert að íta hérna payloadinu, það er bara fullt af highgroundum út um allt, sko. Þannig að þú vilt oft breyta til, skilur, en ég sé mikið, mig grunar að við munum sjá eitthvað double bubble dæmi hérna. Já, sennilega. Einhver bolti. Já, einhver bolti og það er alveg hægt að spila Reinhardt. Það bara verður spennandi að sjá hvað verður valið. En Ingo, ein spurning. Gleymdu við ekki að kynna okkur? Jú, það er hárrétt. Fyrir streymið? Já. Ég heiti sem sagt Ingólfur eða Íló. Ég er leikmaður XI. Og hver er þú eiginlega? Ég heiti Ólafur, eða Strandaglópi og er spilað support fyrir XI líka. Já, en núna þegar við erum búinir að því, þá held ég að við ætlum bara inn í næsta map sem er eins og þú segir Hollywood og ég held að djöflar ætli að verjast, defenda fyrst og
Ég held að við séum bara klárir að fara inn. Það er Já. spennandi að sjá. Algjörlega. Hvort finnst þér betra að defenda að taka? Ég vill að taka fyrst. Já, Bara rústa liðinu og brjóta mentalin í þeim og einmitt. skilur við og þannig að... En- Já, En það er semst, það er líka mjög skemmtilegt þú byrjar að defenda og þú full holdar eitthvað, þá er þetta svolítið svona in the bag. já, einmitt. Jú, það er rétt, sko. Það eru margar hliðar á þessu máli, Einmitt, við verðum bara að sjá hvað gerist. einmitt. Overwatch er nefnilega mjög svona mental leikur, sko. Mér sýnist engar breyting að vera eftir fyrsta map. Nei, þetta eru sömu leikmenn. Ætlum við fáum að sjá Sasa aftur á sönninum? Ég veit það ekki. Ég vona það. Þetta var skemmtileg framistæða hjá honum. Einmitt. Já, það eru sem sagt Hrútar Academy sem ætla að taka fyrst og það er Reinhardt. Það er Reinhardt hjá báðum liðum. Við sjáum að Hrútar eru með Reinhardt Dífu, Doom Tracer og Lucio Bapp. Djöflar er að fara double shield en ekki með Orisa heldur Reinhardt. Já. Það er Sigma og Reinhardt, Sakila og Sidria respectively á þeim. Himmi er á Ash, Super B er á Mei, Narhún er á Mercy og Sasa er á Bapp. Hann er á Baptiste. Þannig að, já, Himmi verður vantilega með Mercy pocket upp á hægrundinu. Já. Nóa skjöldum, Sakila hlýtur að vera með þeim og shielda það eins og hann getur. Ég held að Guttix verða að reyna að loka svolítið á þetta Himma pocket, sko. Hann Já. var mjög frýr í senasta mappi og þeir fengi að finna fyrir því. Akkurat. Þannig að það verður spennandi að sjá hvað gerist. Við sjáum Hrútar eru hérna að labba inn. Það verður spennandi að sjá hvað rotation þeir fari í. Þeir eru að fara hann, virðist fara hægra megin. Þeir labba hann í gegn, en þið sjáu á highgroundinu, herðu, Wow, þetta er bara steamroll, bara clean as a whistle. þvílíkt damage sem var þarna. Þetta er örugglega eitt stysti teamfight sem ég hef séð. Já. En Mér sýnist þeir vera að breyta komp strax. Þeir eru að virðist fara í double bubble. Monkey Diva, Já, Monkey Diva. svona dive. Vinist fer á Doomfist. Þeir eru sjokkt og við komin að sennin. Sjáum hann lítur ekki að Ég fíla þessa breytingu hjá Hrútum. algjörlega. Við sjáum að setja strax næstu komin með Shatter eftir fyrsta fætin. Já, þetta hefur verið að Reinhardt sveiflaði bara inn í 6 manns líka við og Algjörlega. þar kom allt þetta damage. Himmi tekur út Shocked of snemma eins og, Ekkert res í bóði hjá Hrútum, þannig Nei. að þeir verða að bíða aðeins eða satna bara í nanoboost. já, eins og ég sagði, verður að respekta þetta Mercy Pocket á Himma. Algjörlega. Hann sjokkt og við fer að koma tilbaka og þá hljótaður að reyna að ná Discord inn á okkar target og hoppa bara í svo brjálæðingar upp á hægrundið. Já, við sjáum að leikurinn er pásaður. Já, ætli þetta sé eitthvað vesen hjá sjokkt og við? Ég veit Ég veit það ekki, það var eitthvað aðeins smá dúvíu svona. Já. Þá bara segi ég velkomin aftur. Já, Gaman að sjá ykkur. Já, vesen hjá Shocked of ég veit það ekki. en það virtist vera eitthvað vesen hjá honum áðan, þannig að mögulega er eitthvað þannig, en Já, það bara kemur okkur kannski bara ekki neitt við. nei. Við getum alveg tala hérna bara með hann. Já, en mér langar aðeins að ræða, þú veist, hvað myndir þú vilja sjá Hrúta Academy gera hérna, brjóta? Já. Við erum að fá að staðfest, það er Shocked of tækni, vandræði, það bara lagast. En já, mér langar að spyrja þig, hvað langar þig að sjá Hrúta Academy gera til að brjóta niður þessa vörn? Við sjáum að Sigma er upp á highgroundinu með Mercy Ash, mikið damage sem kemur þaðan og síðan er Reinhardt niðri, skilur við, þannig að það er mjög erfitt. Hvað Já. myndir þú vilja sjá Sko, Hrúta Academy gera? mér finnst mjög erfitt stundum að vinna fyrsta fætin á takk á svona hybrid möppum. Já. En það sem ég held að þær myndu ætti að gera er að safna upp í nanoboost hjá önunni, bara Já. real quick. Já. Þegar við sjáum að djöflar er ekki með Sen eða Lucio, þannig þeir eru ekki með neitt defensive ult. Já. Best af defensive ulti er Valkið, Já. en mér sýnist Mercyin hjá djöflum ekki vera að heala mikið, hún er eiginlega bara pocket ass, Einmitt. ekki mikið damage að koma inn. Nei. Þannig að ef þeir ná nanoboostinu snemma Já, og hoppa bara inn eins og brjálæðingar þá ætti eitthvað að falla allavega. já, það er rétt. En það verður respekta að setja er hins vegar með Shatter, eða langlegin að Shatterinu. Já, það er rétt. En Þannig hvað að þarf hann að Shatter ef allir eru komnir á highgroundið? já, sko, já, Monkey og Diva komast á highgroundið, skilur við, en þá er alveg bara hægt að labba og shattera bara bakklínuna, skilur við. Já. Monkey og Diva upp á highgroundinu lifa ekki lengi án þess að vera með supportana sína, skilur við. Hárrétt, það er hinn hliðin á þessu.
maður þarf að passa sig á þessu dæmi, sko. En ertu sammála þessu sem ég var að segja, þú veist, ert þú með einhverjar aðra pælingar, hvað myndir þú gera sem, fyrirliðin í XI? Sem fyrirlið XI myndi ég... Nei, ég veit, jú, þetta er bara gott plan. Ég myndi bara segja, já, go for it. Já, algjörlega. Herru, er það hydration check? Hydration check, já. Vassobi. Vona allir áhörnundum fá sér eitt vassoba. Við, hugsum mikið heilsuna. Það er rétt. Virðist sem að Sjokk sé komin aftur í lobbyið og þá lítur þetta bara dett inn anytime soon. Já, hvernig er segðu mér aðeins frá þrennunni, heila þrennan. Það er vatn, svefn og Og hvað? Ég man það ekki. Ok, þetta er heila tvennan að þarna. Já. Ok, við tökum því. Jæja, þá erum við ready. Algjörlega. Og við höldum áfram. Eins og ég var að segja, mér sýnist Narhun, já, hann er náttúrulega ekki komið nálægt valkinu, þannig að ef að Brúnar næra chargeða nanoboost frá Will Quick. Já, sem mér sýnist, þeir geta auðvitað gert það er svo mikið damage að fara í gegnum þetta choke frá djöflum að það bara Monkey að labba þarna inn, taka smá damage og Anan að heala, þá er hún mjög fljót að byggja upp ulti. Hún er komið með það. Algjörlega. Þannig að Brúnar og Nanoa ekki í Monkey inn en hann hoppar samt sem áður upp. Út kemur Shattu frá að setja en hann er tekinn, nei, hann er bergaður lampa. Út kemur Bob frá Himma. Að setja fellur hjá djöflum og Sasa líka, þeir missa Baptiste og Ryan sem eru mjög stór picks. Gaman að sjá hvað Trútar geti kapitalisað á þessu. Himmi tekur út Chris en Gods er going God mode að drepa Super B og þeir hreinsa upp. Vá, þessi pása gerði þeim bara gott, held ég. Algjörlega, þeir náðu aðeins að regrúpa mentally og plana fætin aðeins og það virðist sem að þeir gerðu nákvæmlega eins og við vorum að tala um. Kannski voru þeir bara að horfa á streamið og fengu gott plan frá okkur. Eða kannski bara sendi í þeim hugskeiti eða eitthvað hannig, ég veit það ekki. Maybe. Narhun er með valk núna. Já. Göttix missir mekkið sitt fyrir fætin. Ég veit ekki alveg hvernig það gerist, það lítur að vera Himmi að díla eitthvað mad damage. Já. Þetta er mjög erfitt þegar að hittið með double shield á hægundin. En gott rólatónu vinnest, en hann er tekinn. Vá, hann var rockaður af Sakila og bara tekinn út. En þetta eru tvö frábær pick og þeir verða bakkar hútarnir, held ég. Algjörlega. Sjokk og við er að nálgast trans. Það er gott fyrir það fyrir fluxið hjá Sakila. Hann væri tankilega sér komið með trans eða hann ekki mist samband á þau. Algjörlega. Þú kemur primary rate frá Gods. Göttix. Kemur bomba líka, en Sasa fellur aftur og þetta er risastór pick, en Himmi treytar og tekur út Sjokk á V. Vinnur nær Sakila og Bob er að poppa off að drepa Bruna á önunni. Þeir eru bara að skiptast á pickum hérna. Þetta eru 4-4 akkurat núna. En allt í játnum hérna. Himmi er ressaður. Að setja tekur út Vinnest, Super B nær Göttix, Chris tekur út Narhun. Hver er að vinna fætinningu? Ég veit það ekki alveg. Chris tekur út Himma líka. En er hann í klípu núna? Já, Sasa nær honum. Þeir verða að bakka hrútarnir. Algjörlega. Brúnar er komin aftur með nanoboost. Sjokk og við með trans. Chris er að nálgast. Allir nanoboosti Reaperinn. Nei, nanoboost á Monkey. En að setja er fallin. Þeir missa Rænardur sem snemma sem er aldrei gott. Þeir eru mjög low þarna hjá djöflum. Sakila fellur líka. Þeir eru engin tankar. Guttix drepur Super B. En Sasa drepur Gods. Sasa nær Monkeyinum og ekkert rest í boði hjá hrútunum. Nei. Sjokk er tekin út með trans. Gott píl frá að setja þarna. En Chris er mættur í baklínuna og hann er með ult. En hann er mjög low. Hann verður að fara aðeins tilbaka. Brúnar verður að heala hann. Hann er 13 HP flý til örunar sinnar. Setja að neita þegar hann kemst í burtu. Super B fellur. Chris teleporter inn. Hann er tilbúinn að fara að ulta. Þeir þurfa að fara að snerta punktinn, annars ná þeir hérna objective 2 að setja að gera það á boltanum. Sakila snertir með lampi og window. Þeir verðast vera fallallir hérna, út kemur Flux. 0,25 metrar og þeir ná punktinu. Þeir ná punktinum. Sjáðu Vinnest, hann er með 400 líf sem Doomfist. Hvað er verið en að þú er bara í einhver Doomfist kemur brjálæður í baklinu með 400 HP? Ég veit það ekki, það er fátt verra sko. En Vinnest er búinn að vera algjört meðnis á þessum Doomfist og flott róla hjá hennu líka, ég verð að segja það. Algjörlega, ég held að Vinnest sé líklega búinn að vera aðeins hérna í Doom, hvað heitir það? Doom Parkour. Doom Parkourinu, já. Það hlýtur að vera. Það hlýtur að vera. En fyrir næsta fæt eru hrútar með 3 ult og nálgast nanoboosti í 4.
Chris er búinn að halda þessu rýbroti fyrir lengi. Já. Ætlaði að koma út bara núna. Himmi með Bofisar sem getur stálað punktina nefnd. Narhún nálgast Valkyrie. Það sést þeir eru að íta kartinu mjög langt og eru ekki búin að taka almennilegan bardaga allan hérna 3. punktinn. Algjörlega, Brúnar er komið nanoboost. Sjokkt og í fellur. Hann teleportar í baklínuna og eldar en hann er stönnaður út úr því. Út kemur lampi samt sem áður frá djöflum. Út kemur nanoboost á Gods. Hann præmalar. Himmi tekur út Vinnest. Superbee tekur út Chris. En Gatlix tekur út Shaquille með bombu. Gods præmalar inn, nær Narhún. Himmi er í baklínunni, nær hann að valda usla. Þetta er æsi spennandi hérna. Guttix er farinn á Sasa hérna. Ætlar að reyna að ná pick-up Baptistin sem væri risastórt sem hann gerir. Núna er það Superbee, hann er með Hænún en hann er líka hálfur í lífi. Nær hann að nota. Vinnest er ennþá lifandi og hann fellur núna og mér sýnist þetta að vera að fara og Djöflar ná að bjarga þessu. Djöflar ná að snúa þessu. Eru þeir að stakkera Guttix? Nei. Tæplega 2 mínútur eftir. Búið að ganga mjög vel í rútum, ég verð að segja það. Þetta lítur vel út. Eftir smá hæga byrjun á point 1 þá lítur þetta vel út hjá þeim. Ef þeir geta náð þessu jafnvel yfir 1 mínútu sem væri þá bara núna mjög fljótlega. Algjörlega. Það er svona besta staðan sem þeir geti verið í. Sakila geti farmað grafið og það verið risastórt fyrir þennan fight. Superbee er með Hænúnið. Við sjáum að Gods er með mikla pressu á payloadinu núna. Tankarnir eru Gods frekar low en Brúnar er að heala eins og brjálæðingur. Út kemur Window. Sjokkt og við með Trans. Munum nota það. Út kemur Hænún frá Superbee, nær engum. Tankarnir eru mjög low hjá hrútunum og enda fer Guttix úr Mac sem er ekki gott. Ekki gott, en þeir eru komnir með nanoboost. Doomfist er að fá útið sitt. Þeir eru að vinna ult-bardagan en Sakila er komið með Gráðunsjöld sem er talið eitt af bestu ultum í leiknum. Himmi nálgast Bob. Hvenær mun hann nota ultið? Sjokkt og við með væntanlega transa til þess að... En Sjokkt og við Þeir nanoboostan! Hann er grafaður. Þeir ætla bara að stoppa Sjokkt og við. Hann fer ekki nanoboostaður inn í baklínuna. Kemur úr transið á frábærum tíma. Frábær trans. Vinnest er mjög low hins vegar. Hann verður að ná að heala hann gerir það. Að setja fellur, Narhún líka. Og Sakila, þetta virðist vera að fara í átta hérna rútu fyrir rúta. Rútur var að hreinsa til. Baptiste hins vegar. Sasa drepur Sjokkt og við og Vinnest fellur líka. Þannig þeir eru 4 núna á punktinum. Nær að setja að kaupa tíma fyrir liðið sitt til að koma tilbaka. Hann mæna pún. Þeir ná ekki að taka hann en gott primarate sem ítur hann út af. Hann er mjög lágur. Hann styttist í Visor frá Chris. Frábær healisokið á Chris en hann er stunnaður. Hann er Visor í 25 HP. Hvað er að gerast hérna? Þetta er síðast í fightinn. Algjörlega Djöflar virðast vera að ná að snúa þessu við. Að setja keypti gríðarlega mikið tíma fyrir liðið sitt. Og nú fallar hrútarnir einn af öðrum. Ótrúlegu viðsnúningur hjá Djöflum. Algjörlega. Sasa er komin á Lucio-inn, byrjar að valda usla strax. Himmi eldir Vinnest eins og rauðan eldinn, hvernig segir maður það, ég veit það ekki. Ég fannst þetta bara gott, hann eldir hann eins og rauðan eldinn. Gods er komin á boltan, hann er tekin út að... Sástuðis. Vá. Þvílíkur fight maður. Þetta var eins og ég segi, flottu viðsnúningur hjá Djöflum. Algjörlega. Þetta er bara hvað er í gangi hérna? Gríðarlega spennandi maður. Þetta var allt hérna... var það Sakila sem kom á boltanum. Það var að setja. Já, að setja. Ég veit ekki, sorry ef við erum að bútsera nöfnunum ykkar. Það er bara hérna, verður bara að finna þannig. Já. Og maður heyra eftir leik. Það fáið bara skammir eftir leik. Algjörlega, en ég verð bara, þetta var svakalegu fætana á síðast punktunum. Þetta var að setja sem mætti á boltanum og svo náði Narhún að valka. Og við sáum að hérna, hver var það á Soldierinn, var það Chris? Það var Chris held ég, já. Hann náði Helixana í loftinu, já, það var flott. Ætla að últa sem Soldier, var stönnaður að Kree og tekin út. Já. Það var mjög mikilvægt pick. Já, það var risastórt, en þetta hefði alveg getað farið í báðar áttir, sko. Þetta er æsi spennandi, eins og við vorum að búast við að þá er þetta frekar viðureign, sko. Algjörlega. Við sjáum núna að Hrútar eru konur á double shield með Junkrat og Soldier, Brig og Bap. Ætli þetta sé logi, dekkjalogi að spila fyrir að Vinnest? Nei, ég segi svona. Kannski nær hann að channela sinn innri dekkjaloga. Það væri geðveikt að sjá. Það væri geðveikt. Ég og Ólafur, við elskum fátt meira en stór rip-tires. Algjörlega. Það er geðveikt að sjá. Hvað gerur ef að Junkrat double mænar þig yfir all liðitt og rip-tire? Hvað gerir ég? Ég bara... Skýtur á þig? Ég bara deyja þær ekkert sem ég get gert. Bara að set my fate, sko. Við sjáum að Djöflar komið með Echo með Mercy Pocket og Himmi mættur á Sombruna. Já. Þeir ætla þá að taka þetta að vera að reyna. Þetta er svona dive hybrid comp, sko. Algjörlega.
og verður spennandi að sjá hvernig þetta mun ganga á móti double shield. Himmi komin í baklínuna, það er eins og Brúnar sé AFK, hann er það ekki. Heyrðu, Hann er að spæta finnur hann næstu í hérna, finnur hann og Himmi er tekin út og Sakila missir mekkið. Þetta væntanlega tefur þá aðeins. Já, en stórt búp frá Asetia en held að skili litlum árangri þar sem þeir mistu 2 menn hérna. Algjörlega. Super B ennþá eftir að ná alveg fyrir impact á Echoðinni. Já. Hann er sennilega að býða eftir að setja reyna að búpa þeim með þeim niður og það getur verið risastórt. Einmitt, eða fara í stórt slam hérna á hægrandinu. Algjörlega. Himmi er komin aftur í baklínuna, hann er hérna aftast. Já. Að setja gerir sér tilbúin fyrir búp. En hann er trappaður af Vinnest og hann er vantilega tekin út, já. Þetta er einmitt junkratinn, þetta er stór hættuleg, þessar traps. Maður verður að vera mjög vakandi, maður sér þetta aldrei á gólfinu, sko. Einmitt. Herðu, en Frábært pikk á Sasa, maður. Þetta var eins og hann hafi tekið hérna sinn innri glópa og bara tekið hann út af það. Nei, ég segi svona. Algjörlega. Og þá eru hrútarnir einu manni færri hérna í defense og þeir koma inn að fullum þunga djöflarnir. Super B tekur út Guttix og þetta er risastórt pikk. Þeir missa hérna maintankinn sinn og Shocked OV fellur líka. Og þeir eru bara að hreinsa upp hérna, Himmi drepur Gods og Super B nær Brunari líka. Sakila drepur Chris. Vinnest er einn eftir hérna, inn í herbygginu, fela sig út í horni, en hann fellur. Þetta var frekar mjög clean hjá djöflunum. Já. Þeir nótuðu engin út, eða hvað, jú þeir workuð með hérna Nárhún Valkaði. Já, einmitt. En við sjáum núna að Vinnest er komin yfir á Kree, yfir á Cassidy, það sé ekki mig. Já. Þeir eru að nálgast tankúlti sín, að setja þér að valda Ísland á hægrundun, hann setur niður mæn. Risastóra mæn sem verða að segja að Super B tekur út Guttix og Chris, en Nárhún fellur hjá djöflunum. Góð lampi, rétt ára hann að vera hakkaður, en það breytir ekki miklu. Breytir ekki miklu, þeir falla hérna. Asetia deyr einhvers staðar, hefur verið að valda Ísland þarna. Super B með flott stikkís á Vinnest, hann er mjög low hins vegar, verður hann tekin út? Nei. En er þetta bara Sasa og Super B show? Sýnist það. Sýnist það. Vá, þeir eru nú með 4 ult djöflanir og 4 risa mjög sterk ult. Já, aftur á móti eru hrútarnir með 5 öll. Ok, það er bara... Nei! Hörðu! Sasa fatt vingur að translið. Hörðu! Það er svona vissi að kameran væri á honum og hann höndlaði ekki. Nei. Já, og mikið pressa þarna. Asetia fellur. Vá. Nú ætti Gods að geta tekið gott Sigmaflux út í það er ekki trans til þess að countera það. En Nárhún er hendur að nálgast valkið. Já. Ætla hann pocketa það núna. Flottu still, Sasa er low með pocket hins vegar. Út kemur bombar frá Sakila. Nær Brúnari og út kemur Copy og EMP og hvað er að gerast? Vinnest tekur út Sasa, Sakila tekur út Guttix. Gods er að elda bara sinna á hann og rockar hann á nærinni. Út kemur Fluxi. Fluxar hérna, Asetia er í Fluxinu, þeir verða að reyna að drepa hann. Þetta er mjög stórt pikk, því að Asetia getur lifað mjög lengi. Góður rock, Himmi mjög low. Gods er að hitta sínum steinum, það er alveg á hreinu. Engin steinur úr glerhúsið þarna. Nei, alls ekki. Chris tekur clean upið á Super B og Sakila. Þetta var gríðarlega mikilvæg bardaði fyrir hrúta að ná að stöðva payloadið þarna og þá geta þeir tekið sér stöðu upp á highgroundinu sem er oft mjög erfitt að brjóta niður þegar allt liðið er komið þarna upp. Sko. Einmitt. Sérðu þið þetta? Himmi er komin á þá frönsku, svo franska, svo góða. Já. Örugglega til þess að reyna að taka út Vinnest, út af hann er að fá of mikið frífæðir á highgroundinu. Já, einmitt. Brúnar er með window, ætlir hann að nota það á highgroundinu, það væri svakalegt dæmi sem getur komið úr þaðan. Nákvæmlega. Nárhún er með valk. Og við sjáum að Asetia kemur í baklínuna, Vinnest er mjög low, hann fær gott heal. Já, en Super B tekur út Chris. Veit ekki hvar þetta átti sér stað, en það má ekki líta af Echo í smá stund af því að þetta er það sem hún getur gert. Algjörlega, Asetia nálgast mines. Já. Sasa fellur niður. Guttix er mjög lár hérna fyrir hrúta. Út kemur lampi. Út kemur lampin og Guttix fellur. Og Sasa er að díla frábært damage á hægrundinu. Asetia, þeir bara falla allir hérna. Sýnst að vera fyrir eitthvað clean fight. Á hverju 5 sekundar kafla, en enn og aftur eru djöflar að fá bara mjög gott opening pick. Þannig að hrútar neyðast til að taka fightinn 5-6 sem er náttúrulega strax bara algjör disadvantage sko. Þannig að ég veit það ekki. Vinnest er hérna seitt úr spáni, Sasa tekur hann út, frábært skot hjá hann hana. Sjáum að Sasa er með trans fyrir næsta fight, Sakila með bombu, Super B nálgast Copy. Já. Aftur á móti eru hrútar með Bob og glugga og nálgast bæði tankúltinn. Það verður örugglega mjög mikið að gerast í næsta fight. Nákvæmlega.
Við sjá, Sasa reynir hérna ræklikki hjá Sen. já, þetta Gæti tekið út Viddóna sem hann í baklínu. Hann verður að passa sig. já, það er náttúrulega 2 skildir hérna fyrir. Chris nær himma. Chris vinnur Viddó-dúelið. Rútar að spila double sniper með double shield. Já. Double, ég veit það ekki. Við sjáum að djöflar eru komin hérna á high groundið vinstra megin. Superbee tekur út Vinnest. Út kemur bomba frá Sakila, nær engum. En Sasa er mjög low. Sjáum að Superbee er að valda usla enn og aftur á þessari Echo. Það þarf að respekta hana. Guttix tekur út Sakila. Við sýnist djöflar að þeir þurfa að bakka, algjörlega. reyna aftur. Þetta munaði litlu að Chris hefði náðan. Mjög tæpt. Út kemur Trans og Sasa. Þeir hljóta að fara inn eins og brjálæðingar núna. Að setja er að pressa Widowmakerinn, Chris á Widowmaker. Nær ekki, nær hins vegar vennumennir hans. Út kemur Flux frá Gods. Nær Mercy. Vinnist tekur út Sasa, engin supporter fyrir djöfla. Ok. Frábærlega varist. Þetta er bara að fara að vera mjög spennandi hérna. Algjörlega. Hrútar er með 3 ult, þeir notuðu 3 ult síðasta fæti og eru með 3 ult eftir. Aftur á móti eru djöfla með 2, en 2 mjög sterk ult. Þeir með Valk og Copy. Spurning hvað Superbee mun Copy ætla að verði Sigma, líklegast til þess. Já, það er oft mjög sterkt. Ég hef séð mikið Copy og Rísu líka. Vinnest er í hættulegu stöðu, Já. en nær að bakka. Superbee er low. Neyðir báða DPS-ana hjá djöflum niður. Út kemur Volt, Messi er mjög low, en Hann kopjar þess. Út kemur gluggi. Risa Dynamít, hann er komið Bob. Senda hann innvinnu. hann kemur inn, hann er damage-bústar, út kemur Rally hjá Shocked. Sasa tekur Chris. Hvorugt liðið með Widowmaker akkurat núna. Þetta er 5 á móti 5. Þeir drepa Bob innan Superbee. Hann er að fá annan. Skiptir engu máli en hann dettur úr Copy. Superbee far bara beint í andlitið á tankunum. Já. Út kemur Supercharger frá Guttix. Þeir skiptast á pikkum hérna. Þetta er enda mjög jafn. Þetta getur farið í báðar áttir. Sakila er hérna fyrir aftan þá. Sasa mjög low. Og Narhún. Mercy líka low. En Superbee er í baklínu. Nær hann að taka út Widowmakerinn. Ég veit ekki. Þeir eru að reyna sitt besta allavegna. Þeir eru 2 eftir á kartinu. Vinnest með 2 pick á Echo og Messi. En Himmi svarar aftur á móti og Nú er bara gott eftir. Guttix er að reyna sitt besta hérna. Kaupa tíma eins og að setja gerði. Þetta virðist þér að loka bardaginn, Ólafur. Guttix heldur lestinni áfram. Hann reynir að falla ekki og Sakila Þeir falla báðir. Falla báðir. Það er enginn að snerta punkti núna. Núna þurfa þær að fara Mines er þarna vinstra megin. Stöðva Brunar að koma út að snerta. Vinnist nær Sasa. Hann bombar, hann er Vinnist að bomba. Hvert verðindar bomburinn? Er hann á kartinu ekki? Nei, hann Mér er það finnst ekki. ekki, en það er að Bomba setja. á Sakila. Hvað er að gerast? Ingo, ég veit það ekki. Það er mjög erfitt að sjá það. Þetta er bara pikk fram og tilbaka hérna. Komið í overtime. Shocked og við fellur. Það er að duga að drepast hérna núna fyrir bæði lið. Út kemur Trans og Sasa á frábærum tíma. Þetta er risastór transcendence. En Vinnest tekur út Þeir Superbee. ná 2 pikku satt sem áður, rútarnir. Sasa mjög low. Sasa mjög low í baklínunni. Sasa er tekin út. Hann fellur, það er bara bolt eftir. En Brúna dettur út á móti. Chris fer í átt á Widowmakerinn. Það verður að stöðva þessa Hann nær Widowmaker. henni. Shocked og við nær Sakila. Hann nær henni, það er bolti á pún. Að setja er mjög lár nær út Mines. En hann fellur og þetta virðist fara í átt fyrir rútana. Vá! Í líkur endað fætt. Vá, þetta fór bara right down to the wire. Ég vissi ekki hvað djöfulinn var í gangi hérna á tímabili. Þetta var rosalegt. Sasa play of the game. Takk að sjá þetta. Já, við sáum einn POV þess að hann. Dílar brjála damage þarna. Já. Gott headshot þarna maður. Já. En ég er í spennufölli maður. Vá. Vá, þetta var rosalegt. 17 mínúna Hollywood leikur. Þetta var rosalegt. I was only following my programming. Vá. Ingo, Já, þetta var svakalegt. þetta var leikur á Overwatch, sko. Já. Eins og þetta á að vera að spila. Og núna er bara eitt. Game on. Game on, 1-1. Game on. Já, þetta er það sem við viljum sjá. Við viljum sjá spennandi leiki hérna og ég held að við séum komnir með eitt þannig, sko. Algjörlega. Þetta er... Fólk er að fá hérna almennilega leiki beint eða á laugardagskvöldi. Hvað er betra? Ég veit það ekki. Ég skal segja hvað er betra. Horfa á 2 æsi spennandi leiki af Ókei, Overwatch. já, það er hárrétt hjá þér. Af því að við erum með pakkaða dagskrá. Algjörlega. Það er hérna leikur klukkan 8 eftir þessum. En við skulum ekki vera að tala um það áður en þessi klárast. Algjörlega. Það verður spennandi að sjá hvert við förum næst. Þetta var ótrúlegt í rauninni. Bæði lið áttu erfitt með að klára mappið. Út af að þetta var bara mínútu loka fight. Já.
í bæði skiptin. Já. Sjöld var þetta klikkað maður. Já, og bara bæði lið örugglega búin að halda þessu búin að vinna á einhverjum tímapunkti Já. sem kemur einhver eitt bolti og lifir hérna bara í 10 sekundur Já, og finnur algjörlega. vonin að hverfa sko, ég lenti í þessu margoft, þetta er ömurlegt sko, en En aftur mútið geðveikt að vinna svona. Já. Þannig að það er bara fátt betra og núna núna fá djöflar að velja mapp. algjörlega spurning hvaða mapp þeir velja. Já. Þeir sé með eitthvað heimamapp. Já. Ert þú með eitthvað uppáhaldsmapp, Ingo? Er ég með eitthvað uppáhalds mapp? Mér langar að segja Oasis út af að ég get spila Doomfist á því þegar ég er að spila DPS. Já. Við erum að fá þær fréttir að næsta mapp er Hanamura, þá eru að fara beinustu leið til Japans á heimastað Genji og Hanzo. Er það ekki rétt hjá mér? Jú, það er rétt. Þú ert væntanlega múin að sjá hérna Overwatch Cinematic Já. þarna 2 dregarnir með Já. 2 dragons. Það er rosalega nett. Svakalegt sko. Það er one of my favorite. Hvað er þitt uppáhalds cinematic? Það sé ekki bara það. Aha. Eða Reinhardt var frekar cool. Já, Reinhardt var mjög nett. Það var hann Þegar hann fórnar sér og super eitthvað. krakt sko. Já. Ég þarf að endurhorfa á þetta maður. Já. En ég Langt síðan að koma í Cinematic. Já, rétt. Það er bara langt síðan að koma eitthvað sko, en við tölum ekki um það. En næsta mapp er sem sagt 2CP mapp, þar sem lið þarf að ná 2 svona punktum. Þetta er oft mjög erfitt og eru oft mjög kaotíski leikir á þessu mappi. Hanamura, þetta er mapp sem ég persónulega fíla ekki mjög mikið. Já. Leiðilegt að spila það. Við spiluðum það saman í gær akkurat. Já. Mjög mikilvægur leikur fyrir Já, mig og já. við töpuðum því. Eins og, Ég er smá súr eftir Já. það en Hanamura, það getur verið gaman hérna að spila Hanamura já, aftur á móti. já, það getur verið gaman og sérstaklega það getur verið mjög skemmtilegi leikir sko, eins og ég vona að við séum að fara að fá hér. Ég bara 100% viss, þetta verður eitthvað súper spennandi. Já, og við sjáum að djöfla velja mappi sko, þannig að þeir hljóta að vera með eitthvað plön. Straight up. Ok. Ég held að við séum bara klárir að fara, sjáum hvað Algjörlega. gerist. Ok, Ingo, segðu mér hvað hrút er að fara að taka núna. Sko, hrútarnir eru að halda sig í komfortinu, svolítið. Þeir eru með Dífuræn, Guttix og Gods á því. Chris er á Symmetru, Vinest á Mei, Shocked á V á Lucio og Brunar á Baptiste. Og þegar maður spilar Symmetru á þessu mappi, hún getur teleportað, búið til teleporter fyrir alla. Þá er maður ofta að reyna að teleporta á punkt eða koma sér eitthvað vel inn af því þið sjáuð þarna hurðina sem er á skjánum eitthvað núna. Það er mjög erfitt að labba þarna í gegn, það er mikið damage sem flýgur þarna í gegn og þeir reyna eitthvað þannig. Akkurat. Djöflar reyna svo með Mei, þeir ætla að reyna að vola eitthvað off í chokinu. Himmi er á sinni ass með Narhún sem pocketan. Frekar straight komp hjá djöflum, reyna að halda fortinu en nú kemur úr teleporterinn. Hvert fer hann? Teleporterinn frá hrútum, hann fer beint á punkt. Shocked á V missir á honum. Henst ekki í teleporterinn og fellur þar hann leiðandi. Þeir ná strax tikki á punktunum. Það er rétt, en þeir eru án Lucionsins og Gods er fallinn. Himmi er að frífæra í gegnum choki á punktunum. Já. Og að setja bara cleanar þetta upp og þetta er alveg eins og fyrsta fættin aðan í rauninni sko. Já. Að setja bara komið sjattin næstu. Já. Brúnar hoppar á mappinu, taktískt ákvörðun. Já, til að bara joina restina af liðinu sínu. Vinest er komin yfir á Tracer. Já. Sennilega til þess að reyna að valda einhverjum usla ekki í TP-inum. Nei, hann er komin aftur á Mei. Hann er komin á Mei. Þeir ætla að reyna aftur að teleporta. Að setja lampar inn og Shatterar 3. Út kemur lampi. Þeir nota lampan snemma, risa fægistræk aftur í að setja. Guttix missi Mekk. Nær Guttix og Mekk, en að setja er orðinn lágur, getur ekki verið að sveifla. Engin skuldur á að setja. Gods er fellun líka. Tekur út Gods. Og hann er ekkert hættur, hann er bara að byggja annars Shatter hérna. En Chris er komið með örbylgjónin, ætlar að reyna að nýta það? Ég held það. Hann verður að passa sig, hann getur ekki verið alltaf aggressífur. Ef hann lappar á langt út, þá er hann bara dáinn. En Himmi tekur út Vinest, hann er... Hann er annars settur að sjá manni! Þetta er aftur. Þeir þurfa að eyða lampa samt sem áður, sem er ekki gott. Og kemur Gott fellur í miðju Shatteri. En Chris og Guttix er að gera hluti, drepa hérna Narhún og að setja. Þeir skiptast á pikkun, enn og aftur, það er 4-4 núna. Út kemur Bobba Punt, Guttix er low. Sakila, hann bombar til þess að halda Mekkinu. Sýnist djöflarnir vera að lifa af aðra árás Hrúta Academy. Bob er að hitta skotum, Himmi er að hitta skotum. Að setja er farinn af Reinhardt komin á ból.
sennilega til að reyna að vera fljótu tilbaka. Já. Við sjáum hins vegar að bæði supportinir hjá hrútum eru konum út í sitt. Já. Guttix er að nálgast bombuna, eiginlega komið með hana. En Superbee er með Mayotið. Það getur verið algjört vesen að redda sér úr því. Já. Sérstaklega er þetta að fara að típja allt liðið á sama stað. Já, einmitt. Gods skjöldurinn er brotinn. Já. Þeir náðu það væntanlega ekki að típja alveg strax. Þeir verða að bíða aðeins. Þeir þurfa að bíða. Superbee er lár. Það verður að reyna að hitta ekki gluggan. 39, út kemur teleporturinn. Hann fer ekki mjög djúpt inn, en þeir eru samt sem áður komnir í gegnum chokið. Út kemur Mayult. Sakila dettur úr mekk. Sjokk tekur bítar alla í liðinu sínu. Út kemur bombar á Guttix. Gods nær Superbee. Hvað er að gerast hérna? Þeir eru með 2 pick Hrútar Academy. Sjokk með risa búba að sitja út á mappinu. Og Gods tekur Sakila. Þeir virðast vera að ná punktinum hérna. Himmi nær brúninni, það getur ekki verið of stórt út af því að allt liðans er fallið. Já, og hann Sjokk tekur út eitthvað rollout, sjáðið manninn. Hann er eins og einhver Lamborghini bíla sem Lucio. Nákvæmlega bara driftandi hérna. Dreipandi mann og annan. Þeir virðast vera að fara til vinstri. Þeir þurfa væntanlega að bíða eftir brúnari sem fekk bad spawn. Já. Sjáðið manninn, hann er alveg farið í Lucio surf, það hlýtur að vera. Já, og við sjáum að hann er mjög kurteis og fer á nær í hann, eitthvað sem þú gerir ekki. Nei, ég þarf að aðeins með hans í því. Já, ég fæ aldrei far hjá þér, neitt. Við verðum að það seinna. Já. Liðsfundi. Já, það verður tekið fyrir. Vinnist volar gluggan, Superbee er komin yfir á Junkrat, það er teleporturinn. Teleporta beint á punkt, þeir eru lágir. Og út kemur gluggi hann ofan á, þetta er skemmtilega spilað. Þeir verða að halda sér á lífi eins og það er mikið damage sem komið átt af þeim, en þeir eru líka að díla mjög mikið damage. Þeir nota báðir lampa, út kemur Mayult. Út vinnist, Superbee lendir í því. Hvað er að gerast hérna? Mayult er bombapunt, þeir verða að drepa hann strax. Út kemur bomban líka. Sjótt og við nær rétt að koma sér inn fyrir vegginn. Guttix er fallinn. Sakila nær remake killi og Krissa. Þetta er frábært. Himmi tekur Guttix út. Þetta byrjaði mjög vel. Út kemur Pete, þetta er ennþá von í þessu fyrir rútana. Þeir þurfa að fara að drepa eitthvað núna. Að setja lár, engin gluggi. Engin gluggi, Sjokk og við dreipur að setja en þeir missa brunar hrútarnir. Og þeir missa Baptistin sem er ekki gott. Tracer og Dívar að koma að vinstra meginn frá. Einmitt. En ná þeir að lifa nógu lengi, þá til að hjálpum berst. Mér sýnist ekki. Nei, Superbee nær þessu og Superbee er komið með Riptide fyrir næsta fætt. Frábærlega komið tilbaka hjá djöflum. Þetta byrjaði frekar illa þar sem dóu 2 liðsmenn. Algjörlega. En þeir ná hérna að rétta kjölinn og hérna bjarga sér hann. Fellur út á hræðilegri tímasetningu með einhverju random sprengju frá Superbee. Allir lendi í þessu, þetta er ömurlegt og þeir verða þá að bíða meintalega aðeins. Chris er kominn yfir á Widowmaker. Ennþá meira stakkaður, Guttix þurft að fara út á mappinu til þess að fá merkið sér tilbaka. Við sjáum að Superbee er með Riptide, dekkið fræga. Dekkjalói eventulega að horfa á þetta og fylgjast með hvort hann sé að gera þetta eins og hann á að gera þetta. Að setja mér Shatter, Nárhóni með Valk og Sasa er með 4 út djöflanir og nálgast hinn 2 þannig en Vinnist er að fá út kemur gluggi frá Sasa. Engin fellur, jú Brúna fellur. Brúna fellur og það er alltaf, Shatter! Risa Shatter á að setja, hann Shatter að vegginn. Hann Shatter að vegginn, Big Shatter eins og ég segja. Hann er mjög lár en Sjokk og við verðum að passa sig, það er Junkrat trappanna. Við sjáum að Vinnst er að reyna að ná tikki á punktinn, gengur ekki. Það er 1 mínúta og 24 sekundur eftir. Þeir notuðu engin út, hrútarnir. Wow, og Chris nær dífamekkinu. Sakila verður bara að hoppa af mappinu, held ég. Hann bara að gera það. Hann gerir það. Bye bye. Núna eru hrútarnir eins og konum með Mayult, Shatter og Divabomb. Sakila er líka með bombu. Þetta verður heldur einhver svakalegur úlpardagi. Er þetta síðasta fætinn? 1 mínúta eftir? Sko, já. Eiginlega. Þetta er það. Ég myndi halda það. Út kemur Riptide, nær engum. Nær engum, en þeir þurfa að setja fellur. Og Sakila borða Mayulti sem er risastór. Sasa fellur. Chris fellur aftur á móti. Að setja fara res. Út kemur Bob á punktinn, Himmi. Bob á punktinn, það er mikil pressa. Gods tekur út Superbee. Það eru pikk í báðar áttir en svo er alltaf að gerast hérna. Sjokk og við bítar, frábært bít á gríðarlega mikilvægri tímasendingu. Einmitt. Himmi er lár en hann er með Mercy Pocket og mér sýnist Guttix verið í versinni með að ná að drepa hann. Guttix er bara að reyna að loka á þetta, hann getur ekki verið frýr hann uppi. Gods fellur og þetta verðist vera að falla aðeins hjá hrútunum. Já. Eða hvað? Er Chris að fara að ná einhverjum? Ég veit ekki, þetta lítur ekki vel út núna fyrir Hrúta Academy. 10 sekundur eftir, Vinnist fellur, Gods fyrir yfir að bolta, Superbee með 2 pick á frábæri tímasendingu. Falla einn á öðrum hérna.
Nær einhver að snerta. Kannski er það ból. Frábært shatter hjá að setja. Nær. Hann ætla bara að neita Gods snertingu. Chris tekur út Sakila en það virðist ekki gera nóg út af því að hann nær Sasa líka en... Jæja. Frábært defense hjá Djöflum. Gríðarlega sterk vörnin maður. Sko, Rútar Academy voru að reyna að pussa inn saman sem ein heild. En á meðan voru Djöflarnir sko út allt. Það var Ash á highgroundinu og það var Junkrat eitthvað staðar lengst til hægri að spamma inn sko. Það var svo Baptiste á hinu highgroundinu og var eitthvað algjört vesen. Þetta var pressa úr öllum áttum og erfitt að brjóta niður þessa vörn. Bara virkilega vel spilað á Djöflum og fín tilraun hjá Rútum Academy. Það er alveg augljóst að fyrst að Djöflar völdu þetta mappa þeir hafa verið að æfa það. Já, og það sást svolítið á þessari allavega þessu varnarsetupi að það er greinilega búið að pæla eitthvað í þessu. Algjörlega. En já, verður spennandi að sjá hvernig þeir eru í að takka á þessu mappi. Nú er bara hálfi sigurinn unnin sko. Maður þarf alltaf að ná fyrsta punktinu sko. Já, það er stórt að hafa náð fyrsta punkti sko. Af því að það er alveg hægt að full holda hérna sko, bara ekki gefa þeim einu sinni fyrsta punkt sko. Algjörlega. Það er möguleiki á jafntefli núna ef að þennan haldið út. Já, það er bara meira overwatch fyrir okkur sko. Algjörlega. Vinest er á Junkrat á defense, svo er Chris ekki minnit Messi Pocket. Shocked og V er ekki á Lucianu sínu fræga heldur, hann er komin á Brigitte. Já. Double shield, þeir ætla bara að halda the fort, bara kastalinn einhver staðar. Já, einmitt, mikið að skuldum. Djöflar ætla að fara í Rein Sarius, smá old school dæmi sem ég elska. Reaper, Mei, Lucio og Baptiste. Þeir vilja komast nálægt inn, sko. Þeir eru að taka svona rush, dæmi á þetta. Einmitt, svona rush komp. Og hérna, það getur oft reynst erfitt, sko, þegar þeir eru með svona marga skildi og spila langt í burtu og eru með pull og... Nú kemur veggurinn, báðir tankarnir hjá Hrútum fara niður. Flott rotation, þeir verðast alltaf að taka high groundið hérna. Og hérna bíða þeir bara eftir Mei-vegnum og hlaða skildi og bara bíðanglir eru ready. Hrúta geta ekkert gert við á þarna inni. Mjög vel útplan frá baða búblun hérna á Sakila. Já, en þá bíða þeir bara rólegir. Akkurát. Þeir eru ekki að byggja neina ult, eða það er nú eiginlega... Nú kemur út... Nú kemur öllið, þeir vilja fara djúpt inn í þá. Balda Vistla. Þeir skipta á pikkum hérna. Himmi tekur Chris, Shock tekur út Sasa, Sakila drepur Gods og Asetja drepur Shock og V. Þetta lítur vel út fyrir Djöflarna núna. Við sjáum hvað gerist, þeir eru með frábær pikk en Hrútar eru búin að vera að ná einhverjum tilbaka. Það er bara Guttix eftir á punkti og þetta er bara fyrsti punktu kominn fyrir Djöflana. Clean swipe, já, mjög vel gert. Þetta var mjög clean push. Algjörlega. Það bara er augljóst að þeir eru búin að vera að æfa á þessu mappi og hérna, maður sá það, þetta rotation var mjög clean og engageið var það líka. Hrútar að fara í mjög taktist núna, fara yfir í Mercy, Bara, duoið út af því að þeir eru varla með einhvern hitscan. Það er eiginlega bara Baptiste sem ætti að geta náð henni. Nema Super-V sé hellaður á. Já, geti hitt þessum right clicks. Þeir rassu punktinn, þeir eru bara náðið og þeir þurfa að snerta. Chris tekur út Narhún. Asetja er að nálga sjátturinn. Þetta eru góð picks fyrir Hrútana núna, þeir eru að verjast vel hérna. En tankarnir eru enda á lífi og eru að gera valda Vistla hérna. Asetja fellur. Guttix er eitthvað að starta punktinn. Það er Baptiste uppi. Brunar er að halda honum á lífi hérna. Þeir þurfa að taka út Bruna. Nú er kominn Tracer. Ætlar hann að grafa? Nei, hann hlýtur að bíða með, eða hvað? Já, hann bíður með það. Þetta var alveg virkilega tæpt. En það var hann að Guttix og Brunar voru eftir á lífi og þegar það er Baptiste að hýla einhvern tank þá hérna... Er eftir að drepa hann? Já, það er það. Algjörlega, en við sjáum hins vegar að Djöflar eru konið með Graviton Surge og hinn er að nálgast Reaper-ultið. Það er að gera einhvern anskotan með því og þau þurfum alltaf bara að ná einu tikki. Þetta er 1 teamfight. Guttix sem er supercharger, Brunar er með glugga, Vinest er að sækja dekkið. Við sjáum líka að Super-B nálgast Mei-ultið og það er svakalega gott kombo að nota grafið og Mei-ultið. Þá eru allir fastir inn í Mei-ultinu sko, og frosna bara þarna. Gods fellur næstu í, en þeir ná að svara með miklu damage frá Junkrat og Föru. Enn og aftur eru DPS-arnir hjá Hrútum Academy að ná sterkum pikkum mjög snemma í fætunum. Vinest fellur en hann drepur að setja með Total Mayheminu. Þarna... Það var allir lent í þessu líka, þetta er ótrúlega súrt. Chris, hann er svo Yasan á þessari Föru. Besti faraflegur í heiminum, eða hvað? Já, jú, gefum hann það. Já, gefum hann það. Flott vörn hjá Hrútum, 4 mínútur eftir, þeir geta alveg haldið þetta út. Chris og Vinest eru með svo svakalega mikið damage og mikið burst damage að hérna
að ef þeir eru svona þéttir, djöflarnir eins og þeir eru, geta það bara verið að spamma sprengjum að inn, skilur, og það er svo gríðarlega mikið damage að bara stundu geta að ná svona góðum pickum eins og þarna. Þeir drepa 2 áður en fightinn er byrjaður og basically búin að vinna teamfightinn áður en hann byrjar. Algjörlega, það er áhrétt hjá þér. Hrútar eru konum með 5 ult og djöflar eru sem með Mei og Graf, nei, með Mei-ultið og Graf, þannig að þetta verður einhver svakalegur fight. Út kemur dekkið, en það er fægistraka að setja, vel gert. Þetta er mikilvægt. Þetta er detrimental öll. Nú kemur rushið. Það kemur út Graf. Wow, hvað, þeir bara hurfu. Þetta var bara rushið, var of sterkt, Grafið var of stórt. Chris reynir að fara ölta hérna til að bjarga ykkur, en þeir komast ekki að punktinn og djöflarnir ná þessu. 2-1, djöflar. Vel spilað. Wow. Vel spilað. Ég eiginlega bara mista þessu, þetta var svo fljótt að gerast eitthvað. Þeir drápu bara 3 innan blink of an eye. Já, þetta var Grafið og þeir hurfu. Algjörlega. Sjáum play of the gameið að setja. Hann er algjörn menace á þessum Rein. Algjörlega. Gott shard, tekur út Gods. Já. Reindiff, segja sumir, ég veit það ekki. Já. Swingar bara með heal. Hvað er hættulegur en einhver þýskur brjálæðingur að swinga á þig, sko? Einhver bara 500 kílóa 3 metra maður með hamara að valda usla. Algjörlega. Já, þetta var bara frábærlega spilað hjá djöflum. Þetta var það. Það var svakalega spennandi hérna. Þeir voru með 5 ult hrútarnir en náðu samt ekki að halda þessu alveg. Nei, en það bara, rushið var á sterkt og too strong og uppáhaldsmómenti mitt í þessum leik var eiginlega að setja hérna hjóla inn í og bara byggja upp 2 shatter á 30 sekundum og já, það í byrjun. Já, í byrjun, það var magna. Þetta var eins og hérna, þú veist, já. Það var bara eins og hérna. Það er ekki til orð að lýsa þessu eiginlega. Við skýrum þetta bara hérna að setja. Já, þetta var bara að setja play. Hann tók að setja play. Já, ég fíla það. Það ekki? Jú, en ég bara, nú fá hrútar að velja mapp og það verður spennandi að sjá hvort þið geta komið tilbaka. Ég vil persónulega fara í mapp 5. Samhér. Fá þetta í 2-2. Algjörlega. Þeir náttúrulega með ekki velja 2CB aftur, þannig að spurning hvort það verður eitthvað svona classic mappi svo Kings Row. Það væri geðveikt að sjá Reinhardana fara head to head í Kings Row af því að það sést á þessum liðum þau eru þægilega á Reinhard-kompunum og eru spilaði mjög vel, sko. Einmitt. Og hvað er betri staður fyrir Rein Showdown heldur en Kings Row? Beint í Bretlandi bara. Já. Ég væri persónulega til í það. Við sjáum bara til hvað mapp þeir velja, en ég held að við ættum að fá eitt highlight-vídeó. Algjörlega. Til að aðeins koma okkur í gírinn. Já. Hydration check líka og highlight-vídeó. Fáðu ykkur vatn með highlightinu, ég mæli með. Algjörlega. Ég ætla að búa með mitt en það er út að ég er svo góður í þessu. Eða það? Já. Fáum highlight. Sjáum þetta smá. I'm so sad if I show my feelings for you. Need to know what you're feeling, I'm so sad if I show my feelings for you. Can you feel me?
kominn aftur. Þetta var rosalegt highlight. Einmitt. Ég vona að allir hafi fengið sér vatnssopa yfir í. Já, Það ekki? mjög mikilvægt. Hydration check. Hydration check. Við erum hérna talsmenn þess að drekka vatn. Einmitt. Heila tvennan, ekki þrennan. Heila tvennan, maður. Eins og Óli kom inn á hann. Já. Já. Við vorum að hóða réttir að við erum að fara til Nepal. Já. Hérna, Nepal er vantilega bara í Nepal. Já. Nepal. Hvað er líka í Nepal? Mount Everest. Það er hárrétt. Já. Ég fór daginn. Já. Mount Everest. Everest. Er það? Já. Ok. Og hérna, það var bara frekar næs, sko. Já, bara Já. solid. Já. Já. Ég bara eitthvað rugl, sko. Bara eitthvað steipa. já, Bara djamferð eða? Nei. Bara líka með sál og allt það, sko. Já, það var svona spiritual Já. journey. Setti mynd af Exi-logoinu upp á toppinn. Það er bara Exi flaggið Já. þarna upp á þetta. Nice. Algjörlega. Það er geðvægt. Uh, Já, það er sem sagt, við förum aftur í Overwatch, förum frá Mount Everest. Fyrst þessu Everest maður. Já, sleppum því. Það er sem sagt sub fyrir Hrúta Academy. Mm. Það verður spennandi að sjá hvað hann getur gert. Algjörlega. Hrútar með sub, það hlýtur að vera bara að þeir eru brjálæðir og vilja sigurinn. Já. Já, predictions in the chat. Hver tekur næsta map? Já. Þeir eru í map 5 eða ekki. Já. Það er spennandi að sjá. Ef við ekki bara að skella okkur í Nepal eða? Algjörlega. Ég er Hvar er Nepal á svona, hvað rankar það í King of the Hill mappum, svona control? Númer 3. Ok, hver eru hinn tvö? Putting me on the spot, hérna. Oasis Ok. er númer 2. Mm. Nei, Oasis er númer 1. Oasis er númer 1 og Busan númer 2. Já. Ok, hérna, Djöflarnir eru ekki alveg klárir. Vorum að fá þau skilaboð. já, Hugsanlega gera númer 2 eða eitthvað, ég veit ekki. Hvað heldur þú? ég held það, sko. Ég held það. Eitt tvistir, það er bara respectable. Eitt veist er heilaga tvennan, eins og þú nefndir á hann. Vá, það er alltaf mikið að heilugum tvennum hérna. Ég veit það. Þetta er rosalegt. Þú sagðir Oasis og Busan. Busan, já. Ég er á móti Busan. Hvað segna? Því að þegar það kom út, þá held ég að við tapað bara fyrstu svona 15 leikjunum þegar í Busan. Aha. Já, en ég veit ekki, kannski er ég bara eitthvað lélugur á því. Já, ég veit En ekki. ég meina að þú ert að gleyma Lijiang, það er að mörgum talið uppáhaldsmappið, sko, þannig að... Ég ætla að koma með bara sjóðandi heitt take og mér finnst Lijiang ekki það skemmtilegt mapp, sko. Ok, Já. það er svona aesthetically pleasing. Já, gaman að horfa það. Og eitthvað svona Já, cozy. cyberpunk litir Mjög og eitthvað svona. Mjög cozy að bara horfa það, skilur við, Straight up. en mér finnst ekki gaman að spila því, allan. Ok, skiptir ekki máli lengur, við Nei. erum að fara til Nepal. Já. Það er hægt að gera marga hluti, það er eitt mapp sem er náttúrulega þarna inni. Já. Það sem er hægt að búpa, en við erum víslega ekki að fara í það núna. Núna Nei. að fara í Shrine, Nú farið Shrine. skrínið. Við erum að fara í Nepal skrínið í Nepal. Já, og þetta er bíllinn góði. Bessi er kominn inn, Já. staðinn fyrir Chris. Já, það var hérna söppinn sem við ræddum á hann. Og hann virðist vera á Cassidy. Já. Við erum að sjá Symmetra og Cassidy, Rein Diva, Lucio, Bap. Fyrir hrútana og fyrir djöflana eru þeirra á Ball Divu, Cassidy, Tracer og Mercy Anna. Sjáum að djöflarnir eru að fara svona svolítið öðruvísi take á þetta. Algjörlega. Eru að fara svona disrupt, að setja allar að valda usla eins og hann hefur verið að gera alla viðureign og á meðan hrútarnir eru með rænin, sko. Algjörlega. Gods chartur þessu punktinn eins og engin morgundagurinn. Taka plásið. Gods er að labba hérna inn, hann er mjög aggressífur og við viljum sjá það. Á meðan eru djöflarnir að spila svolítið hæg. Risa neitt frá Sasa. Það eru 3 hjá hrútum neitaðir En að setja fellur. Bessi tekur út að setja, þeir vantar eitt tank. Það er aldrei gott. Góð byrjun fyrir Bessa, hann er líka mekkinu á Sakila. Já, Bess er að koma sjóðandi heitur hérna inn, Guttix tekur út himma. Fyrsti bardagi fyrir hrúta eru búin að ná punktinum og prósenturnar eru byrjaðar að tikka. Sakila nær rímekkil og sjókt og við. Þetta hlýtur að vera komingtum inn í highlight-vídeóinu seinna. Já. Ingo, þú varst náttúrulega rímekkilari daginn. Skulum ekki tala um það. Og þá eru djöflar að... Ok, Bess er að nálgast hæð nú. Brúnar er komið með window.
Narhun er eins og að nálgast, báðir supportarnir á djöflum er að nálgast út í sitt. Já. En við sjáum að Shatter, gott sem er Shatter og þetta getur verið mjög stórt. Við sjáum að djöflarnir eru komnir yfir í Reinhardt aftur og Shatterið er stór. Bessi tekur út að sitja í kjölfar Shattersins. Hann nær neitunu, Sakila missir mekkið. Missir mekkið og þeir eru að pússa hérna inn. Guttix, villblóð, brjálaðir hérna, eldir það inn. Þeir þurfa að bakka djöflarnir. Það byrjar ekki vel fyrir djöflana. Heldur betur ekki. Við sjáum að hrútarnir, þeir notuðu einungis 1 ult til þess að vinna hann fight. Gríðarlega sterkt. Þeir eru með 5 ult á leiðinni. Eiginlega sjótt að við erum að nálgast. Guttix er slípaður og risa neitt, hann missir mekkið. Lífið hans hverfur alveg hérna. Hann bombar það nær engum og nú eru þeir einum færri Hrútar Academy. Sjáum við hvað gerist hérna. Þeir eru með góða öll reyndar. Hann kemur pulsebomb nær engum. Nano að setja nær út Bessa. Nano Vald kemur út hjá djöflunum að setja nanobústaðir að reyna að valda einhverjum misla hérna. Hann fellur hins vegar, Gods nær honum, Sakila nær Gods hins vegar, Himmi tekur út Vinest. Útkom beat frá Shock2V, er þetta winnable fyrir hrútana? Ég veit það ekki. Ég held þeir þurfa að bakka. Þeir hljóta að bakka. Djöflarnir eru komnir með punktinn. Hrútarnir náðu góðum 70% þarna á. Algjörlega. Þeir notu bæði support ultin og tracer ult. Þeir eru með 3, þeir eru með Shatter, Bomb og High Noon. Já. Brúnar er sem að glugga, Bessi með High Noon líka, risa neitt frá Sasa enn og aftur. Stór. Allir í liðinu eru low. Að setja fellur hjá djöflum, þetta er ekki gott. Aldrei gott að missa Reinhardt sinn í Reinhardt. Bombar á Sakila, nær engum, Bessi tekur út Himma. Sýnist hrútarnir vera að taka hana fight, eða hvað, Super B low. Við sjáum að Sakila missir mekk, þetta er bara clean sweep held ég, þessi fight. Sasa með nanoboost, Himmi með High Noon fyrir næsta fight. Enn og aftur eru Hrútar Academy að nota ölti sín gríðarlega vel, er að vinna bardaga með bara einu ölti á meðan djöflar þurfa að eyða fleirum sko. Algjörlega, Narhun er komin yfir á Lucio, nú er þetta bara mirror comp. Þeir eru bara rush v rush, nei, þeir eru utan Unnu og Baptiste. Hvernig misti ég það því, ég veit það ekki. Eitthvað að laga sjónuna. Já. Gods er með, nú kemur út Shatter. Nanobústi og spýtir og Shatter hjá Gods. Er þetta greið? Bessi tekur út Himma. Bessi er stökkaður en hann deyr og Gods fellur. Herðu, djöflar eru að ná að snúi sig við. Vinest tekur út að setja með pulsebomb. Sakila tekur út Guttix. Super B eltir bappinn. Þeir ná honum niður, en Vinest tekur út Super B. Frábært vonkli. Já, þetta var frábært. Vinest er 4 held á búndurum en hann fellir loksins og djöflarnir taka punkt. Frábært stun Shatter hjá Hrútum Academy en vel gert hjá djöflum að ná að snúa þessu bardaga við. Algjörlega, það var ótrúlega en það. Guttix er low. Hann er mjög lágur, hann þarf að passa sig hérna. Hann vill ekki missa mekk snemma í fightinu. Shock2V nálgast beat. Þeir hljóta að fara in-gate eða fara í fightinu og beata sig það. Ég held það, en það verður að passa sig því að setja M með Shatter og hann hefur hitt þeim. Algjörlega. Þannig að það verður spennandi að sjá hvað gerist hérna. Að setja! Hann er svo brjálægur. Stór beat! Super B fellur, útkemur High Noon frá Bessa, nær hann einhverjum, veit það ekki, Vinest tekur út að setja, Himmi dripur Bessa í High Nooninu. Við sjáum að Himmi tekin út, Himmi fellur, það eru pikk í báðar áttir. Útkemur Bombar á Sakila, nær einhverjum. Sasa með frábært slíp á Shock2V, hann deyr, Vinest dripur Sakila. Útkemur Window frá Brunari. Nanoboost á Lucio. Nanoboost á Lucio. Bringur í loftu. Dílíkt charge. Hvað er að gera þarna? Útkemur Echo. Það er Echo á punktinum, Super B fellur, Drekinn er mættur. Nær hann að gera eitthvað. Vá. Bílíku fight. Þetta var rosalegt. Þetta er það sem við viljum sjá. Vá. Fyrsti punktur, þetta er hrútana. Vá. Og ég verð að segja, innkoman hjá Bessa. Djöðlun sterk. Já, þetta var bara algjört æði sko. Bessi er tekið no prisoners hérna með. Nei, hann er mættur sko. Hann var eitthvað súr út í kapteininn fyrir að hafa sett hann á bekkinn. Já, og nú er hann bara að segja, ég er ekkert að fara á bekkinn aftur, ég á að byrja í þessu liði hérna. Straight up. Já. Hörðu, það er verið að breyta kompunum hjá djöflum. Himmi er að koma á hansóðin eins og endaði rándið á hann, Super B og Junkrat. Þeir eru með Hog Ball. Hvað kallaðist það aftur? Þetta er Hog and Ball torture, kallið minn. Algjörlega. Narhun fer yfir á Mercy og hrútarnir halda sig við rössið. Já, hrútarnir eru með Rein Divu, Cassidy Tracer, Lucio og Baptiste. Hérna er svo mikið potensial fyrir að búpa einhvern út af, eða húka einhvern út af, sjá hvort að Sakila nái því. Eða setja, rúlla á einhvern og búpa honum út af. Boltinn er kominn strax, að setja kominn lengst bak við alla maður, ég veit ekki alveg hvað hann er. Hann er að læðast Við sjáum að Sakila er að leita að húka einhverjum honum. Hann nær Guttix en hann getur flogið þannig að þetta gekk ekki. Og við sjáum að Super B er í fræbæri flanki hérna á Junkratinu. Bessi missar af flassinu. Já.
Nær hann honum? Ég veit það ekki. Bessi þarf verður að passa sig. Já. Þetta algjörð. Hann nær honum að lokum. Og Herðu, lít búið frá Shock og við erum með búfið en Nær hann Sakila líka. Himmi dreipur Bessa. Guttix nær að setja. Himmi dreipur Vinest. Þessir fætar eru svo gríðarlega jafnir. Það bara... Shock og við ekki hættur. Þeir ná stakkar Mercyna þess. En við sáum að Hrútar Academy, þeir, herðu, Super B drepur Shock og við. Guttix bombar, örgulega til þess að fá mekkið sitt aftur. Shock og við fjall hana. Já, þeir eru án Lucio núna. Við sáum að Hrútar Academy, þeir náðu punktinum meðan þessi teamfight var í gangi. Algjörlega. Sem kaupir mikinn tíma fyrir það, sko. Við sjáum eins og að Djöflar er að nálgast últinn. Hinn er komið með Dregan. Hann Dregan núna. Hann notar Dregan. Og Vinest fellur, Super B er að valda. Sjáum við Shock og við! Hann búmar Shock og við! Sakila verður að vera vakandi, verður að passa sig á Shock og við. Nær hann öðru! Sjáum við Shock og við, hann tekur út Sasa. Himmi svarir sem sumum mitt og dreipur brúnar. Engin supportar. Enn og aftur. Rútum, en hvað gerist? Við tekur nekkið og þeir virðast vera að ná þessu. Þetta eru frábær picks, en Vinest getur tafið punktina aðeins, það er alveg á hreinu. Það er að passa sig á Junkrat. Já, og fellur á lokum. Super B nær honum. Vá, Shock og við er algjört menace á þessum Lucio. Algjörlega, þú mátt bara ekki vera nálægt þessari brúna þegar annars finnur hann þig. Straight up. Bæði tankúlt eru hjá Djöflunum, Sama og Junkrat og nálgast nánabústið. Bessi er komið með hæ núna, Cassidy. Já. Kemur út bíti núna, Shock til low, Já. nei hann hýlast upp. Vinist fellur og gott sömuleiðis. Gods labbaði í trapp þarna og þá mætti allt liðið. Sjáuð Super B, nær hann Shock líka. Náttúrulega með damage boostið, hann er eins og bara, það er eins og kjarnorkusprengjur, hverju sprengju hérna. Þeir ná mekkinu. Super B er að drepa alla hérna. Já. Það verður að respekta hennar Junkrat með damage boost, sko. Það er gríðarlegt damage. Algjörlega. Engin últur notið þessu fight sem er gott og slæmt fyrir bæði lið, ég veit það ekki. En það núna eru næstu öll últin að koma hjá hrútunum. Já. Spurning hvað að gera það. Já. Þú vilt reyna að nota sem fæstu öll til að vinna barda, en auðvitað stundu þarf maður bara að nota allt til að vinna. Straight up. Þeir spýta left side. Kemur út pulsebomb, nice Sasa! Nice Sasa, stór pick, en út kemur Ritta á móti. Beat kemur frá Shock og við. Gods færstrækkar dekki hans. Og það er nanobúst á að setja, hann er að reyna að ná einhverjum manna. Hann búpar brunar út af, en Gods er going God mode enn og aftur. Sjáðu Bessa, klikka bara hausa á hokkinn. Já. Að setja mjög low, hann nær að tefja punktin aðeins. En ekki nógu lengi. Hinn er eftir hérna. Hörðu! Sakila En Shock og við út á tekur Já. Gott slíp á Sasa, nær honum. Nei, svo verðist ekki. Og hann heldur lífi samt sem er mjög gott. Og býður eftir liðinu sínu. Þetta er gríðarlega jafnt. Djöflar þurfa að vinna þetta. Algjörlega, þeir verða að fara svolítið fljótt út í að Guttix er ekki með mech. Já. En þeir að nálgast það. Já. Þeir eru einhvers með eitt út eftir hérna hrútanir. Já. Það er hæ núna frá honum Bessa, hann getur gert eitthvað brjála hluti með því. Já, og er að fá tífabommi. Guttix er að missa mekkin sinna aftur næst í. Hann er mjög lár. Útkoma Mines, þetta eru stór Mines. Stór tænún hjá Bessa. Sjáðu Shock og við. Sjáðu Shock og við, hann nær honum. En hann fellur hins vegar frá himma. Þetta var bara nógu gott, held ég. Þeir snert ekki punkt. Og hrútanir taka þetta! Vá. Vá, við fengum ósk okkur uppfylgta. Djöfull vel spilað. Þetta var en við sjáum að hrútar velja þetta maður. Og enn og aftur lítur út fyrir eins og þeir hafi eftir eitthvað compensation. Við sjáum að subbin er með play of the game. Vá, þvílík innkoma. Ég hélt að play of the game væri Shock og við með þessu boobs. Þetta var risastór tænú. En sjáu þetta maður. Þetta er varkandi Mercy, tekur hann bara úr leiknum. Algjörlega. Og flash, stun og vá, þetta er gríðalegt. Shock og við með 4 environmental kills. Já. Ég er stoltur á honum. Já, sem fellow Lucio player. Algjörlega. Það var, þú veist hvernig var þetta gameplay? Var þetta go boobs? Já, hann var líka mjög offensive og var að valda usla þarna allstaðar sko. Einmitt, það sást í lokinu að fóra á önuna. Einmitt. Og dó sjálfur, en í rauninni var þetta alveg worth it, sko. Ég líka það, sko, hann drefur önuna og hann deyr. Já. Hann er miklu fljótar að koma tilbaka. Nákvæmlega. Straight up. Hann er með speedboostið og hann, eins og þú segir áðan, hann er Lamborghini bíll. Já, jafnvel bara, þú veist, Ferrari eða eitthvað. Já. Eða hvað? Eða Skoda eða eitthvað. Það ertu Skoda-maður? Nei, ég veit ekki hvað ég sagði Skoda. Nei, ég veit ekki frekar skrítið. Toyota RAV4 2003 model. Akkurat. Það er minn bíll. Diesel eða? Nei, bensín. Ok. En já, allavega
Talandi það, við fengum ósk okkur upp við erum að fara í map 5. Já. Það er bara gríðarlega spennandi. Já. Eins og venjan þá er væntanlega map 5 control map. Já, vegna þess að getum ekki verið að gera jafntefli á 5. mappinu. Nei, og fara í 7. og svo bara aftur Já. og svo bara allir komin 10. mappið og allir orðnir svangir eða eitthvað. Nákvæmlega. Eins mikið ég væri til að vera hérna bara í allt kvöld að horfa á þessa æsispennandi viðureign. Þá erum við að fara í úrslitamapp og það er bara einn winner úr þessu mappi. Algjörlega. Við erum að fara í mapp sem við ræddum áðan, Lijiang Tower. Akkurat. Hvar er það? Er það í Kína? Já, ég myndi skjóta það. Og hvað er að gerast í Kína akkurat núna? Ólympíuleikarnir, vetrarólympíuleikarnir. Ég er búinn að fylgjast aðeins með því. Er það? Já, stemning sko. Og hvað er svona þitt uppáhaldsgrein, eða þín uppáhaldsgrein? Ég sá ég var í vinnunni og sá eitthvað svona sleðar. Já. Þú ert bara að sleða, að fara bara 130 km hraða. Já. Með hausinn fyrir framann sko, þannig bara... Er þetta ekki svona bobsled? Jú, eitthvað þannig sko. Já. Á bara einhverjum... Þrír gæjar í því eða eitthvað? Nei, bara eitt sko, og svo geta verið 2 líka. Ertu með head first? Já. Og hvað, bara DG, held ég. Ok, við skulum ekki að fara út í það. Ég segi að, sko, þetta er the pinnacle af competitive Overwatch á Íslandi. Að fara í úrslitaleikinn, bæði liða án sigurs, það er gríðarlega mikið undir. Algjörlega. Við skulum sjá hvað gerist hérna á Lijiang Tower. Það er allt eða ekkert núna. Við sjáum hérna það er Rænars bardagi að fara í gang. Við sjáum það. Við sjáum að Hrútar Academy eru með Divu og Ryan Cassidy, Junkrat, Lucio og Baptiste. Akkurat. Djöflar aftur á móti eru með Ryan Sariu, klassikinn gamla, góða, Himmi á Symmetry, mæntulega til þess að típja út úr spáni og vera fljótari. Já. Vinist er komin þetta á Symmetry líka, svo er það bara Junkrat, Lucio og Bap. Já. Þeir eru mæntulega vilja fara í White Room og berjast plássið þar. Pund út einhverju damage. Já. Við sjáum, það er bara hlaupið inn í hvern annan. Að setja, sjáu það að setja, hann bara hleypur eins og brjálæðingur. No fear. Engin ótti. Út kemur lampi frá Hrútum. Svolítið snemmi í fættunum. Sakila með supercharge. Hann er komin í gott charge, hann er 100 charge og maður þarf að passa sig þegar Sarian er 100 charge. Gott við þarf að passa sig, en vá, hvað er að gerast hérna? Hrútar Academy ná að drepa 3 hérna. En þeir svara með sínum eigin pikkum hérna, djöflarnir. Bessi á bestastöðum. Er hann fórsetin á Lijiang? Það kemur ljós. Fórsetin á Nepal líka sko. Hann var það. En Hrútar Academy ná punktinum hérna og virkilega vel spilað þóttir þurftu að missa nokkra menn. En það er allt í lagi. Brúnar er komið með glugga. Fyrst ulti í leiknum. Superbee er að nálgast Tyre. Vinest er langt eftir á. Út kemur gluggi og það er gríðarlegt damage sem fer hann í gegn eins og við séum. Típust á framhjá, Sakila er stönnaður en það er gluggi sem heldur hann með lífi. Narhum fellur, Himmi kemur úr flankinu og dreipur Bessa. Himmi er í baklíninu hérna. En Vinest tekur út Sakila. Nei, að setja minna og Gattix eldir Sasa. Clean fight, Himmi nær býtu nú við. Þetta var frábært teleport, óheppin hana. Unlucky. Óheppin. Hvað ultur notið? Það var náttúrulega gluggi og Shatter sýnist mér. Bessi heldur í hænúnið. Já, og við sjáum að Shocked OV er komið með beat. Eftir 8% og meðan Narhún er ennþá 60%. Það er bara vegna þess að Narhún er ekki búinn að vera á lífið þarna. Búinn að vera pikkaður snemma tvisvar sko. Akkurat, Sakila nálgast Graf, að setja komið Shatter, Superbee er með Tyre, Sasa með glugga, þeir hljóta glugga núna í byrjum fight. Þeir gera það. Gluggi fire strike og það tekur út Shocked OV. Þetta er risastórt vegna þess að hann var með beat. Og vá, þeir falla bara freka fljótt hérna. Bessi hænúnar. Nær engum. Við sjáum þeir vilja drepa hann, þeir vilja ekki leipa honum út. Það er verið að skjóta honum upp og niður hérna og Bruna fer út af mappinu til að joina liðið sitt. Þetta var gríðarlega flott Window Firestrike combo þar sem Firestrikeið drepur one-shotar svona 200 health target eins og Lucio er og þar að leiðandi gátur ekki nota beat. Algjörlega, Sakila kom með Graf, Himmi er hins vegar ekki komið með Dregan í Graf. Hann er komið með það núna. Hann er komið með Graf Dragon combo. Sakila lítur að reyna að grafa vegginn svo að Diva mun ekki borða það. Já, Guttix er að reyna að borða það. En Guttix er farin úr mekk, hann getur grafað hér. Út kemur úr Tyre frá Vinest, nær engum, nær lampanum. Hann þarf að... Og risasættir, út kemur Grafi líka, beat frá Shocked OV. Og hvað er að gerast að setja er að fara í ferðalag? Nei. Gods fellur. Graf Dragon 2 strong, beatið var ekki nóg til þess að verja þetta.
Super B náður út Vinest og Guttix fær Mekki sér tilbaka. Ok. Við sjáum að djöflar eru komin með 50% af punktinum og eru ennþá með góð öll. Þeir eru með Kemur Tægir. gluggi fyrir Brúnari. En Tægir er sömulegis á Super B. Kemur hægra megin. Þeir nær engu með því. Nær engu með því. Lampinn bjargaði þarna nokkrum. Útgefur bomba frá Guttix en hann fellur sömu andrá að setja tegur Brúnar og Shattir frá Gods. Þetta er 3-3 og akkurat núna. Það er Búba Sakílu af mappinu. Sakíla nær þremur og hvað? Hann tekur á Messi þessi maður. Ég trúi sig ekki maður og Himmi tekur út Bessa. Vá, þeir voru þarna allir 1 HP að reyna að íta honum af mappinu. Á meðan hann er að detta af mappinu og skýtur hann einu ræklikki og Þetta er tekur ótrúlega. á alla. Þetta var rosalegt. Síðasti fætinn fyrir að renna í gang held ég. Guttix missi Mekkið strax. Super B nærði. Úr Mekk. Himmi hefur komið drega. Shattir kemur út. Shattir kemur út. Að setja, þeir eru að reyna bara að tryggja þetta. Þeir eru að reyna að klára þetta hér. Við sjáum að Brunar er að hlaupa í burtu og Hænún á punktinum. Bessi, það er tónlegt í hænunum hjá Bessa á Bessastöðum. Og mér sýnist djöflarnir vera að taka þetta. Hann nær overtime-inu hins vegar. Gods er að reyna að kaupa tíma fyrir liðið sitt. Út kemur Tær frá Vinest, en Narhún bítar. Býta snemma, það er dekk á leiðin á punkt. Það nær engum. Sólar Reinhardtin en nær engum. Vá. Vá. Hrútar Academy byrjuði þarna virkilega vel. En síðan tóku djöfla bara yfir þarna. Svöruður þessu vel, Já. algjörlega. Svakalega flotti bardagar þarna inni við spánið hjá Hrútar Academy. Algjörlega. Ég minni fólk á að það er 2-2 hérna. Og sá sem vinnur þetta Lijiangma mun vinna leikinn. Akkurat. Þannig að Og- það er mikið stress og allt undir hérna. Og Hvorugt liðið vill enda á botninum í riðlinum. Nei. Bæði liðin væntanlega án sigurs. Já. Þetta er mjög mikilvæg leikur upp að heiðurinn. Já. Við sjáum að það er litlar breytingar. Vinest er komin að Reaper hins vegar. Já. Þeir halda symmetrinni og nú ætla að reyna að típja þér og sennilega á punkt. Og Já. þá verður erfitt að lýsa, en við gerum okkar besta. Já. Eða ekki góð? Jú, auðvitað. Þetta er mjög vinsæl tækni hérna á Lijiang þegar labbiði saman þarna og það er hægt að nota teleporter sem Symmetra er með til að fara upp í gluggan eins og þeir eru að gera hérna og síðan hlaupa inn í konar. Vinest fellur strax. Vá, þetta er Að ekki setja gott. tegur út Brúnar. Djöflarnir er að steamrolla hennar fight. Já, Sakíla með gott charge. Að setja er bara eins og hvern einasta fyrsta fight í hverjum einasta leik Já. er alltaf bara að lappa inn eins og brjálæðingur já, og drefur á. fíla það. Hann er aggressiv. Sjóktu við fellur og sleipa þakkinu þarna. Já. Taktísk ákvörðun held ég. Já, ég held það. En Djöflar eru 1 pointi frá að vinna leikinn og Já. þeir eru komnir með pointið. og þeir eru komnir langt á undan í Ultimates eins og sést. Algjörlega. Vinest er farin á föru þegar þetta er að taka annar approach á þetta. Já. Þá eru erfiðara fyrir restina af liðinu að sustaina. Já, við sjáum að djöflar eru ekki með neina hitscan sem geta skotið á Kemur Shattir frá að setja. Og stórt Shattir, Gods fellur, Sakíla dreipur Gods, að sitja nær Mekk. Sakíla er að taka eitthvað finsa tracking hérna á Sarjunni. Ja. Þetta er gríðilega gaman að sjá. Super B tekur út Guttix. Bessi nær eins og Narhún. Er þetta winnable? Ég veit það ekki. Nei, Mér sýnist ekki, Bessi er kollekkin hérna og einsamall eftir að liða hans og dáið. algjörlega. En núna sjáum við að Bessi er komið með vegg, symmetru-vegginn. Já. Og það er mjög sterkt á þessum punkti. Einmitt. Splittar hann alveg í tvenn. Já. En Himmi fellur. Engi veggur í boði fyrir djöflana akkurat núna. Vinest er komin á Sjáum við Vinest. Hann er að díla mikið damage hérna, það þarf að fara að horfa á hann. Hann er svo mundi á förunni. Eða hvað? Eða hvað? Og kemur Shattir. Risastórt frá Shattir Gods. Brunar tekur 2. Sjáuð þið Vinest. Hann er komið með últið. Já. En aftur á móti djöflar komið 60%. Þá vantar 37% til þess að taka sigurinn heim. Þvílík starffræði. Já, Þetta er snillingur. quick maths. Quick Bara, maths. Hérna, já. Já. Bessi nota ekki vegginn. Nei, Það er hann dó einungis bara snemma. Shattir hjá Gods. Já. Mjög sterkt. Himmi kom yfir á Kree. Nei, yfir á Cassidy. Nú þurfa hrútar að fara að safna nokkrum prósentum, vinna teamfights hérna. Algjörlega. Við sjáum djöflar eru byrjar að pússa hennin. Út kemur gluggi frá Hrútum Academy. Lampi fyrir út líka. Að setja setja fellur fellur. snemma og þetta er gríðarlega stórt og stórt barrage. Þvílíkt barrage frá Vinest. Og þetta var mjög auðvöld fyrir þá. Þeir notuðu 2 ult og það gekk eins og í sögu. Nákvæmlega. Í sögubókinni góðu. Sakíla notaði grafið. Það var mjög stórt að missa það. Já. Gott aftur á móti fyrir Hrúta. Nú er ekkert graf til þess að hafa ágjörð af. En Nei. þeir hljóta að hugsa núna að Super B er með Tire. Narhún er með beat. Já. Að setja með Shattir. Já. Núna er þetta mind games. Hvað mun Gods gera? Já. Það verður að... Herðu, Himmi tekur Vinest út snemma. Blokkað Shattir. Gluggi frá Bessa.
Það er Symmetri veggur á punkt sem er Að setja fell, nei að setja tekur, nei að setja fellur minna. Gott nær tömur út. Það er komið beat út frá djöflunum. Nær að halda hennar lífi. Hann er með bombu samt sem áður. Bessi tekur út Sakila og Gott tekur út Himma. Og hrútarnir er að taka þetta. Vá. Þeir eru 85% eftir og það klukkan tikkar eins og venjuleg klukka. Já, Hún tikkar. hún tikkar. Vá, Ok, þetta var rosalega. Superbee er ennþá ekki búinn að nota riftæri sitt. Sasa er komið glugga. Já. Gott er núna með Shatter og ætla að ná í jafn stóru Shatter á hann og bara þá endar leikurinn. Hann getur unni leikið með þessi Shatteri, það er alveg á hreinu. Akkurat. Sakila er langt frá grafinu. Verður spennandi að sjá. Og við nú kemur risa Shatter. Og gluggi kemur út frá djöflunum. Engi fellur. Hann pinnar setjandinn. Að setja, hann nær að setja. Þeir skipta. Báður rænindi falla. Þeir treyta. Himmi tekur út Vinnest. En deyr í sömu andrá. Guttix tekur út Himma, það er rétt. Sasa er mjög lóð. Sasa er að snerta púntinn, hann neyddist til að snerta púntinn. Þetta er svo örbylgjandi. Þeir lappa inn í þetta. Superbee tekur tærið en fellur strax. Vá, Með þessu og Bessa. þetta virðist vera að fara með Rútum Academy hérna. Hvað er að gerast? Það er komið. Að setja kemur á boltinum inn en hann lítur að vera fljótur að deyja. Þeir hljóta að skjóta allir á hann. Já, lífið hans hverfur. Og þeir ná ekki að snerta eða hvað, nei. Við erum að fara í síðasta point á Elite Tower. Hver verður sigurvegari? Það verður svarað eftir mögulega svona tæpar 5 mínútur. Eða hvað? Hvað tekur það langan tíma? Ég veit það ekki, bara spennandi. Það er rétt. Ég veit ekkert hvað það tekur langa tíma en við munum vita mjög fljótt. Þetta er Elite Tower Garden. Það verður áhugavert að sjá hvað liðskomp munum vera valinn hérna. En náttúrulega, þetta er allt eða ekkert. Ég trú ekki við séum að fara í þriðja mapp hérna. Þetta er rosalegt. Þetta er ótrúlegt. Við erum að fá fyrir allan peninginn sko. Algjörlega. Og meira til. Þeir virðast alltaf að halda sér metrunni, bæði lið og Reinhardtinn. Þetta er bara enn og aftur Reinhardt-dúalið. Vinnest var algjört meðnis á þessari föru. Þeir halda henni. Já. En Himmi er komin á McCree núna sko, sem getur skotið á hana sko. Getur skapað smá pressu. Þeir verðast bæði lið verðast alltaf típja á punkt og þarna mun vera gríðarlegu bardagi. Sasa tekur út Brúnar, vá, þeir vinna fætinn alveg strax. Það virðast vera fljótur á punktinn. Já, það virðast hafa komist aðeins á undan. Þeir voru með Lucio speedboost, auðvitað. Mistum að þessu. Já, Super Academy ekki með hraðan sem djöflar eru með og djöflar taka punkt fyrst þegar hann opnast loksins. Núna. Út kemur TP aftur. Fake TP eða hvað? Já, mér sýnist það. Þeir ætla að taka hérna vinstri hliðina og fara inn í White Room. Vinnest er main. Nei, þeir eru bara chillandi þarna. Hvað er planið? Þeir eru að bíða bara. Þeir eru að ákveða sig. Engin ult. Nei, þeir bíða eftir TP. En þetta var fake TP aftur. Það er ekki neitt. Spurning hvað er í gangi? Þeir eru ennþá á sama stað. Þeir eru að bíða eftir öðru TP. Nú kemur TP-inn út. Og þeir eru allir mættir á punkt. Og nú eru komnir á punktinn. Nú vilja þeir brála á punktinum sko. Að setja er nokkað Shatter. Að setja tekur Mekkin hjá Guttix. Himmi tekur út Vinnest, Superbee tekur út Brúnar, Sakila tekur út Guttix. Þeir ná ressin á Brúnari en Bessi fellur. Þetta virðist ekki vera sigranlegt fyrir Rúta Academy. Þeir þurfa að deyja snöggt og reyna aftur. Algjörlega. Við sjáum að Vinnest er komin yfir á Tracer, Bessi er komin yfir á Reaper. Þeir skipta Þetta var ekki alveg að ganga, Bessi er reynda komin yfir á Soldier og Vinnest yfir á Reaper. Já. Gott er að nálgast Shatterinn, Himmi er að nálgast Hænún, Superbee er með vegginn og Sasa með glugga. Þetta lítur virkilega út fyrir djöflana núna. Þeir eru með vegginn og glugga. Akkurat. Þeir fara Brúna. Gott, hvað ætlar hann að gera? Þetta er Mind Games. Og hann Shatterar, tekur niður að setja, tekur hann út, en Brúnar fellur. Það er ekki gott, þeir eru búin að missa Baptisti sinn, aðhýli sig. Það er samt komið gluggi á brúnni, geta þeir snúið þessu, Rúta Academy. Himmi nær Mekkinu og tekur síðan Guttix út. Og við sjáum Bessi og Shocktovi taka út Sasa og Superbee. Þetta getur farið í báðar áttir og Turretti tekur út Bessa. Og Himmi tekur út Shocktovi, hvað er að gerast? Ég veit ekkert hvað er að gerast þetta, að setja mættur aftur. Þetta er lokabardagi ef djöflarnir ná að vinna þetta. Það er engin tími eftir, þeir eru að nálgast 100%. Sakila er nálgast grafið, hann grafar væntanlega. Nú kemur beat, hann er ekki enda búinn að nota graf. Að setja fellur. En þeir eru í grafi, Superbee er orðinn lár. Himmi tekur út Bessa. Himmi er dáinn. Deyr í sömu andrá af Reaper. Þeir þurfa að eyðileggja hennan teleporter, þeir eru mjög fljótir að mæta aftur hjá djöflum. Hrútarnir eru að mér virðist taka fætinn og vá, hvað var í gangi maður?
ég held að djöflinni væri að koma tilbaka og vinna Algjörlega. fætin og bara taka mappið. Ég held það líka. En svo var ekki, þetta var virkilega vel gert hjá Hrútum Academy og núna er bara að sjá, þeir þurfa að halda út allt mappið, með ekki gefa að sér punktinn til að sækja sigurinn. Verður spennandi að sjá hvað gerist. Hörðu, Risa Shatter! Þvílík búbla bjargaði sótvíð, þannig að hann er að býta og þeir vinast rýbrútar. Virtist sem að var kannski aðeins og mikið, þau virtist vera búin að vinna fætin, en Þeir notuðu 3 ultimates þarna, Hrútar Academy eru núna einungis með glugga en það styttist í High Noon hjá Bessa á meðan djöflarnir kom inn í hennan bardaga með High Noon, Symmetra Wall og Window frá Baptiste. algjörlega. Þannig að öldin er að vinna með djöflum núna. Þetta kemur... Út kemur vöggurinn frá Symmetru. Göttix fellur. Nei! Þvílík búb. En Himmi fellur síðan. Þetta er jafnt í liðum. Já. Kemur gluggi frá Sasa. Sjáum Shocked á Ví! Sjáum þið Shocked á Ví að búbba Sasa út af. Þetta er risastór búb. Venus tekur út Super B. Bessi tekur að setja. Þeir virðast vera klötsinn að fætu. Oh my god. Oh my god. Enn og aftur Shocked á Ví með frábært búb af mappinu. Shocked of you, environmental kills, name a better love story. Nákvæmlega. Þetta er rosalegt að sjá. Bessi með High Noon. En Shocked of you fellur að vera Hann er snæpaður í gennum gluggan af Symmetra En svo byggjum fellur en Göttis í sömu leiðis. Það eru 4-5 núna. Þeir verða að halda hérna vel. Risa Shatter of God! Sjáum mannin! Hann er að ná að klötsa þetta eða hvað? Að setja í lán. Þvílíkt Shatter. Þvílíkt og næst. Þetta er að fara í loka bardaga hérna. 17% eftir og djöflarnir eru að respawna. Hver á fætur öðrum. Himmi með High Noon, Bessi líka með High Noon. Þeir þurfa að drífa sig að snerta punktinn, annars tapa þeir bara. Bessi þarf bara að finna orkunum frá Bessastöðum og High Noon alla í leiðinu. Þeir þurfa að teleport í gerðin gluggan sem þeir gera. Síðasti fætt. Shocked of Ví er að leita búbinu. Bessi High Noonar. Himmi fellur. Bessi tekur nær hún. Þú sagði Kíla fellur líka. Og þá koma að setja þér að tjart inn. Hann er með Super B með Shatter. honum. Annar búb frá Shocked of Ví, stórt Shatter frá að setja. Er það nóg? Að setja Sýnist bestur ekki. og með Bessi sínir drepur dróðan sem er að Super B. taka þetta. Hvað var að gerast? leikur. Vá. Ég á ekki til orð. Frá 99% og 0% upp í 100% á móti 99. Þetta er alveg svakalegt. Og nú fær Shocked of Ví play of the game. Vá. Já, hann bítar hana. Hann var bjarga af hennar Sarju-búblu og þetta vann þeim í alvegni bara risastór fætt. Þetta var risastórt fyrir þá. Þetta var... Líkt og annað eins maður. Ég á ekki til orð. Ég bara er hálf orðlaus eftir þetta. Já, ég er bara svitna og hérna, þetta var alveg sakalegt sko. Þetta var rosalegt og bara í 1-1, 99% á móti 0%. Ég ná að taka punktinn og halda honum. Þetta er rosalegt. Fara sem með þetta var alla leiði fyrir Já, þetta var karakter sigur. Þessi leikur var gríðarlega jafn. Örugglega bara einn jafnasti leikur sem ég hef hort á. Án gríns, bara 3-2. Við sáum bara, förum tilbaka í Hollywood til dæmis, djöfull var það, það var endalaust spennandi, endalaust spennandi að gerast. Já, algjörlega. Sko, mér skilst að við getum tekið viðtöl við Gods, sem er maintank hjá Hrútum Academy. Hann átti nokkra risa Shatter að það var ótrúlegt sko. Algjörlega, en hann kemur til okkar núna, bráðar, og það verður gaman að ræða við hann. Algjörlega, ég meina að þetta ekki það? Já, er hann í húsinu? Er það að tala um það? Það held ég. Ég veit ekki betur, en við klífum þá brú þegar við komum að henni, kannski. En eins og ég segi, bara gríðarlegur karakter sigur hjá Hrútum Academy. Getur ímyndaðar að vera í Discordinu þarna í loka bardagunum á Lijiang hérna. Pældi að vera í Discordinu hjá Hrútum og svo á Discordinu á Döblum. Þetta er hérna bara svart og hvítt sko. Það er örugglega súr stemming hérna, en þeir djöfla börjust vel og spiluðu mjög vel á köflum. Þetta var geðveikt sko. Og þetta var bara einn skemmtilegasti Overwatch leikur sem ég hef hort á. Ég verð bara að fá mér vassopa eftir þetta. Já. Það er komin hérna Gods, þú mátt setja þig heyrnartólin hérna og ræða við hann Ólaf, vin minn. Blessaður Gods. Blessaður. Ok, hvað segirðu núna? Við erum mjög pepp allan af við strákar. Eru þið allir strákarnir mættir eða? Nei, ég er eini sem komst hingað sko. Ok. En já,
Við erum allir mjög pepp og ég er mjög stoltur með alla. Já, þú tvílík frammistaða maður Takk fyrir. í alvörinni. Og hann leit illa út fyrir ykkur fyrir næst síðasta fætinn þegar þið mistu 2. Já, Og svo shattir þú bara 3 í liðinu og þið unnu fætinn. já, ég kálaði mig þess ekki shatterið held ég. Nei, Ég gerði það bara. já, þú bara gerir þetta. Þetta var bara hunds, þú fekkst bara hunds og gerði það bara, já. Já, Þannig á að vera sko. Þið voru án sigurs fyrir leikinn já, og þetta var bara, maður fekk allan peninginn fyrir að hóla þennan leik sko. 2 lið án sigurs og svo bara blóðu barátta skilur og þið enduðu með að vinna þetta. já, sko, við strákarnir allar með spenntir með þetta, sko. Við vorum ekkert alveg 100% sigur. Nei, Við vorum bara að koma hérna og við vorum bara að hugsa að fá fyrsta mappinu okkar fyrst, sko. mitt. En hvernig var stemmingin á diskotinu? Það var alveg klikkað í endan, sko. Var öskaraður fram við það? Já, nánast. Já. Já. Það, sko. Já, eigið þið ykkur að leiki eftir? Ég held að við hefum 2 leiki eftir. Það eru Djáknar og ég man ekki alveg hvað hitt liðið. Ok. Þið takið þennan leik bara með í veganestið Já, og núna eru þið bara fullir af sjálfstöðstu og allt það sko. já, við erum allar mjög fullir af sjálfstæðsti. Ég ætla að spyrja það bara hver fannst þér vera eitthvað svona MVP hjá Djöflunum? MVP á Djöflum, Já. Sasa. Sasa var svakalegur. Sérstaklega fyrstu 2-3 leikina, sko. Þá áttum við mjög erfitt með að ná honum. Hann var svolítið unreal alltaf með glugga á bappinum Já, og já. góður á önunni og eitthvað. Svo bara hættum við að hugsa að fókusa hann og byrjum bara að fókusa á tankana þeirra. Já. Já. Og það bara steamrolliði það. Já. En hver er mikilvægastur í þínu liði? Sjátt Sjokk, já, hann var sérstaklega svakalegur. Nepal, Já, setna mappi. hann var bara environmental kills og hann bara love story sko. Já, Bara, líka huge beat hjá honum, já, svakalegur. Þetta var bara, held ég, einhver skemmtilegasti óverðsleikur sem ég hef hort á sko. Já, við komum hérna og við vildum hafa þetta mjög spennandi leik, sko. Já, 99% bara síðustu fætt. Hvernig var stemmingin þegar þeir komist upp í 99% í loka rándinu? Sko, við vorum bara að hugsa að ná pointinu og bara ekki missa kúlinu, sko. Nei, voru yfirvegaðir og bara, Já, við reyndum að halda okkur rólegum ok. og það gerðist og við náðum því. Það náði að vera maður. Ég bara óskaði til hamingju með sigurinn. Já, takk fyrir. Og viltu shoutout einhver homies í liðinu? Ég vil sjá þetta Einar M sem komst ekki. Já, Hann var á tenni í landsliðsæfingum. það er leiðilegt að vera á tenni maður. Og já, ég ætla líka að sjá þetta Guttix. Já. Við leituðum bara ringar svona 1,5 tíma fyrir leik og Já. hann kom og hann stóð sér mjög vel, sko. Guttix, shoutout á Guttix fyrir að fylla inn. Super krakt. Ég held að það sé bara komið og ég óskaði bara enn áttur til hamingju með sigurinn Yes, og þið bara gangi ykkur sem best í næstu leikjum. yes, takk fyrir. Alright. Yes. Þetta var hann Gods. Já. Reinhardt playerinn. Já. Super krakt á þessum Rein. Dominating Ragnar performance. Já, þú frá ættir að botninum. bara sækja smá innspá í hans gameplay. bara. Algjörlega, ég mun taka með mér næsti úr þessu, sko. Algjörlega. Þetta var bara gaming shatter hann á brúnni og Já. þetta var bara ekki að leikur, ég er smá sjokki, sko. Ég ætla að fá mér vasklas, ég er bara svona skjálfinn. Já, og bara fyrir hönd þeirra, sko, að spila í þessu, sko. Það er ekkert grín, ég get sagt einhvern það er ekkert grín að vera keppi í þessu eða stressið er undir hérna og Nei, við vorum í svipaðar aðstöðan í fyrsta leiknum þegar það var 99%. Já, en kvöldið er langt frá því að vera búið hjá Heldur okkur. betur. Það er leikur í efri deild, úrvalsdeildinni. Það er gríðarlega spennandi leikur. Það er Tröll á móti Bölvun. Við þekkjum mikið til þeirra liða, erum spenntir að sjá hvað gerist. Ég held að við ætlum að reyna að fá smá pásu. Tekið smá pása. Tökum smá pásu, tökum highlight, síðan er það bara Tröll Bölvun. Einmitt. Ég get ekki beðið. Ég er mjög spenntur. Já, eftir svona hálftíma munum við sýna Tröll og Bölvun. Straight up. Straight up. Hörru, við fáum bara highlight vídeo í gang og við sjáum okkur alla eftir. Já, og munna vatnið. Já, hörru, hydration check. Já.
5, 4, 3, 2, 1. Trölladráp! Trölladráp! Litla ananmaður! Mundi, góða strákur! Já, verið velkomin aftur á sæl. Við erum hérna upp í Arína á laugardagskvöldi. Stutt pása, búinn og nú erum við komin aftur og nú fer hefjast leikur í efri deildinni. Mikið rétt. Stórleikur. Stórleikur. Bæði lið, brálið í sigurinn. Já. Það er sem sagt Tröll Hálfdán á Hörðar á móti Bölvum Bólangavíkur og já, enn og aftur ég heiti Ólafur, a.k.a. Standardglópi, spila fyrir Exi. Já, ég heiti Ingólfur eða Íló og spila líka fyrir Exi. Herru, hörkuleikur. Svakaleikur. Við vitum að Tröll þurfa að sækja þessi í þessu veðri núna. Já. Eru búin að eiga frekar svona ekki búið að vera, hefnin ekki alveg búin að vera með þeim. Nei. Svona undanfarið. Það er rétt. Og tapa 3 leikjum 3-2. Já, þetta er svona, mætti segja að ríki smá svona 3-2 bölvun á þeim, sko. Einmitt. Það er verið að tala bölvun. Bölvun var wordplay. Yes, sir. En já, ég held að þeir séu ekkert mjög sáttir en búin að vera óefnir samt sem áður, sko, í þessum leikjum. Já. Og ég held að sé ekkert alltaf sáttir með þessa byrjun hjá sér og einmitt er að fara að mæta brjálæðir að sækja þennan sigur. Einmitt. Bölvun, Já. þeir eru í 5. sæti. Já. Og Tröll eru í sætinu fyrir hann í 7. Já. Bölvun á hins vegar leikti góða, þannig að það væri risa stórt fyrir þá að vinna þennan leik. Já. 2 nýju lið en Já. það verður mjög spennandi að sjá hvað gerist. Já, ég er sammála. Ég sjálfur ræddi aðeins áðan við liðsmenn. Þeir eru sem sagt að keppa hérna í Arína. Okay. Bæði lið eru sko í herbergjum hlið við hlið og bara, það er bara svona þunnur veggur sem skilur liðin að, sko. Það er alveg stemming. Ég fór hérna og heilsaði upp á bæði lið, skilur, og ræddi aðeins við leikmenn og ég ræddi við til dæmis leikmannin Fenri í Bölvun. Akkurat. Hann er sem sagt fyrir liðin og ég spurði hann hvernig stemmingi væri að fara inn í þennan leik og hann sagði að það væri mikil stemming og það sem þeir eru náttúrulega allir saman í Arína, skilur, og allir mega peppaðir og ég spurði hann út í 3-2 körsið, sko. Okay. Og hann sagðist vilja brjóta körsið nema bara var það Fenrir sem sagði það? Já, ég spurði hann út í körsið, skilur, og hann sagðist vilja brjóta körsið nema að gera það bara 3-0 körs núna. Og vill taka leikinn 3-0, sko, hann er á stór orð þarna. En síðan ræddi ég líka við hann Egilara sem er leikmaður í Tröllum. Já. Og þá spurði ég hann líka út í körsið og væntanlega, þetta er umtalað dæmi, sko. Já. En ég spurði hann, er dagurinn í dag, dagurinn þar sem 3-2 bölvunin endar? Hann kom með skemmtilega svar, hann sagði, það verður engin bölvun eftir þennan dag. Okay. Þannig að þetta er líka play of words, þá er hann að segja að það verður engin bölvun Bólingavíkur og engin 3-2 bölvun á þeim, sko. En ég, þú veist... Stór orð. Já, stór orð frá báðum liðum, sko. Algjörlega. Þannig að það er væntanlega smá rígur þarna á milli þá. Já, en ég vona það, en það er einmitt mjög fyndið, þeir eru þarna hlið við hlið og örþunnu veggur þarna á milli og það heyrist örugglega alveg eitthvað. Já, akkurat, við vorum að kanna stöðuna inn á hann og það er bara þunnu veggur og maður heyrði í þeim vera að koma, þú veist, áðams og það heyrðist á milli, sko. Svona, ef að hitlið vinnur eitthvað huge fight eða eitthvað. Já, heyrði bara, já, koma. Bara, það er svolítið súrt, sko. Þannig ég veit ekki, þetta verður spennandi, en við vitum allan að fyrsta mappi Busan. True. Já. Og Kórean, þú ert alltaf með landafræðina hreinu. Já, landafræðin er svolítið skemmtilega svona þú pælir í. Já, ég sammála. En það verður spennandi að sjá og ég myndi segja að þetta væri frekar mikilvægt first map
þú veist, sérstaklega upp á mentalin eins og ég sagði á hann, það var Overwatch mentalleikur og hérna það er mjög mikilvægt að sækja sigur í fyrsta mappinu. Það er hárrétt hjá þér. Ég meina spurningu. Já. Hvaða komp heldur að þau séu að fara að spila? Vitum að við náttúrulega kynnum liðin eftir smá. Við vitum að CMD, tankplayer hjá Tröll, er super krakt á boltanum. Já. Við þurftum að díla við það og það var ekki gaman, sko. Nei, og Rottweiler, Sigma player og Divu player, rosalega sterkur. Og það þeir geta verið að hendi í eitthvað svona Sigma ball comps. Með mjög sterka tanklínu þar. Síðan veit ég að Bölvun þeir eru óhræddir við að fara til dæmis á okkur að dive tanka. Svo Monkey, Diva eða síðan geta líka vippa út mörgum Reinhardt kompum og þannig að ég veit ekki, ég hugsa að við munum 100% sjá Ball vera að spila hann frekar mikið frá Tröll, það er allan að ég held, og ég býst við að Bölvun muni fara í einhverja svona Winston átt. En það bara náttúrulega kemur allt í ljós. Ef við ekki bara kynna liðin, ég skal taka hérna í Tröll, þá var það semst Egill Ari og Trölladráp á support. Það er Mundi og Eili Má á DPS. Svo var það CMD og hvað var það? CMD og og Rottweiler. Og Rottweiler, já. Það datt alveg mér. Hundurinn sjálfur, Rottweiler hundurinn. Og hjá Bölvun það Mr. Gaur og Kelly á tank, Einar og Anduriel á DPS, Fenrir og Krembagga á support. Og síðan er Retroplastic á bekknum og síðan nýr leikmaður, eða tiltölulega nýr Snepse de Krem, eða eins og glöggi taka eftir, þá er það Mercedes-Benz aftur á bakk. Ég mun líklega skalla hann Mercedes bara til að einfalda mér lífið, en ég held að það sé ekkert eftir fyrir okkur að bulla heldur við skulum bara reyna að fara inn í Busan og heppa okkur í þetta. Það held ég. Já. Það sem ég var að pæla með Mercedes-Benz, nýja gæðan, eða Snepse de Krem. Ég hafði sagt það rétt. Hann er ekkert að keyra skótu, sko, eins og þú varst að tala um á hann, eða RAV4, hann er bara á bensinum, sko. Hann er bara á bensinum, bara. Það er ekkert, engin vettling að tökja þar, sko. Hydration check, by the way. Algjörlega. Drekka vatnið. Gleymdi því alveg, sko. Já, drekka vatnið. Vatn, svefn. Heila tvennan. Þarft ekki neitt annað. Algjörlega. Það er kannski matur. Ólafur vinur minn gleymdi, það ætti að vera heila þrenningin, en gleymdi þriðja hluti. Hvað getur það verið? Chat, eru þið með eitthvað hjálp í þessu? Hvað er síðasti hluturinn í þrennuna? Hreyfing, matur. Góð PC-12? Já. 100% með þrennuna, sko. 100%. En ég ég bý bara spenntur eftir að fara í Busan og sjá hvað gerist. Busan, við vorum búin að ræða þetta áður. Já. Mér finnst það ekki skemmtilegt. Nei, þú tapaði fyrstu 15 leikjunum sem þú tókst að því. Eitthvað þannig. Eins og hér frækt er. Og, já. Þú fílar það alveg. Þú settar það í þriðja sæti, við það ekki? Já. Svolítið djarft. Já. Ég bara er djarfur maður. Er það? Já. Er svolítið djarfur? Já. Hot takes út allt. Já. Ég er óhræddur við að vera óvinsall, ég segi bara það sem ég finnst. Engin filter. Jó, smá. Já. Ég veit ekki. Maður getur ekkert verið með án filters alltaf lengi, sko. Nei. Það er rétt. En, Egill Ari. Já. Support player hjá Tröll. Já. Hann er super krakt á Luciónum. Já. Og Brygg, góð Mercy líka. Já. Þegar að Mundi, sko, Mundi er svolítið svona highlight player. Já, einmitt. Við vorum að ræða þetta á hann, sko. Mundi fær klippunar. Já. Við vorum að ruglast. Já, það er út að við vorum að ruglast aðeins. Það er sem sagt, það verður Oasis, ekki Busan, sem verður spilað sem fyrsta mapp. Það er vegna þess að leikurinn sem vorum að lýsa á hann var umferð 4, en þessi er í rauninni umferð 5. Nú erum komin í 5. umferðina. Það er komin nýtt mapp og það er Oasis. Já. Það gleður mig að heyra. Já. Þú setti það í fyrsta seti. Oasis er nefnilega mjög skemmtilegt mapp. En það breytir alveg hvaða komp við höldum að við munum sjá hana. Já. Eða hvað? Ég veit það ekki. Það bara við erum að bíða að sjá. Já,
en ég ég er klár að fara inn og sjá þetta Einmitt. og við erum að sjá hvort leikmenn séu klárir. Spurning bara ég ætla að tala með Egilar og Munda. Já, endilega, Þeir kláraðu eru það. dúo sko, þegar Mundi fer á föruna, Já, þá er Egil alltaf með honum og við vorum að ræða þetta á hann sko, að Mundi fær klippunar, en svo sést alltaf lítið Mercy-íkon þarna við hliðina og já, það er, og stendur Egill Ari þá. já, Þannig að hann var mjög ánægður, hann kemst alltaf inn í highlight-klippurnar þannig að með því að vera pocket á Munda að vera að hýla hann, true. þannig að það er svo stórt. Put some respect á Mercy-playera, Já, ekki Mercy one-trick samt. nei, þér líkar ekki vel við þau. Nei, Þetta er hot take, þetta er hot take. já, þetta er bara live on air, bara, Já, það það er mikið til að þeim, Ólafur, þú veist það. Já, ég er að fá kannski svolítið einhvern hóp af fólki á móti mér. Já, ég held að DMs verði full núna, af einhverjum haturskilabóðum. Já, Tekið tilbaka. passaði þig. Nei, tekið þetta ekki tilbaka. Nei, þú vilt ekki pirra Mercy herinn, sko. Nei, Ég hef gert það eins og náður og mun aldrei gera það aftur. Er Það það? er bara mistökunum mínum. ok. Þannig að, Það, ég veit ekki. Nei, ég sem tankplayer sko sjálfur fíla ekki að sjá Mercy í liðinu mínu, en En Ég menni svo Mundi náttúrulega, þeir fíla Mercy players. já, Allt er góð með það. Já. Við erum mætt í Oasis. við erum mættir. Oasis er hvar í heiminum? Ég veit það ekki, þú ert með landafræðina. Já, Viltu koma með eitthvað giska? þetta er svolítið eitthvað svona eins og Egyptaland. Já, það er gott gisk. Segjum það bara. Herru, Segjum það. förum yfir tröll. Já, Þeir eru að fara á Bolt og Dífu eins og við vorum búin að spá. já, Egillari og Trölldráp eru á Sen og Brig. Svo er Mundi á Ash, Eilum Aðvar, Symmetry já. og já. Hjá Bölvin eru þeir að fara Monkey, Zarya, Double Bubble með Sombru og Cassidy og síðan Brig og Ana. Þeir eru skemmtileg komp sem bæði liður að fara út hérna með. Við sjáum að Eilum Aðvar skipti yfir á Tracer. Þetta var bara fyrir að koma fyrir spáninu. Einmitt. CMD er Við sjáum að CND er að leita hérna tækifærin til að fara að valda usla, einmitt það sem Bolti á að gera. Sjáum að Mundi kemur með gott pick hérna á Einar. Stór slam frá CND. Mercedes. Sko, Tröll þurfa ekki að gera mikið hérna. Þeir kappa bara punkt. Bölvin eru búin að missa hérna Mr. Gaur og Einar og þeir munu líklegast reyna að koma sér út og reyna að láta ekki staggera sig of mikið. En mér sýnist þið vera að staggera frekar illa hérna. Algjörlega. Flotti fyrsti fight, það er augljóslega ekki mikið í gangi en það þurfti ekkert að vera mikið. Andúriel nær hérna Trölladráp. Trölladráp. Og sjáum líka að Andúriel er komin nálægt EMP-inu og það er eitt af win conditionun. EMP og nanoboost hjá Snapsetter Krem eða Mercedes-Benz. Og það styttist í þessu öll hjá þeim og núna eru Tröll án Trölladráps og þetta er sem sagt 5-6 og núna vilja Bölvun taka smá aggression hérna. Andúriel tæpur hérna að vera tekinn út. Mr. Gaur nær Mac og Kelly drepur loksins Rottweiler. Við sjáum að Mercedes er komið með nanoboost. En CMD er komið Mines. Útkoma Mines frá CMD. En Mr. Gaur er fljótur að taka það út. Og hann fellur CMD en Snapsetter Krem dettur. Mundi nær honum. Gott spikk á Eilum Má og Fenri. Þetta er frekar jafn. Þetta er jafnfætt. Það er algjörlega, en Egil Má, hann er mættur hérna. Og Tröll ná að sigla þessu áfram. Þeir vinna hennan teamfight. Gott dynamít hjá Munda til þess að klára þetta. Þeir eru komnir í 65%. En núna þurfa Bölvun að láta til sín taka og taka hérna EMP, Nanoboost, Monkey og... Einmitt, en við sjáum hérna Trölladráp hjá Tröllum er með Transcendence. Algjörlega. Og það er mjög sterkt á móti EMP-inu. Þetta snýst alltaf um reaction time núna. Nákvæmlega. Hvað mun gerast? Kelly kemur á hinn hliðinni. Og Trölladráp næra transa EMP-ið. Þetta er risastórt. Þetta nullifar eiginlega bæði Nanoboost og EMP-ið. Nákvæmlega, en CMD fellur, Andúriel nær honum. Og Rottweiler fellur líka, þeir eru án tanka. Út kemur bomba. Andúriel misreiknaði aðeins tímasendinguna og... En það er allt í góðu. Þeir, Rottweiler og Egill Ari eru að gera vinnu hérna. Fenrir tekur út Egil Má, sem er frekar stórt. Þetta er frekar jafn núna á punktinu, men Mundi er að láta Tissi taka hérna. Hann er frekar frýr hann uppi. Einar tekur niður Trölladráp. Það er stórt, en þeir Mundi og Egil Ari taka út Fenrir og Einar. Nú er Mr. Gaur að snerta punkt á Monkey. Hann er komið Priman, hann getur stólað þetta aðeins. Nákvæmlega, Kelly er komin á boltan að reyna að kaupa tíma líka. Mr. Gaur tekur út Egil Ara. En Kelly fellur. Það er rétt. Og hvað gerst þetta? Mundi tekur út Andúriel, Mr. Gaur er á Egil Má. En hann missir á punktunum og Trölladráp tekur þetta 100% gegn engu. Já, þetta var frekar sterk frammistaða hjá Tröllum.
Algjörlega. En mér fannst Mundi vera mjög frýr hérna. Já. Hann var að fá mikið value eins og gerir, hann stórhættulegur leikmaður, þarf að virða hann. CND og Rottweiler að sinna sínum störfum vel. Það náttúrulega ekkert grín sko þegar Mundi á hægrandinu og með Egil og Trölldal við hliðina á sér. Það erfitt að komast að þessu og Rottweiler alltaf tilbúin að fara að píla fyrir þá. Já, það rétt. Ég hef spilað dífu og þurfa að loka á þetta og það ekki gaman sko. Við sjáum hins vegar núna að Bölvun að breyta komp. Þeir virðast vera að fara í 6-menn sem er það að þeir eru komið með Lucio og Moira og þeir ætla bara að fara inn í liðið eins og brjálæðingar og bara klára þetta. Þetta svona tegund af rush kompi sem geta lifað mjög lengi og þú vilt fá coalescence frá Moiru og við sjáum að Tröll fara yfir í Sigma Ball í staðinn fyrir dífuna. Algjörlega, og Egil komin yfir að Messi. Já, nú Mundi ennþá hættulegri. Við sjáum að Bölvun eru aðeins að pirra þá hérna, ekki að komitta 100%. Rottweiler hakkaður, náðu þeir að gera eitthvað við hann. Við sýnist ekki, hann frekar öruggur hérna á hægrandinu. Bölvun að spila mikið á punkti. Einar tekur út Egil Má. CND hakkaður, fellur fljótlega. En Egil reynar að ressa Egil Má. Nú er þetta 6-5, Bölvun í við. Rottweiler hakkar aftur og búpaður á mappinu. En það var ekki Fenrir sem fekk killið, það var heldur Andúriel og það er gott fyrir EMP ult-chargeið. Auðvitað, Kelly tekur út Egil Arab. Við sjáum að Bölvun komin með punktinn. Þannig að allur tími sem eittur hér er bara frábært fyrir Bölvun. Andúriel tekur út Trölladráp. En hins vegar er Tröll að koma tilbaka. Þeir eru búin að drepa 3 hjá Bölvun. Já. En Bölvun er aftur á móti með punktinn. Við sjáum það Mundi með svakalegt skot á Einar. Þetta var frábært og við sjáum að Mundi mjög frýr. Hann er næstu komið Bob. Sjáum þið Munda maður. Hann tekur út Andúriel og Fenrir. Hann þarf líklegast ekki að nota Bobbin hérna, myndi ég segja. Mystikur er orðinn mjög lár og Mercedes-Benz. Sjáum við Munda, var þetta 6K? Þetta var 6K hjá Munda. Það málið? Ég held það, hann draf alla held ég. Hann er náttúrulega þekktur fyrir þessar helvítis highlight klippur. Frábært, hann er komið Bob núna, en svo er Andúriel komið EMP og það er sennilega á vingandi sinni. Trölladráp er ekki ennþá komið með Við sjáum Andúriel, hann læðist hérna hann er náttúrulega ósýnilegur. Og Trölladráp náðu þessu enn og aftur! Já, en Egil Ari farin út af mappinu, Fenrir með stórt búb. CMD hakkaðu líka, þeir geta drepið hann. Hún kemur út coalescence frá Moiru. CMD, Mystikur drepur Munda. Vel spila hjá Bölvun. Þráttur að hafa náð transinu hjá Tröllum, þá var þetta bara of mikið fyrir þá. Þetta er það sem 6-menn getur gert. Þú ert komið coalescence inn og Lucio speed boost og þetta er náttúrulega risastórt pick í honum Fenrir. Ílugur leikmaður á Lucio-unum. Já, þetta er risastórt pick. Leið og Bryggin farin út úr bardaganum, þá eru við bara með Zenyatta healingið og það er ekki mjög mikið. Algjörlega, Mundi enn aftur hakkaður. Út kemur bomba frá Kelly, hún nær engum. En CMD er í vesinni og hann fellur. Við sjáum út kemur bombar frá Rottweiler. Mystikur fellur. Og Kelly drepur Rottweiler þegar hann hendi bombinu. Við sjáum þetta eru góð höggs hérna. Kelly er orðinn frekar lár en er að reyna að ná pikkum hérna. Egil Má þarf að bakka út, hann er orðinn of lár. Mér sýnist þetta að vera að fara í vil til Bölvunar. Nú er spurning hvort að loksins hvort að Andúriel nái að EMP allir án þess að Trölladráp sem er reaction time af God og transi út. Hann er ekki ennþá kominn þangað. Já. En þú veist að Sen getur náttúrulega verið mjög fljótur í að byggja upp trans, þannig að við sjáum bara hvað gerist. CND með Mines, Mundi með Bob. Þetta er loka bardagi, þetta verður spennandi hérna. Algjörlega. Hérna kemur út EMP, næri einhvers Munda. Er það nóg? Nú kemur pulsbomb frá Egil Má. Enginn er búinn að falla. Rottweiler úr mekk. Bob kemur að punkt, hann er hakkaður. Reyni með öll, hann er í vesinni, hann er dáinn. Þeir klára Rottweiler. Hvað gerist? Það styttist í rally frá Tröll. Það kemur út. Og þetta eru góð picks hérna á CND og Munda. Þetta virðist vera nóg til að snúa bardaganum við. Algjörlega. Og annað eins. Djúðar þetta vel spila hjá Tröllum. Já, og núna eru þeir með Transcendence og Einar er með Death Blossom. Algjörlega. Núna þarf Trölladráp bara tilbúin að verjast þessu Death Blossomi hjá Einari. Já, Rottweiler getur borðað það líka og Brygg eða Egil Ari getur stönnað það. Þannig að það verður mjög erfitt fyrir Einar að finna tækifæri, finna glugga til að nota þetta öll.
Sjáum hvort að Einar reyna að sníka upp á þeim. En Mystikur reynar að bóla þeim út á hægrótinu. Einar kominn inn. Einar er kominn inn. Og út kemur Hann Transcendence og sjói bombuna frá Kelly! Kelly! Þetta fer í hæglaðklippuna. 3 manna bomba og Fenrir með 2 pikk, 1 búb. Þetta er bara til að vinna í mappið. Þetta er ótrúlegt. Þetta var frábær bomba frá Kelly. Kelly Þeir á ná ekki þetta snertingu. alveg, hérna. Algjörlega. Þetta var geðveikt. Þeir voru búin að skapa pressu þarna á hægrándinu. Búin að íta þeim vel aftarlega. Kelly staðsetti bombuna þannig að það var engin staður til að fara á. Akkurat. Og þeir líka, sko, það sem Einar gerði var að hann þóttist ætla að fara að ulta Já, sem Reaper, já. sem fekk trölladrap til þess að transa. Já, einmitt. Þetta var... En það skipti síðan engu máli út af því að Kelly bara, náttúrulega með Kelly bomb, Já, skilurðu. Kelly bomb. Það er nýtt kód. Ok. TM. Kelly bomb. Má ég fá smá Kelly bomb í chat? Já. Let's see it. Herðu. Þá eru það Gardens, en við skjallar ekki Oasis Gardens. Algjörlega 1-1 í leikjum, nei í rándum. Já, svo sem vinnur þetta. Bölvun heldur 6 menn. Já. Og þetta er eiginlega nú bara sömu kombo voru aðan. Einmitt. Þetta er bara nákvæmlega það sama. Já, sá sem vinnur þetta mapp, vinnur fyrsta mapp. Sjáum að tröll er innan á hægrætinu. Við sjáum að Andúri er alltaf læðast í baklínunni, tilbúinn að láta til skara skríða. Hann leitar að hakka Rottweiler, nær því. Engin defense matrix fyrir tröllin. Þá fara bölvun inn. Kelly er inn. Fellur. Mundi fellur. Þetta er mikil pressa frá þeim, þeir eru mættir inn hérna. Hvað er að gerast? Egillar er orðinn frekar lár. Hann fellur á endanum. Hundeltur af öllu En liðinu. CND og Rottweiler ná Fenrir og Mystikur. Þetta eru góð picks. Andúriel klárar Egil Má. CND er hakkaður, mun falla, gerir það. Rottweiler er einn eftir á punktinum, úr mekk. Og punktur fer til bölvunar. Algjörlega. Snapsity Krem eða Mercedes er að fá Coalescence. Já. Fyrsta ult rannsins. Eins og þið sjáu þetta er það sem kompið snýst að ná Coalescence og síðan viltu bara pushinni á með Coalescence. Við sjáum að tröll gjörbreyta kompinu sínu. Þeir mirrora kompið hjá bölvun, bara í það sama. Af því að það sem er bölvunni með þeir með yfirnöttan út þeir eru komið út economy. Já, og nú út kemur Coalescence. Hvað gerist hér? Bölvun lappar inn í tröll, mjög aggressiv. Það eru engin picks að gerast hérna. Coalescence er að halda mönnum uppi. Egil Má fellur, út kemur bomba frá Rottweiler. CND fellur líka á mólkínum. Bomba nær engum, Kelly tekur... Trölladrap. Hvað er að gerast? Mystikur eru mjög lágur hérna. Nær Rottweiler og mekk. Enn og aftur einn hreinn bardagi frá bölvun, virkilega vel spilað og núna eiga þeir EMP, Divubomb, það er hægt að para því saman, það er mjög sterkt. Þeir eiga Reaper ult og líka Primal Raid hjá Mystikur. Einmitt. Engin ult hjá tröllum, þetta voru svolítið erfitt rannsæðum. Já, það styttist í EMP. Þeir þurfa að reyna að láta bölvun nota eins mörg öll og þeir geta í þessum fight. Andúriel tilbúin í þetta og hvað kemur? Það kemur út, hann nær 4 í EMP-inu. Stórt EMP. Mystikur nær Egil Má og sjáuð þið Fenrir með 2-falt búb á CMD og trölladrap. Love to see it og Mystikur með sitt eigið búb á Rottweiler. Fenris úlfurinn beint úr norrænni goðafræði. Beint úr norrænni goðafræðinni. Bakalegt maður. Sendir þá beint ofan í vatnið. Góðan og... Ok, núna það sem að Fenrir ætti að gera væri að fela sig en hann kannski fattar ekki að myndi sé komið með EMP út eða það er tiltölulega stutt síðan þau skipti voru kompið. En myndi og hann er með EMP og það kemur út, hann nær 3 í EMP-ið. En Fenrir fatti sig og nær að nota B til að countera EMP-ið. Út kemur bomba frá bölvun. Hann nær Eilara. Frábær bomba. Og CND er að reyna að búpa þeim af. Mystikur deyr. Þeir eru að hreinsa til. Bölvun. Það er bara CND eftir á punkti. Og þeir verðast að taka þetta núna 99 eða 100% 0 og bölvun með fyrsta mapp. Wow. Geðvikt. Smakalegt. Þetta var svolítið hérna... Ég vil sjá Kelly bomb hérna. Eða búb frá Fenrir. Ég verð sáttur með annarkvort. Kelly bomb. Kelly bomb. Kelly bomb. Wow. Hvílíkuleikmaður. Fáum að sjá þetta. Nei, þessi er geðveik. Smellir henni í gegnum gluggan. Þessi var pleysið á réttan stað, sko. Þetta er... Wow. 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 Bölvun taka fyrsta mapp. Örugt, segi það ekki. Nei.
síðasta rándið kannski svolítið örugt. Já, síðasta rándið mjög örugt. Tröll lendi því vesinni að vera bara í rauninni á verra kompi. Já, eða sko, já, Samt einmitt. kompið þeirra, þetta er kompið, þeir byrja á kompinu þeirra sem þeir eru ógeðslega góðir á, en Tröll, já. Six-man, já, Tröll, en Six-man kompið hjá Bölvun virtist vera bara Gríðarlega sterkt og þetta composition sem Bölvun er að spila mjög mikið á svona control maps og er mjög sterkt þar og ef þú nærðu að spila það nógu vel þá er bara mjög erfitt að gera eitthvað við þessu sko og enduðu Tröll á því að fara í mirrorin Akkurat. Að bara spila sama komp til að reyna að countera skilur en ég veit ekki, Bölvun spiluðu of vel og voru kominir of langt á undan í Ultimate skilur þannig að ég veit ekki, þetta var allavega, þú veist, eins og ég segi, skilur, fyrsta mappan á Oasis, Tröll dominita það, 1-0, bara ekki spurning, Tröll átti það mapp. Algjörlega. Síðan frekar jafnt þarna í mappi nr. 2, en Six-mannið of sterkt hjá Bölvun Strong. Og síðan eru Bölvun komin í gýrin með kompið sitt á hreinu og bara kláruðu þetta bara meistaralega, þannig að það er 1-0 Bölvun. Þvílík framistæða hjá Fenrir þarna á síðasta punktur. Já, náði tveimur í búbuna þarna. Já, svo þegar að mundið með EMP-ið, þá var Fenrir að fela sig og náði að býta. Já, náði að býta EMP-ið. Þetta bara vann rándið legit, sko. Algjörlega, þetta var gríðarlega flott. Ég veit til þess að við séum að fara næst á svona svokallað heimamapp Trölla, af því að þeir eru gríðarlega sterkir á þessu mappi. Við höfum ekki að kynnast því. Hvaða mapp er þetta? Þetta er Route 66. Algjörlega. Heimamapp Trölla. Við XI spiliðum við á. Þeir gjörsamlega rústu okkur á þessu mappi. Já, niðurlæging, sko. En, þú veist, það verður gaman að sjá hvernig Bölvun gengur á móti þeim. Þeir einmitt seinustu helgi voru Tröll og Atgerar að spila og þar unnu Tröll Atgera á Route 66 með bara frekar yfirgnæfandi, Já, bara frekar sterk performance. Þeir eru mjög góðir á þessu mappi og ég held sko að við munum fá að sjá frá Tröll þá sé það Sigma og Ball mundi á S-inni sinni. Já. Tracer, kannski Mercy Sen. Já, það er frekar fair assessment. Já. En hvað Bölvun náttúrulega, þú veist, ef Bölvun væri aðeins sniður þá væri þeir búin að fatta að þeir væntanlega horfðu á leikinu á þetta Atgerum. Já. Stórleikur. Séð að þeir rústu Atgerum í því mappi. Já. Að þeir væri búin að æfa eitthvað fyrir þennan leik. Já, einmitt. Herru, við erum mættir á Route 66. Bölvun byrja í defense. Já. Og hvað eru með, Ingo? Þeir eru með Rottweiler á Sigma, Trölladráp er á Sen, Mundi er á S, Eilmá er á Symmetru, líklegast til að planta Rottweiler á eitthvað high ground eða eitthvað, efast að þeir haldið Symmetrunni. CND er á Bolta og Egillar er á Mercy. Algjörlega. Bölvun aftur á móti í vörninni, þeir eru að spila Diva og Rissa. Andúril er á Cassidy, sorry. Einar er á Hanzo og Fenrir er á Bach og Mercedes er á Sen. Einmitt. Við koma kórinn upp á hæggrandi með Symmetra TP. Já, og skipti yfir í Tracer, Eilmá er kominn á Tracerina. Stórt dínamít á Munda, sjáðu útsettið bara hrannast upp. Einmitt, hann er 1/4 bara í Bob eftir 1 dínamít, þetta er rosalegt. Það er sko hlutverk Dífunar, Kelly verður að borða þessi dínamít til að stoppa þetta öll sjálfs. Algjörlega, og hér kemur CMD og nær búbbunu niður. Stórt búb. Sjáuði manninn, maður! CMD er að valda usla, uppáhaldssetningi minn, ég segi hann aftur. CMD fellur hins vegar, Einar er með Stormarós, bara meltar hann niður. Algjörlega. Tröll halda rósinni samt, þeir eru ennþá á svæðinu. Fenrir er lár, en hann er nálgast glugga, þannig að spurning getur sennilega nota það bara fyrir næsta push. Já, mér finnst það líklegt. CMD fyrir inn. CMD mættur aftur. Diskundaður og hann er hálfur, hann er frekar low núna. Og Kelly missir Mac. Þetta er ekki gott og Kelly fellur. Nú er án Dífunar, gaman að sjá. CMD mættur aftur upp á hæggrundið. Stórt slam frá honum, kemst hann út. Lifandi Rottweiler er að hreinsa til. Mundi Eilmá er að hreinsa til með honum. Þetta er það sem þeir gera, sko. Já. Þeir bara bíða eftir rétta momentinu og þegar það er engage, þá er engage. Já, þetta var virkilega flott.
og maður sér að CND er þarna bara í rauninni er ekki að drepa mikið sjálfur en hann er að búpa mönnum úr skjöldum og hérna valda usla, láta fólk horfa á sig og meðan liðið hans að pumpa út svo miklu damage að það er erfitt að díla við þetta. Algjörlega. Fenrir er með glugga, þeir hljóta að fara að nota hann bara til þess að hægja á þessu pússi hjá þeim. Já. Einar er komið með drega. Já. Spurning hvaðan muni drega út í að liðið er svolítið út allt hjá tröllum. Þeir spila mjög splitt. Við sjáum að Rottalir er að taka aggressiv stöðu þarna á highgroundinu. Þeir vilja labba á hann, þeir vilja ekki leiða hann vera hana. Bob kemur út, Kelly drepur trölladráp. Eilum á svar í sömu mynd með að drepa Fenri, trölladráp frá ressið. Þetta virðist, Mercedes-Benz drepur Egil Má, Einar drepur Munda. Og Andúril með High Noon á Eilara. CMD tekur samt út Mercedes-Benz. Rottalir tekur út Andúril og CMD drepur Einar. Þeir eru að taka þetta. Þetta leit svo lítið út fyrir þá en bara... Þetta eru 2 tankar á móti 2 tönkum hérna og Rísan er hérna alein. Þetta vil ég sjá Rottalir, bara droppa niður, fara inn í þetta. Klára þetta af. Senda hann strax niður í respawnið aftur bara. Og þetta þýðir það að Mystigaur getur ekki komið hérna og snert punkt í neinni nákominni framtíð. Einmitt. Þetta er bara að tryggja þeim punkt 2, sýnist mér. Eða hvað? Þeir reynir. Kemur út Trans og bomba frá Bölvun. Nær engum í bombinu. Það er Trans á móti Transi. Út kemur Lampist. Flux frá Rottweiler, Einar fellur, Fenrir fellur. Andúriel nær að drepa trölladráp hérna. En Mundi skiptir á senninni. Mundi drepur Andúriel líka, en Kelly nær CND. Það lítur ekki nógu vel út fyrir Bölvun. Nær engum. Og já, þetta virðist bara vera steamroll. 4 mínútur og 45 sekundur. Já. Sem Tröll fær fyrir síðasta punkt. Ótrúlega vel gert hjá þeim. Báðir sennanir últu, þannig að engin support últ. Nei. Þeir skipti yfir á, Fenrir fyrir af Bappi yfir á Brig. Já. Kelly fyrir yfir á Hog. Það er aðeins verið að breyta sig. Roadhog er hetja sem við höfum ekki verið að sjá mjög mikið hérna í almenna bikarnum, en ég er ánægður að sjá hann, satt sem aður. Sjáum hvort að Kelly ná að trendsetta Hoginn aftur inn í þetta. Já. En Fenrir fellur. Mundi, þetta er stórhættulegur. Við sjáum hvað gerir. Gott húk með Kelly. Næri ekki að klára Munda. Mundi bakkar þar á leiðandi. Við sjáum Egil Má, hann er að valda usla þarna vinstra megin. Algjörlega. Hann er bólaður út af Hog. Við sjáum að Tröll eru hérna frekar þéttir á payloadinu akkurat núna. Þeir eru að reyna að taka pláss hérna vinstra megin. Trölladráp tekur Andúriel. Kemur út pulsebomb. Nær engum. Kelly drepur Egil Má. Þeir eru 5 á móti 5. Trölladráp drepur Mystigaur og Egil Má fær ressi frá Akliara. Vá. Egilari! Egilari tekur Einar út. Trölladráp sendifar Mercedes og Rottalir tekur út Kelly. Þetta er einungis kemur út pulsebomb frá Andúriel, tekur niður Rottweiler, þetta er ristot pick. Ætli Egilari, nei hann er ekki með res. Við hefum ekki gleyma því að Bölvun muni spána miklu nær punktinum heldur en Tröll. Þannig að pikkin vega meira Bölvuna megin. Einar reynir að ná trölladrápi. En gott hýr frá Agli. Kemur út Trans frá Mercedes. Og Egilari tekir. Þeir ná að verjast hérna, það held ég. CND fellur, færdiskortið er til lítið. Svo gerist oft. Respawn advantage spilaði stóran hluta í þessu. Einmitt. Það sem ég meina með því er að ef að Bölvun á að drepa Tröll, einhvern úr Tröllum segi ég, og þá þarf hann að labba svona, veit ekki, svona kílómetri til að komast aftur á payloadið, en á meðan Bölvun það bara rétt svo að labba út hurðina í sínu eigin spawni. Straight up. Sama Rottweiler hérna með 800 health, hefur verið risastórt shift hjá honum. Hann er með Flux, engin support út fyrir Bölvun. Kelly tekur út CND. Og Supercharger frá Mystigaur. En Fenrir fellur. Kemur út High Noon frá... Fenrir og Kelly falla. Þetta er 5 á móti 4. Tröll í vil. Kelly fellur á bombanum að CND. Mystigaur kominn á highgroundið. Hann er með discordið, hann er orðinn frekar lár. Þeir munum líklega ná að drepa hann sem þeir gera. Út kemur Fluxið. Rottalir Fluxar. Nei, það er stönnað út. Hann er stönnaður út af því. Flott stönn hjá Einari. Kemur út Trans frá trölladrápi. Andúriel nær Munda, frábært pick. Mundi ressaður, strax aftur. Trölladráp tekur Andúriel. Út kemur Bob. Er þetta nóg til að klára? Út kemur Mines frá Kelly. Þetta virðist vera nóg til að klára. Egil Má, alveg frýr að klára. Þeir halda þá punktunum, en... Einar drepinn. Vá. Virkilega vel spilað hjá Tröllum. Þeir steamrolluðu alveg að 3. punkti. Þar sem Bölvun náði aðeins að stoppa þetta. Já. En síðan bara var þetta ómikið pressa þarna frá Tröllum, sko.
Já, það var svolítið mikið í gangi hérna akkurat í síðasta fætunum. Erfitt að fylgjast með alltaf öllu. En frábælega að spila hjá tröllum. Þeir eiga tæpar 2 mínútur eftir í bankanum. Já. Sem er gríðarlega gott á svona payload mappi. Algjörlega, 2 mínútur er rosalega gott. Straight up. Og það mér finnst líklegt að við sjáum bara sama komp koma út frá tröllum. Já, það er spurning bara hvað Bölvun gerir. Já. Þeir ætla að fara í eitthvað svona að reyna double bubble approach eða... Já, einmitt. Þeir eru bara í Monkey Diva. Já, virðist ekki vera neitt double bubble í dag, en Andúriel er komin á svo franska, svo góða Widowmaker. Einmitt. Widowmaker, high risk, high reward type. Algjörlega. Hún gerur ekki mikið damage við skildi og svoleiðis, en ef þú getur hitt í hausa, þá ert að fá gríðarlega mikið value. Einmitt, ég hef heyrt að Andúriel sé að vera valda smá usla á rangt laddernum. Já, einmitt. Á Widowmakerinni. Já. En, já, einmitt. Þeir ætla ekki að spila Monkeyin, sýnist mér Bölvun. Mystikur er komin á Rísuna. Ok. Ég veit til þess að tröll, þeir fíla mjög mikið að spawnkampa hérna, sem þeir eru að gera. Þeir halda Lucionum og Moiru en Andúriel er svakalegt pikk á mynda. Hann verður væntanlega ressaður eða eitthvað. Hann neyðir eiginlega í að nota res, en þetta samt sem áður stórt. Nú er ekki Resurrection, sem gríðarlega gott. Við sjáum að Bölvun eru bara að taka því rólega, finna einhver place. Þeir eru að reyna að pressa Rottweiler á Sigmaðinum. Sjáum að tröll míu nálægt bara á spáninu þeirra. Mystikur fellur, Kelly virðist vera farin í spán að skipta hetju. Já. Hvað fer hann í? Líka hann fer í dífu. Já. Andúriel tekin út af Rottweiler. Já. Vondi grimmi hundurinn tekur hana út. Voff, voff. Svo franska svo góð, ekki alveg rétta málið. Nei. Þess vegna pikkar Andúriel Sombru í staðinn. Já. Þeir virðist fara bara í traditional 6-man. Reyna sennilega ból út Rottweiler. Já. Og þeir gera það, Rottweiler fær fullt af lífi gegnum sittið sitt. En Andúriel fellur hins vegar og Kelly er út mekk líka. Mystikur ætti að fylgja brálega. Mundi tekur út Einar. Og þeir reyna að staggera Kelly. Reyna bodyblokkan. Já, en hann er farin út af mappinu. Bara virkilega, ég þekki það sjálfur, það er virkilega erfitt að brjóta niður þessa vörn. Nú sjáum við að Andúriel er komin í bakklínuna, reyna að gera eitthvað plays hérna. Þarf að teleporta út. Tæplega 1,5 mínúta búinn á mappinu og lítið búið að koma frá Bölvun. Já, payload var alltaf búið að hreyfast þarna. Það er eins og þeir virðist ekki geta ná Rottweiler úr þessari erfiður stöðu sem hann er að halda þeim föngum þarna í þessari hundu eða hvað, lest eða eitthvað. Já, þetta er lest. Kemur út bomba frá CMD, hann fellur hins vegar en blöks kemur frá Rottweiler. Og Kelly drepur Egilmá og Einar tekur munda. Þeir ressa CMD. Við sjáum Rottweiler hérna í mjög góðri stuðu upp á lestinni. Einar alltaf að reyna að svara honum eða bóla honum einhvern veginn út. Rottweiler er farin á heikvöndinu. Ég veit ekki alveg hvernig þessi bardagi er að þróast hérna. Þetta er mjög spennandi að sjá. Egill Ari er í von. CMD er í vesinni hérna. Egill Ari fellur. Og CMD fellur líka. Rottweiler er búpað af mappinu. Og nú falla tröll eins og dauðar lýs. Já. Einmitt. Þeir loksins ná Bölvun að komast úr þessum heljarnar vesinni sem voru í hérna við spánhörðina sína. Algjörlega frábært spánkap. Þeir eittu hérna, ég veit ekki, 2 mínúndum eða svo. Af klukkunni. Gríðarlega flott. Og þeir ná öðrum bardagi hér, það er alveg á hreinu. Skoðum aðeins últinn, núna er Fenrir að nálgast rally. Mercedes er með glugga. Já. Einar er að fá drega, en svo vittu nú við, CMD fjallur hérna. Snemma og Mundi líka. Við sjáum hvort Egill Ari ressar Munda, hann er 5-6, út kemur Trans frá trölladráp. Mundi nær að boppa, út kemur rally frá Fenrir og gluggi frá Mercedes. Fenrir fellur, Andúriel líka. Það lítur ekki vel út fyrir Bölvun akkurat núna. Kelly nær hins vegar Rottweiler en trölladráp drepur Einar og CMD drepur Kelly og trölladráp nær Mercedes-Benz. Eftir er Mr. Gaur sem ætti að falla hérna, hann er að vera staggeraður. Staggeraður ís? Já. Já, mér finnst það bara frekar flott hjá þeim. Já, frekar flott. Pirrandi fyrir Bölvun auðvitað, en já, það eru 40 sekundur eftir af mappinu og það er auðvitað að Bölvun þurfa að láta eitthvað gerast hérna. Annars er þetta mapp að fara til trölla. 30 sekundur eftir, við sjáum að Bölvun eru með Whole Hog og Bongo frá Rísunni. Sjáuði Munda, maður hittir hann í vísunum. Eitt headshot og síðan annað follow-up skot frá Rottweiler er nóg til að taka út. Kemur út Pulse Bomb, nær engum. En þeir eru búinir að nota lampa og þurfa að bakka. Þetta er ómikið pressa frá tröllum.
Við þurfum að reyna einu sinni enn. Eilmá, tekur mistökuð. Rottweiler komin í flankið, mætir þeim hann í litlu hólunni. Myndi tekur út Andúriel. Þetta virðist vera að fara í 8 tröllum. Þeir ná ekki að nota tankúlti sín. Nei, þetta var gríðarlega mikið pressa. Þeir voru allir fastir hérna í Kemur upp grænt flögs og þeir ná ekki að snerta. Þetta var eins og við var búist frekar auðvelt fyrir tröll. Þeir stóðu þessu eins og hetjur í sínu heima mappi, Route 66. Algjörlega, sjáum play of the game frá Rottweiler. Sjáum hvað gerist hérna. Þetta er í attackinu hjá þeim. Þarna þegar CMD er búinn að koma á valdausla, er flassar úr, er spönnaður úr. Skipti litlu máli samt sem aður. Einmitt. En já, eins og ég segi, tröll jafna þessa viðureign 1-1. Game on. Alvöru leikur. Let's go. Og já, eins og við var búist, þá eru tröll gríðarlega sterkir á þessu mappi. Akkurat. Og bara sýndu þarna bara sinn styrk á því, sko. Tröll búin að tapa þarna 3 leikjum, 3-2. Já. Er þessi leikur ekki að fara í 3-2 eða? Það er 1-1 spurning hver verður sigurverðinn þá? Já, ég veit allan að það sem Fenrir sagði mun ekki rætast, þeir vildu vinna 3-0. Einmitt. En já, þannig að það verður spennandi að sjá. Ég veit ekki, það er 1-1. Ég er allan ánægður með að við erum allan að fara að fá alveg leik hérna. Algjörlega. Og já, það verður spennandi að sjá hvað hérna, sérstaklega líka hvað mappi munum fara í næst, af því við vitum að Bölvin á að velja mapp. Akkurat. Og þeir gæti farið eitthvað á eitthvað mapp sem er mjög sterkt í þessu 6-man dæmi. Já. Þeir virðast fíla að spila það mjög mikið og eru mjög góðir á því, og við sáum eins og á Oasis að tröll voru í vandræði með að adapta á móti því, en já, það verður spennandi að sjá. Akkurat. Já. Við ætlum að fá eitt highlight-vídeó til að aðeins rífa stemminguna upp. Smá pása, við sjáumst eftir smá. Eftir smá stund. Taking it
Og verið velkomin aftur. Já, Uh, geggjað highlight. Svakalegt highlight. Mikið af góðum klippum. Já. Væntanlega einhverjar úr frá honum Munda kallinum. Já, mér finnst það líklegt. Highlight player, Mm. kallaður. Já, 1-1. 1-1, góð byrjun á þessum leik. Algjörlega. Bæði lið búin að sína gríðarlega mikil styrk. Já. Bara, Sýna svona sinn styrkleika. Já. Og núna hljóta Tröll að vera kúkaðins í sig varandi Bölvun og Sixmanni þeirra. já. Því að Bölvun á náttúrulega að velja map. Þeir Já. geta valið eitthvað sem bara er algjör heimaður fyrir akkurat það team composition. Einmitt, og mér skilst að map hafi verið valið og að Lijiang hafi verið fyrir valinu. Ok, við erum að ferast í Kína bara. Já, og það er hægt að spila Sixman af Lijiang Garden, allavega á það virka mjög vel. Síðan eru hinn möppin svolítið, myndi ég segja, svolítið Rhine dependent möpp, og ég veit það að Tröll er ekkert alltaf mikið að spila Rhine komp. Nei. Þegar við spilum til dæmis undir Tröll í Já. Lijiang, Já. þá var engin Rhine að sjá. Nei, Engan Rhine að sjá. þannig að, en þú veist, við ströggluðum samt á mótið, við vorum með Vissulega, við töpum held í því mappi. Já, þráttur við unni viðregnina. Já, það var taka það inn. Nei, en við ströggluðum náttúrulega, þú veist, jafnvel þótt við vorum með Rhine og þeir ekki, þannig að, þú veist, það sýnir alveg að það er gjörsamlega hægt að spila eitthvað annað heldur en Reinhardt komp, Algjörlega. þótt að eitt liði sé að rauna Reinhardt. Nokkuð viss að Lijiang þýðir að Mundi sé að fara á förunu. Já, mér Þá finnst það, fáum við að sjá einhverja alvöru svona föru place. já, það er rétt, og já, það er alltaf hættulegt þegar Mundi er á förunni. Mm. Það er erfitt að loka á hann er mjög góður í því að spila svolítið svona, ég ætla ekki að segja út úr bardaganum, en mjög langt í burtu og bara spamma rockets á svæðið þar sem bardaginn er að gerast. Já. Og það er í rauninni lítið svo getur gert í honum, Einmitt. en hann er samt að hafa gríðarleg áhrif á leikinn. Ímynda er bara að þú sért eitthvað, þú veist, við hökkuðum bolta eða eitthvað, reyna að Já. höfka bolta. Já. Svo Mundi bara einhverjum ljósarum frá Já, að bara poppa út einhverjum rocket, Já, skilur, já. damage-bústöðum að bara, nei. já, og alltaf bara síðan eitthvað döður, bara allt í einu. Þannig virkar þetta, en það verður gaman að sjá, þú veist, mér finnst líklegt að til dæmis Garden að Bölvun muni henda í Sixman og þau munu líklegast fara í ykkur Reinhardt komps á hinum uppunum. Já. Og ég held að þetta verði mjög jafnt map en við á að vera heiðalur. Ég er allavega super spenntur að sjá Já. hvað muni gerast. Sammála, skellum okkur inn. Ready. Ok, það sem við erum að tala um hérna, heyrðu, það er búið að skipta út leikmanni á Tröllum. Já, sé það núna, hann Ingi er kominn inn fyrir Egil Má. Já, og við sjáum að Mundi er þá ekkert að fara á föru, það er Ingi sem tekur Messi pocketi og er á Echo. Einmitt, og í Bölvun þeir ætla að spila Reinhardt kompinni eins og við var búist. Það er Reinhardt, Diva, Symmetra, Kree, Baptiste og Lucio, og líklegast ætla þeir að teleporta inn í gluggan. Ég efast að Tröll gera það sama á kompinu sem þeir eru að labba út á. Þeir eru með Sigma, Ball, Symmetru, Echo, Sen og Mercy. En já, þeir skipta út Symmetrunni. Ég hugsa að Rottweiler og Tröllarhóp reyna að spila svolítið saman í fjarlægð, og ef við sjáum þetta að Tröllarhóp er lengst í burtu upp á hækanum. Já, og við sjáum að Bölvun eru búin að taka gjörsama frábært stönn hjá Einari, tekur Munda út snemma, gríðarlega stórt pick, verður að viðurkennast. Síðan kemur í gegn. Hann fer strax aftur. Við sjáum að Bölvun er búin að taka fulla stjórn á punktinum og munur líklegast kappa. Rottweiler tekur út Andúriel hins vegar og það er jafnt í liðum eins og staðan er núna. Helli missing back. Helli Geta missing þær back. farið inn eins og brálæðingar. Nú geta þeir kapitalæsa þessu. Ingi tekur út Mercedes-Benz. Þetta lítur ekkert sérstaklega vel út fyrir Bölvun núna, þrátt fyrir góða byrjun. Sjá hvort að Fenririnn ná einhverjum uslæðin á Luciónum, ná einhverjum púps eða eitthvað. Mundi tekur út Einar. Ég held þeir séu bara að reyna að deyja punkt og reyna að kaupa eins mikið af prósentum og þeir geta, sem verða líklegast 21%. Algjörlega, ekki alveg. Svo tæpur, það Tæpur. minnaði millisekundu. Já, tekur þess að kassan. Mundi fer út af mappinu. Var þetta taktískt eða ekki? Ég veit það ekki, svo verðist ekki. Nei. Við þurfum að sjá þetta einhvern veginn seinna í einhver Já. highlight klippu. Já, endilega kom með Munda misplay highlight klippu. Já. Þú hefur verið alltaf mikið að koma playum frá hún. Já, ég segi það sko. Núna bara misplay.
Nei, við sjáum, CMD er tilbúin að rúla inn. já, en hann verður að passa sig af því að bölvun eru með mikið burst damage og stönnið frá McCree eða Cassidy segir er stórhættulegt. Við sjáum að Bensin er að fá glugga Já, og þeir væntanlega að nota hann leið hann færa hann. Mistök er að reyna að labba hérna á Rottweiler af því að Sigma er Mundi kemur í bak við hann. af því að þau þurfa að nota labba og Fenrir er með stórt búb og trölladráp hérna en Mercedes-Benz fellur og herðu Rottweiler er poppin upp hérna. Stórt flögg sjá Rottweiler. Risa Sjáum flögg. við mannin. Hann er ekki hættur. Hann er ekki hættur. Fenrir að reyna að búba hann út af. Vá, ég hugsa að þetta sé play of the game-ið. Þetta var virkilega vel spilað. Rottweiler er náttúrulega gríðarlega sterkur Sigma player. Ég þekki þá þegar ég sé þá. Við sjáum hérna að Bensin notaði ekki glugga. Andúril kom með vegg, þannig það er mjög gott fyrir þetta point. Eiginlega bölun eru eiginlega allir að nálgast últi sín. Já, En við sjáum horfðu á últinu á tröll. Já. Þeir eru með 5 út tilbúin. Já, út kemur Pulse Bomb. Hittir engan. Veggur frá bölvun. Það er trans frá tröll. Það eru 6 út í gangi. Fenrir reynir að nota beat en fer í mine og nær ekki að klára hann. Einan er Inga, en Mercedes-Benz fettir síðan í sömu andrá. Alls ekki nóg. Þessi mines á CND eru að gera svo gríðarlega mikið. Algjörlega. Tekur hann úr Mac og skilur hann eftir. Þetta er snyrtilega gert hjá tröllum. Búinn að spila virkilega vel í þessu mappi. Nú skipta bölvun yfir í 6 mannið sitt. CND er hakkaður en það næst ekki að kapitalæsa á það. Við sjáum að tröll er með copy. Kelly þurfti að hoppa út á mappinu, þannig að hann verður langt í hann. Mistakur fellur snemma, ekki gott. Og Mercedes-Benz fellur líka. Og Einar er fallinn á Reaper. Bomba kemur. Nær Inga. Ekkert copy fyrir tröll. Risa búbja Fenri, nær trölladrápi. Nær trölladráp, nær hann að stoppa ressið. Nei, Ingi er ressaður. Nú er komið copy í leikinn. Mun líklegast nota það á Dífu. Gerir það. Rottweiler með Flux. Nær Fenri. Kelly er fallinn. Egillari tekur út Kelly. Egill Ari maður. Og þetta punkturinn fer til trölla. Já, þetta var virkilega vel spilað. Eins og ég sagði, erfitt að spila Reinhardt á móti þessu kompi. Algjörlega. Þetta er svona kompi. Þeir eru búin að gera þetta komp svolítið að sínu kompi. Tröll. Þetta Sigma Ball. Gríðarlega sterkir á því. Það er hérna pása. En það er eitthvað tæknivandræði en þau leysast vonandi brátt. En ég verð að segja, mér finnst mjög gaman. Mér finnst mjög gaman að hérna. Mér finnst mjög gaman hvað Egill Ari, hann er óhræddur við að vippa út glokkinu, sem ég kalla það. Hann er búinn að vera með 2 kills hérna í þessum möppum. Já, gaman að sjá þetta sko. En það er líka svo niðurlegandi að vera drepinn síðan sko. Að vera svo sem við Það er samt, Mercy gerir gríðarlega mikið damage sko. Það er, ef hún hittir þig einhverjum headshotum sko, það er alveg bara hægt að melta þig sko. Ok, ímyndaðu þetta, ég er að spila Senna eða eitthvað. Ok. Og Egillari kemur í valki bara hérna upp úr himninu bara eins og einhver guð bara og byrjar að vippa bara út glokkinni sko. Það er bara rest in peace. Ég tapa því sko. Það er rest in peace á því. Tapa því 100%. Það er rest in peace í því. Það er ekki gaman sko. Já, ég náttúrulega tankplayer og lendir kannski ekki oft í þessu. Nei, en ég get alveg skilið að þú ert Zenyatta player og lítill og viðkvæmur eitthvað einn í burtur á liðinu sko. Og ég veit að Agli finnst óleiðilegt að vera að sækja sér kill sko. Akkurat. Í leiknum á móti XI, á móti okkur, fekk hann nanoboost og var í valki. Hann draf eitthvað þá. Hann draf eitthvað þá. Ég held að vera Otis. Já, Shoutout á Otis. Það expose hann hérna live og neðar en nei, en það bara sýnir karakterinn sem Egill Ari er að það er bara þetta er viðst að töff sko, ég er fan af þessu sko. Algjörlega. Tölum að þessum þetta round sem var að þessu stað. Já. Bölvun byrja sem rænkomp og það gengur ekki neitt. Þeir sussa yfir í 6-man. Já. En þá eru þau með menn að koma seint og svona og engin últ engin últ og þetta er alltaf, þetta var uphill battle sko þegar þeir breytum komp. Núna sýnist mér alltaf að labba út á þessu 6-man kompi og eins og ég sagði á Legion Garden er hægt að spila 6-man og hægt að spila það vel. Við sjáum að Tröll er að halda sig við bara eiginlega sama dæmið. Trölladráp er á Moiru. Það er kannski fyrir aðeins meira survivability á móti þessu 6-man kompi. Já, myndi ég halda. Það meikar alveg sens. Ingi er á Echo ennþá. Já. Þetta er í rauninni eins nema þeir eru bara komnið með Moiru í stað Zenyatta. Og Rottweiler reyndar á Dífunni. Það fyrir Sigma. Við sjáum hérna að Bölvin er að reyna að taka pláss á brúnni. Þeir fara allir á CMD, reyna að ná honum út. Hann er hakkaður hérna, hann nær hann að lifa, myndi tekur út Einar en þeir drepa CMD að lokum. Jafnt í liðum, Kelly er lár, CMD fær ressi, þetta er risastór. Þetta er risastór. Andúril er í vesinni.
Hann nær að lifa samt sem Gott áður. píl hjá honum hérna Kelly. Já, frábært píl hjá Kelly. Við sjáum Mystikur er mjög lágur, þeir eru allir mjög lágir. Þetta þýðir að þeir fá Coalescence mjög snemma en Sjáu þið Inga maður, kemur úr hinni áttinni. Já. Tracer úr annari og svo Ingi úr hinni. frábærlega spilað hjá TPS-playerunum í Tröll sem að myndi koma með Pulse Bomb. Ekki lengi að þessu kallinn. Nei, þeir ná þessu taka Andúriel líka. Virkilega vel spilað hjá Tröllum. Gekk ekki alveg nógu vel á Reapernum, einungis 4-5% í ult charge. En við sjáum, Ég held hann hafi verið á McCree fyrst. já, Það er sem ég held. það er sannlega rétt hjá þér, Já. tekur tilbaka. Mercedes er low, fær mega pack. Já. Við sjáum og nú kemur út bomba frá Rottweiler. Nær engum, myndi með pulse bomb, hann recallar. Við sjáum að þeir eru allir komnir hérna í White Room. Það verður mikill bardagi hérna. Nú þarf CMD að passa sig, hann er tekin út. CMD er fellur og þeir eru með Coalescence bölvun. Nú kemur koppi frá Inga. Tekur, Það er Coalescence. Þeir þurfa að fókusa þessa dífu árum fær Divabomb. Hún er kannski komin með hana. Nei, Ingi fær ekkert úr koppinu sínu. CMD er ressaður. Kemur út Coalescence tröndadráp, Enn bomba og frá aftur. Kelly. Ingi fettur á bombinu. Nei, við sjáum hvað gerist. CMD er komið með Mines. Coalescence tekur út Mercedes-Benz og Mines er takk út Fenri. Það lítur ekki vel út fyrir bölvu núna. Einar er að klóra í bakkan, tekur dífun úr leiknum en það er líklegast ekki nóg. Og Mundi fær kill-kreditið hérna fyrir Einar. Ég segi enn og aftur, Egill Ari er að ná að ressa CMD tvisvar hérna. Já. Þeir eru búin að drepa hann í fyrsta Já, fætinum og hann er að fá gríðalegt value út úr þessum resses. Algjörlega trölladráp fór út á mappinu og sýnist mér í einhverju vesinni eða var í einhverju vesinni að komast tilbaka. Já. Andúriel er með EMP og Já. þeir glóta geta gert góða hluti með það með Já. 6-man kompinu. Þetta verður að vera stórt. Þeir eru bara speedboost, EMP, fara inn í á, reyna að klára þessi kills fljótt. Fenrir er tekinn fyrir bardaðan og hann er með beat. beat. Þeir þurfa annarkvort að disengagea. Örðu! Andúriel reynda EMP-a en er drepinn. Og þeir fá ekkert úr EMP-inu, misti ykkur primal reyndar. Fenrir þarf að koma tilbaka fljótt með hérna... Beatið til að reyna að halda þeim inn í þessu. Við sjáum CND dreipur Einar en Rottweiler missi Mac. Það er enda búinn í þessu. Mr. Guð dreipur Eilara en Kelly og Mercedes-Benz falla. Kemur út beat frá Beatið, hann næri að klára það. Tekur Fenrir út. Ég líka. Sjáuð Munda. Þetta er ástæðan okkar, hann er kallaði sóðastrákurinn. Þetta er bara sóðalegt að horfa á. Kemur Reyni, hann er að nálgast Death Blossom. Næri hann að gera eitthvað við það? Nei, það næri ekki. Hann er einn starrand á 6 manns. Mercedes-Benz reynir að snerta punkt og Kelly er mættur á boltanum. Þeir eru að sigla sig heim. Mér sýnist það. Mr. Guð mættur á Monkey líka. Kemur sprengju frá CMD. Fljótir að snerta en útkomast sterkalt frá Tröllum og þeir taka Li Chang frekar örugglega. 2-1 fyrir Tröll. Þetta var ótrúlega vel spilað hjá hérna... Það verður bara að viðkennast að þetta var bara mjög vel spilað. Play of the game frá CMD. Sjáum við þetta voru risavaxna Mines. Þessi maður á bolta er ekkert grín. Hann er menace. Langt frá að vera grín. Hann er menace en já, eins og ég segi, virkilega vel spilað hjá Tröll. Þetta var náttúrulega Bölvun valdi þetta mapp og það bara fór aðeins í baki á þeim. Verðist vera. Já, það verðist vera að Tröll séu mjög þægilegir á þessu mappi. Eins og sást, þetta var bara dominating performance. Algjörlega. Talandi um eitt, Ingi kemur inn fyrir þetta mapp. Stóð sér þess að hitja. Já, stóð sér mjög vel, spilaði þessa Echo. Þú veist, Echo með pocket, það verður að virða hana. Það er ekkert grín, sko. Nei. Svo er Mundi hérna á Tracer, Mundi náttúrulega Mundi, fattar við? Já. Og CMD á bolta og þetta er eitthvað bara eitthvað svona, þú veist, hvað ætlar að gera? Ingi kemur úr hinn áttinni og þú veist, það er ekkert grín, sko. Nei, þetta er alls ekkert grín og og það í rauninni, sko, þú sást að Bölvun byrja á Reinhardt-kompi en í rauninni er ekki hægt að labba á neitt. Nei. CMD rúlar sér í burtu, Echo með pocketið, flýgur bara eitthvað, skilur við, Tracer blinka bara út, skilur við, Sigma spila bara nógu langt frá þér að þú getur ekki labba á hann. Akkurat. Og þú veist, hvað gerist þá? Þá ertu bara fastur hérna og eins og við ræddum í leiknum á hann að þá endar bara á því að sitja hérna með skjöldin, leyfa fólk að skjóta á þig, hann brotnar, bara hægt og rólega molnaru í sundur. Enda recognizeu Bölvuna frekar snemma að þeir gátu ekki verið að spila Reinhardt á móti þessu. Að snemma en hérna aðeins og seint. En bara virkilega vel spilað hjá Tröllum. Þetta var bara, það var beautiful. Og líka var erfitt þarna, þú veist,
já, við sjáum að Fenrir deyr snemma með beat, Það frábært var pick, ótrúlega óheppilegt fyrir hann. óheppilegt og eftir það var þetta mjög erfitt fyrir þá, reyna að koma inn seint, skilur annarkvort þurftu þeir að disengagea alveg Já, eða reyna að kaupa tíma eða bara full rush inn í á og þú veist, ég veit ekki, þetta var bara óheppilegt og bara vel spilað á Tröll og þeir áttu þennan mapp sigur alveg skilið og það er 2-1 núna og næsta mapp sem við erum að fara inn í er Kings Row algjörlega. og þetta er í fyrsta sinn í kvöld sem við sjáum það og Egil Má skils mér er komin aftur inn í liði fyrir Inga Já. Ingi kemur bara inn, poppar off Já, og fer svo, hann þarf og fer. kannski einhverjum öðrum hnöppum að hneppa. já, mikið að gera örugglega, laugardagskvöld og svona Já. Kings Row, Já. af mörgum talið vera skemmtilegasta mappið. já, þetta er uppáhaldsmapp hjá mörgum Já. Ég veit ekki hvort uppáhaldsmappið mitt, þetta er allavega í topp 3, sko. já, og hérna vill maður sjá Reinhardt duel en við munum líklegast ekki sjá það Nei, CMD er svo þrjóskar á þessum bolta. en hann er náttúrulega mjög góður á þessum bolta samt, sko. Já, þannig að, þú veist, já. en já, það verður spennandi Er Bölvun að fara að spila Reinhardt, Reinsari eða Reindivu á móti þessu kompi? Þó þessum Kings Row? ég held ekki, persónulega held ég ekki og ég held að við getum séð double shield koma út Ég verði til að sjá, hérna, vonandi fá að sjá þá frönsku. Já. Svo góða, svo franska, svo Einmitt. góða. sem er í miklu dálæti hjá þér Algjörlega. Alltaf gaman þegar einhver spila Widowmaker. En considering það sem er í gangi, þá verður það líklegast ekki. sko, já, það er bara náttúrulega þeir hafa verið að reyna að ráðast allir á CMD á þessum bolta Mm. og reyna að ná honum snemma út úr leiknum og þeir hafa náði Bölvun en Egill Ari hefur í næstu í hvert einasta skipti náð að ressa hann. Það er ótrúlegt að, hérna, Egillari næri þessu ressi. Já. Trekk í trekk. Já, það er trekk í trekk en við erum þá sem sagt mætt á Kings Row ef Tröll vinna þetta mapp þá eru þau búin að vinna viðregnina 3-1 Algjörlega. Egil Má mættur aftur á tracerina. Tröll er að defenda og Bölvun eru að takka og við sjáum hérna loksins fá að sjá double bubble. Já. Fyrsta kiti í kvöld. Já, fyrsta skipti í kvöld Fenris Úlfurinn, norræna goðafræðis nördin er á önunni. Já. Og Kelly er á Sarju. Já. Annars er þetta bara eitthvað eins og þessum við höfum séð. Já. Mercedes Benzin sjálfur er á Senjata. Já, Sjá bara hvernig tekst að já, við brjóta sjáum niður vörn Trölla. Við sjáum að Tröll er að spila í rauninni það sama og þeir hafa verið að spila í allri þessari viðureign. Það er bara einhver ballkomps, CMD er á boltanum sínum og Rottweiler á Sigma. Já. En við sjáum, ég held að þeir eigi góðan séns á móti þessu Bölvun á þessu double bubble dæmi, sko. Við CMD sjáum hvað fellur gerist. inn, nær engu damage inn og þarf að flýja. Og þarf að nota Adaptive Shields hjá sér. Sjáum Mysticaur er meltaður niður. Hann bara hvarf. Og þetta er the main tank experience eins og við talaðum. Sjáum Trölla er á hægrundur með Mercy en Já. hann er slípaður á Fenri. En þeir ná ekki að capitalize á þessu, þeir ná að stabilize á og í rauninni eru Bölvun bara að bíða eftir monkeyinu sínum aftur. Algjörlega. Það er náttúrulega, þú veist, Trölla með risa pikk á Andúrið. Þetta er alltaf góð tilfinning sem senni alltaf að þú ættir að dekka það en CMD fellur en hann er mjög hraður að koma tilbaka þannig að nú þurfa Bölvun að capitalize á þessu. Mysticaur er farinn inn, hann er að íta Sigma svolítið aftalega, hann getur ekki verið að spila svona aggressiv. Tröll þarf að halda Tröllar upp á lífi, hann er að nálgast Transcendence, Mercedes sömuleiðis. Við sjáum að það er Tracer duel í gangi hérna, Egil Má mjög lár og Andúrið tekur hann. Andúrið tekur hann, vel gert hjá honum og CMD er frekar lár, Mundi tekur samt sem út, tekur Kelly út samt sem áður. Mysticaur sér að það þarf að loka þetta. Nú eru þeir allir að fókusa Sigma en það er Trans úti og Egill Ari nær að ressa CMD Þetta er ótrúlegt en hann fellur. Mun þetta verða þess virði, við sjáum það eftir smá. Þeir eru komni með næstu í 2 tikk Bölvun og þeir eru að ná þessum pikkum sem þeir þurfa. Þetta er ótrúlega vel spilað hjá þeim. Já. Þannig að þarna Egill Ari náði vissulega ressinu en hann borgar fyrir það með lífi sínu. Já, þannig að Markus eða Fenrir er að ná að slípa hérna. já, algjörlega frábært slíp á Tracerina þarna sem tryggir það að hún komist ekki út og þarf að fara aftur í spawn. Og Andúrið er komið niður í Subway, hann er að ætla sér að fara í lestina eða hvað? já, við sáum að CMD er mættur þarna af Einari og þarf að bakka.
sko, þeir eru með Primal og þeir eru með Trans á meðan Tröll eru að nálgast Flux og eru með Bob. Ég held að Mercedes-Benz vilji spara Transið fyrir Fluxið, en við sjáum hvað gerist hérna. Algjörlega. Tröll eru líka með Valk reyndar. Kelly er að nálgast Sarju út og Já. það er ekkert Trans til þess að verjast því. Nei. Einar fellur fyrir bardaðan eiginlega. Hún kemur út Flux frá Rottweiler. Þeir vilja kapitalæsa á þessu en Transi kemur og svarar þannig að sem nullar eiginlega út Fluxið. Frábær rock frá Rottweiler á Mystikur. Hann þarf að præmala hér ef hann vill halda lífi, held ég. Gæti sleppt við að Andúriel tekur eiginlega Og það þýðir að Mundi með ekkert pocket, þannig að Mystikur vill fara á hann en hann er stönnaður og bassaður og ég veit ekki hvað og fellur. ótrúlega vörd hjá þeim hana. Já, þeir ná að verjast þessu pussi frá Mystikur mjög vel. Tekur samt út CMD, Út kemur Bob. frá Munda. Þetta skapar pressu á kartinu, Andúriel fellur. Þeir get ekki verið að spila inn í open núna, bölvun. Rottweiler tekur Fenri, en Kellin er að drepa Bobbin. Ég held að sé of seint. Kelly þarf að halda þessu lífi hann með mjög mikið charge, en munan, já, það virðist þeim að ná því. Góð böbla frá Mystikur. Trölladroppin eins og komið með Og Trans núna. Mystikur drepur Egil Má hérna. Egil Má var að leita pulsbóminni, var of gráður og deyr í staðinn. Nú ættu þeir að fara inn, en Mercedes-Benz Hann fellur. En þeir nota Trans, Tröll, CND er lár og deyr. Sjáum hvað gerist hér. Þetta er spennandi. Þeir eru einum fleiri bölvun að ég held. Erfitt að fylgjast með þessu. Þeir eru með Graf Dragon, ready on standby. Já, Spurning ekkert hvað þurfa að nota. fyrir Tröll. Rottweiler er orðinn lár og deyr á endanum. Egil Má nær Einari samt. Það er ennþá von í þessu. Kemur út pulsbomb frá Andúriel, nær Agli, en hann nær eins á ressinu gegn. Kemur út Graf, Nær einungis Sigmar. Rottweiler. Nei, og Munda, og Munda. innlæt ég. Mundi er mjög lár. Þetta er mikil pressa frá bölvu núna. Hvað ætlar Tröll að gera? Og Primalið er líklegast að fara að klára þetta. Sjáu þetta, hann er svo okkur gaur sem er í sirkusnum að joggla hérna. Já, þetta var magnað, þetta var vel gert. Við sjáum að Mundi er í baklínunni Egil Má segi ég, en hann deyr. Og virkilega vel spilað hjá bölvun. Bensin sjálfur er komið með Trans eftir smá stund. Já. Á góðum tíðanbútið sennilega út af því að Rottweiler er með Gravity Flux. Já. Mjög góð vörð gegn því últi. Spurning hvort hann verið forsaður til þess að nota fyrir það, ég veit það ekki. CND er í miklu vesinni hér, 8 held og deyr á endanum, en þeir skiptast á maintökum, það deyja báðir maintökarnir. Rottweiler últar, en Mercedes-Benz notar ekki Transið. Ótrúlega gott að geta sleppt við að nota Transið. Einmitt, ef þú kemst hjá því og heldur að þú getur lifað af Fluxið án þess að nota Trans, þá er það mikið value að ekki nota það. CMD nálgast sprengjurnar, Við sjáum kemur nanoboost. Nanoboost og þá kemur Transið út. Nú þurfa bölvur bara að spila hægt, en þeir ná Egil Má, en CND drepur Fenri. Þetta er risastór pick á CND. Það mun hægja á bölvun. Það mun, Mundi reynir að taka út Kelly, engin búbla. engin búbla. Kelly bakkar, Bob drepur Mercedes-Benz og Andúriel er fallinn. Þeir þurfa að bakka bölvun. Engin út í bálu núna í bankanum. Kelly nálgast hins vegar Graf. Já. Það er spurning hvort Einar ná að farma upp dregan sinn svo að þeir geta gert Graf drega. Já, en málið er það að Tröll spila mjög splitt. Það er mjög erfitt að finna þetta 6 manna graf eða 5 manna graf eða hvað, þú veist, þannig að það er mjög erfitt að púla út. Herðu, CMD fellur, Fenri nær honum snemma, virkilega gott. Nú þurfa bölvun að kapitalæsa á þessu. Mystikur er að labba á Munda og Mercedes-Benz nær að klára hann. Bensin er mættur og tekur hann út. Við sjáum Engin skóta, heldur Bens. Við sjáum að Mystikur er að hann chillar lengi hjá staðinum þar sem Mundi dó, svo Egilari geti ekki resað. Nei, hann er kominn á brygg, hann getur það ekki hvað sem er. Útkom að sprengja frá CMD, hann fellur. Einar tekur Ægilara. Rottweiler er orðinn mjög lár og Andúriel er alltaf að labba á þá vinstra megin. Mundi er í vondri stöðu, það eru 2 að elta hann, en hann virðist að lifa þetta af. Kemur út Graf frá Kelly. Og Drekinn líka. CMD getur snert, getur hann keypt nægan tíma fyrir liðið sitt til að þeir ná að koma út. Og sjáum að Egil Ari er komin á heitunum síðan Lucio. Þeir fljótlega 1.36. Bölvun bara náðu þessu alla leið með 1,5 mínútu rúmlega eftir í bankanum. Já. Jöfull er það þægilegt fyrir á. Já, það er gríðarlega gott. Og sérstaklega það að ná yfir 1 mínútu sem tryggir þeim það að segjum að Tröll muni ná alla leið, til dæmis með overtime, bara að klára tíma sinn en ná alla leið í overtime, þá þurfa bölvun bara 1 tick á pointinu til að vinna. Já. Sem er þannig að gríðarlega stórt fyrir bölvun að ná þessu með yfir 1 mínútu. Algjörlega. Þetta round var svolítið mikið bara
báðir sennarnir voru að spila super vel, þannig Já. að alltaf þegar kom út Nano Monkey eða Flux eða eitthvað svona Já. stór ult, Já, það var bara trans. Já. Og þetta var svolítið bara hver er fljótar að byggja transið og einmitt, tímasendingar á því. einmitt. Við sjáum núna að Signature hetjan mætti segja er komin út hjá Munda. Algjörlega. Hann er komin á böruna. Athyglisvert að sjá að hann Einar er komin á Junkrat. Já, Eins og þú segir, Mundi er komin á föruna, þannig að og þarna kemur það sem ég held að við myndum sjá á Bölvun. Það er komið að Double Shield. já, Double Shield, Senbap, Kree og Junkrat. Það er spurning Já. hver Junkrat munum vera að spila. Hvað heldur þú? Hængratur lengst staðar eða í hótel eða? Ég veit það ekki, sko. Það er svo margar leiðir til að spila hann, sko. Þú getur bara verið að fela í baki tankana og spamma eitthvað. Þú getur verið að spila einn og reyna að ná one-shot kombóum og skilur. Ég veit ekki. Mér finnst líklegt að Egil Má breyti sér í Tracer og þá er mjög erfitt að spila Junkrat inn í þetta kombo. Það er kannski, já. Hann er komin Hver er Hanzo. Hann er rosalega sterkur á Hanzónum. Einmitt. Við sjáum, hérna er Gott Rottali búk búbað hjá Munda. niður. Nei, hérna, Kelly búbað niður, segi ég. En hann Kelly er fær, að verjast. sjáu þetta heal sem hann fær með shiftinu sínu. Hann er með 800 HP næstu. Já, þetta er rosalegt. En við sjáum að hérna Bölvun halda formation. Þeir eru komin aftur á highgroundi. Það er komin press á punktinn frá tröllum. Þeir eru að nálgast eitt tick. Það er samt snert til að stöðva það. Mystikur fer niður til þess að snerta. Já, og Rottali þarf að bakka. Andúril er mjög low. Fær full heal, en nú fljóta tröll að fara að keyra þetta í gang. Við Þeir sjáum eru komnir á lókratið. GMD tekur út Andúril. frábært slam hjá honum og hann rúlar í gegn og við sjáum hann er komin 60% í mines. Sjáuð Vá. þetta maður. Þetta er magnað, hvernig tröll gera þetta. Þetta er bara aggression call. Team kill. Já, þetta var virkilega flott. Kelly Egill nær Ari- hins vegar að drepa Rottalir en Egil Ari ressar. Þannig að, ég veit ekki. Þeir ná punkti A og fara íta peloti núna. Virkilega flott byrjun. Tæpur hann eiginlega maður hana. Já, Mercedes Benz og næstu búinn að bensa niður bara. Já, bensa niður maður. Já, en við sjáum að Bölvun eru búin að breyta komp og eru komin aftur í double bubble. Algjörlega. Þeir eru þægilegir á þessu. Þú þurfur að farma þetta nano eins fljótt að þeir geta. Tröllatorp er svo komið nano, talandi það. Já, Mundi er með ult, Eilar líka, Eilir Má er að nálgast. Öll ultin og tröll eru á leiðinni. já, Lítið ult að frétta hjá Bölvun. já, einmitt. Og það verður spennandi að sjá hvað þeir gera hérna. Mér Kemur finnst líklegt- CMD inn, fer á Fenri. Andúril er tekið niður, nanoboost á föruna. Og hún fara að sér og tekur Mundi með 3. Mundi með 3 hérna. Sjáu þið Munda maður. Sko, ég held að vera að setja smá virðingu líka á það sem CND er að gera. Hann er bara þarna að láta alla horfa á sig, skilur. Og leið og allir 6 manns eru að horfa á eitthvað CND rúlandi hægri vinstri, þá mæti Mundi og hann er bara alveg frýr. Ekki gleyma leika á honum Agli eins og við rættum á hann. Hann er að Já, þið sjáu nafnið hans á skjánum núna, hann er að damage boosta og hann er að halda Mouse 1 og Mouse 2 inni mjög vel. Þeir fara að nálgast hérna endanum að Sjáu þetta. checkpointinu. Út kemur út Mines frá CMD, kemur út trans á bensanum. CMD fjallur, en hann er... Kelly borðar dregan og CND er dáinn. Út kemur bombar frá Rottweiler, nær engum. Mercedes Benz er mjög lágur hérna en hann fær heal. Við sjáum að tröllin virðast vera að bakka hérna. Rottweiler er að reyna að hjálpa til önunni sinni hérna en Mercedes Benz fellur af Eilir Má drepur Mercedes Benz. og heldur lífi. CMD og Rottweiler náttúrulega ekki mekk, en kemur út nanoboost á Fenri á Mystikur. Nú sjáum við að CND er að flanka hérna. Andúril með gott Sonic ult og tekur Eilir Má. Hljóp út í hænúnið. CND rúllandi eins og honum einu með lagið. Mundi mættur aftur með. Hann tekur út Fenri. Og núna er engin healer fyrir Bölvun akkurat núna. Mercedes Benz ætti að vera að mæta frekar fljótlega. Kemur út nanoboost á Þeir nano Munda. föruna. Hún getur lítið gert við þetta. Kelly er að sjá við honum. CND Egil Ari fær res. Ressar CND. Mistur ykkur primalar til að halda lífi hérna. Þetta er æsi spennandi. Hvað er að gerast hérna? Mundi með bara, hann þarf að koma sér í stöðu. Hann virðist vera að færa stöðu. Hann er tekin út af Andúril. Það er Andúril og bomba kemur út frá Kelly. Nær engum. Nær engum. Bardainn er það í gangi. Já, já. Og það virðist sem að Tröll er að slaka á. Eða hvað, Mystikur er mjög lágur. Með mikið öll charts fyrir önuna sína. Það styttist í nanoið. Bölvun eru með trans og hænún eru með ágætt öll. En það styttist í mörg góð öll hjá tröllum líka. Þeir eru með bomb, mines, dragons og styttist í nanoboost. Þannig að
Þeir eru bara- komið sprengjurnar, hann fer inn, mættar að enginn sér. Þeir Kemur ætla að út bomba slamma. frá Kelly. Nei, hér á Rottweiler nær Einari. Og mekk hjá Kelly. Kemur út Hænún frá Andúriel. Við sjáum hérna að Rottweiler er að gera vinnu, drepur Baby Dífu, Út með drepur Nano Kelly. Boost. Rottweiler er að gera vinnu, drepur Fenrir. Rottweiler er að gera vinnu, drepur Mercedes-Benz. Hann hætti bara ekkert maður. Og Rottweiler er að gera vinnu, drepur Mr. Gaur. Virkilega vel spilað og myndin er að klára Andúriel, en þetta var svona, Rottweiler er í vinnunni. hann er í vinnunni núna. Þeir hafa 3 mínútur rúmlega til þess að ná þessu helst á góðum tíma. Ef þeir Já. ná þessu í overtime þá Bensi maður, Bensidens, Mercedes-Bensidens tekur út einlega maður. Mercedes-president. Já, þetta er magnað og CMD er fallinn. Mundi fær nanobústi. Nær hann að gera eitthvað við það, misti hver fellur. Mundi er hérna í hjá Mega. Og Kelly með Kelly gott ít. sér við honum. Magnað, elskum að sjá þetta. Mundi fellur, Andúriel sömuleiðis. Fætin er í fullu gangi. Þetta eru mjög hektik bardagar sem eru að eiga sér stað hérna. Við sjáum að það er mikið dífadúel í gangi hérna. Það styttist í bombi hjá Kelly. Það er Dragons koma út frá Einari. Nær engum en hann lætur tröll bakka. Kemur út bomba frá Rottweiler. Nær Fenri. Og Drekinn nær Mr. Gaur. Mr. Gaur. Wow, heilum á með 2 pikk með drekanum. Og nú þurfa bölvin að passa sig að stakkera sig ekki of fast vegna þess að þeir þurfa að eiga annan fight hérna. Akkurat. Mercedes-Benz er komið með trans, Fenrir með nanoboost. Þeir eru með 2 tankgúlt og Andúriel er að fá Hænún. Já, þeir eru með mjög góð öll til að snúa þessu við núna. CMD er svo eini sem er að nálga sitt öll hjá tröllum. Hann nær Mercedes-Benz sem er með trans. Kemur Hænún frá CMD. CMD fellur Andúriel. Þetta lítur ekki mjög vel út. Mundi tekur út Fenri. Rottweiler missir mekk. Mr. Kurt þeir líka. Kelly er einn eftir á punkti sínist mér. Kemur út trans frá Mercedes-Benz en hann er einungis einu á punktinum held ég. Nei. Já, hann og Kelly Hann og eru Kelly. þarna að berjast. Reyna að halda skjóðundi. Mercedes-Benz fellur. Mundi. Er að gera vinnu núna. Mundi. Sjáu Vá. Munda. Hann tekur út mekki líka. Þetta voru flugeldar. Sjáu Munda. Hann klárar þetta. Mr. Gaur. Nær. Nei, trölla fellur. En Mr. Gaur nær tveimur. Einar er fellur. fallinn. Dúmfyrstinn er komin inn. Doom. Hann er stóra hættulegur. Bölvin er að ná að snúa þessu við Við að erum ég að held. snúa sig við. Mr. Þetta Gaur voru lár. frábær pikk frá Mr. Gaur en Mercedes-Benz fellur á Moirunni. Doom ætti að falla bráðin. Kelly nær Agli. Einar nær Rottweiler og Mac. Kelly drefur 70. Þeir eru að snúa þessu við. Vá. Ég þarf að veðja að myndi sig að segja núna can't do more team, GG. Hann er molding. Þetta var geggjað maður. Hann stikkaði að ég held Kelly. Kelly flaug upp í lofti og sprakk þar. Þetta voru flugeldar. Algjörlega. Það var geðveikt. 44 sekundur eftir. Já, Trölladráp er með nanoboost. Eitlar er að fá volk. Við sjáum að kompið hjá Bölvu núna er orðið frekar sköft vegna þess að þið þurft að fara hraðar hetjur. En það er allt í lagi. Spurning hvort að Mines og bombu kom út úr á tröllum. nær ekki neinu. Nei, Kemur en volk þetta frá Agli. skapa mikla pressu. Þeir eru búin að nota, þeir eiga nano samt. Mundi tekur út Einar. Tekur út Einar, nano og Rottweiler á kantinu. Við sjáum að Andúriel fellur. Kelly búmbar CMD út á mappinu en Trölladráp svarar. þeir þurfa að ná En þeir klárar þessu. Ok. Hefðu Bölvu náða að tefja þetta í overtime er miklu betri staða. Miklu. Þá væri þetta mapp ekki neina hættu. Nei. En þeir ná hérna með einhverjar 18 sekundur eftir eða svo. Og það þýðir að þeir fá 1 mínútu til að ráðast á þá. Og meðan bætist önnur mínúta við tíman hjá Bölvun. Þannig að í rauninni, já, Bölvun er með hérna 1 mínútu og 22 sekundur meira af tíma heldur en Tröll. Þannig að, já, þetta er með Bölvun núna. En það er bara veldur allt á því hversu langt Tröll getur farið hérna. Þannig að maður hefur alveg séð þetta fara í overtime bara á 2. og 3. punkt, sko. Já, maður hefur líka séð bara, þú veist, leiki fara 6-5. Já, á þessu mappi, sko. Akkurat. Við sjáum að Andúriel er að fara á torp á defensinu. Skemmtilegt komp Nei. á Bölvun. Hann heyrði mér segja þetta og skipti hetju Já. strax. Já. Einar er komin á föru, þetta verður faradúel eins og það gerist best. Einar er náttúrulega góður, mjög góður á Já. förunni. Algjörlega. Mundi væntanlega líka. Já. Skemmtilegt komp hjá Bölvun. Þeir eru að fara Hog and Ball Torture. Ok, og Ha. faradúel, það verður allt að gerast í þessu rándi. Já, mér finnst þetta skemmtilegt teikja Bölvun. Þeir eru aðeins að fríska upp í þessu og sjáum
sjáum hvernig þetta komp mun ganga. Algjörlega. Mr. Gaur kominn á Hawkinsin. Fenrisúlurinn er kominn á Mercy. Við sjáum að tröll, þeir vilja alltaf TP að kori sitt á gott high ground. Við sínum spölunum að spila frekar safe, þeir eru ekki mjög framalega sko. Þeir vita að tröll hafa lítinn tíma og þurfa að láta eitthvað gerast sko, þannig að þeir alltaf bara leyfa þeim að reyna það. Mr. Gaur reynir að húka Munda, hittir ekki. Kelly er orðinn frekar lár hérna og hann er Kelly fellur, tröllator nær honum niður. Já. CND er líka frekar lágur en þeir eru að farma nano af honum. Þeir eru komin 70% í nano og meðan Mercedes Benz er í 30. Eilmaro nær Andúriel. Þeir eru að falla hérna einn af einu. Þeir er svolítið að málni sundu. Mr. Gaur frekar einn þarna, fastur inn í hótel. Hann verður að fara eitthvað flank, reyna eitthvað húk. Rottweiler sér við honum. Kelly kemur inn, CMD nær Mr. Gaur. Einar tekur Eilmaro. Það er enda von hérna en Mundi tekur Einar. Rottweiler er steinsofandi á pointinu. CND frekar lár. Nei, já, og þeir fær nanobústið. Börru til að tryggja það að þeir ná þessu punkti. Að fara... Herði, þetta eru frábær Bölvun að pick svara. hjá Bölvun hérna. Það er komið mæns á punkt. Kelly er að drepa alla. Kelly, Forza Ríkal, Mundir honum mjög low. Kelly er það eins og það líka. Einar tekur út Munda. Og við sjáum Eilmao er eitt held, hann fellur. Eru Bölvunir að snúa sig við? Ég veit ekki, CMD er orðinn frekar nær lár. Mainz á punktinum. Hann nær Mainz á punkt, það er frekar stórt. Kelly er fastur í þeim. Rottweiler kom aftur á punktinn. Við sjáum hvað gerist hérna. Þetta er mikið klíp damage sem Mr. Gaur er að gera. CMD fellur. Hvað er að gerast? Mr. Gaur tekur Eilmao og Bölvun er að klára þetta. Rottweiler. Og það er Pölskom. Þeir snéru sig við. Kelly sem byrjar leikinn, eða byrjar defensið þarna, mjög shakily og er drepinn snemma, kemur tilbaka og gjörsamlega redeemar sig. Drepur hann að þrjá manns, er að halda punktinum, er að snerta punkt, hann er að gera allt þarna, þannig að bara því líka comebacki á honum. Kelly. Já. Kelly. Kelly Clarkson. Kelly Clarkson, hvað getur maður sagt? Segið það. Ángríns. Ótrúlega vel spilað. Þeir náðu að redeema sér alveg bara. Algjörlega. Og nú nægir það Bölvun að ná þessum punkti og þá eru þau búin að sigra Kings Row. Þá er það fyrir map 5. Já, en sjáum hvað gerist. En Bölvun getur ennþá tapað mappinu út af því að þeir náðu rúmlega 2 tikkum þarna. Já, þannig að ef Bölvun gera ekkert við þetta point eða ná ekki meir en 86,8% af punktinum, þá eru Bölvun búin að tapa þessu mappi og þá er það 3-1 tröllum í vill. Það má ekki vera 86,7, það verður að vera 86,8. Og ekki 86,6 heldur. Nei. Nei. Það má vera 87. Já, og 86,9. Já. Margt hægt. Margt hægt, margir möguleikar. Sjáum allt gerast núna. Við sjáum að Eilmao er á torp. Litla, góða damage dílernum. Já. Litla... Já, ég ætla ekki að segja það. Mundi er kominn á Ash. That Fierce Lady Ash. Andúriel er á Widow. Sú franska svo góða. Nær hann pikkinu. Hann virðist að skipta, hann fyrir yfir á Tracer. Mjóaði munu. Já. CMD er komið með slammið, en hann er diskordaði fljótt og verður að passa sig. Það er mikið undir hérna. Þeir eru Eilmao fellur snemma, en Egil Ari, ef ég þekk hann rétt, þá er hann að fara að ressa þetta. Hann nær resinu. Einmitt Rottweiler voru mjög lágur á punktinum. Kelly er í vesinu. Kelly fellur, Mr. Gaur fellur, ná Rottweiler og Mac, ná Eilmao. Þetta eru góð picks. Einar er hérna að spamma frá main. Andúriel er að gera sitt þeng. Nær þarna Rottweiler og Mac og nær að drepa Eilmao. Núna er Rottweiler ekki með Macki sinn og þeir eru ekki með Torpin sinn, eiga ekki res. Þannig að ef þeir geta verið fljótir að fara á punktinn og láta eitthvað gerast, þá er allt hægt í þessu. Gott slípja Fenrir, nær slípa CMD og fellur hann fellur. Þeir drepa CMD, þetta er ristór pick. Herðu, tankarnir eru farnir inn. Þetta er... Wow! Kelly missi Mac og Mr. Gaur deyr. Báðir tankarnir falla, en þeir eru búin að ná Rottweiler og Mac og ná að drepa hann. Kemur út bomb frá Munda til að stoppa þetta. Virðist sem að þeir hafa verið með þetta under control en better be safe than sorry, sagði Mundi þegar hann setti bobbin á punktinn. Algjörlega. Tröllop er að nálgast Trans, það er eins gott að hann deyi ekki, en Andúriel fellur út af dínamítinu. Já. Þetta kaupir ákveðin tíma fyrir þá. Algjörlega, og við sjáum að Bölvun eru að taka sinn tíma. Þeir eru með bæði supportvoltin sín sem er frábært. Dragon, Mundi er ressaður, nú er ekkert ress úti fyrir tröll. Kelly er diskordaður. Kemur út nanobúst á Mr. Gaur. Þeir nota Trans.
Risastórt neitt Risastórt neitt. á Rottweiler en þeir ná ekki að capitaliza. Mystikur er mjög lár, hann er nálægt primary rate, verður hann að næri passa ekki sig. að primary ratea. Þeir eiga ennþá 20 sekundur og Tröll eru búin að nota öll. Kemur Valpur og Agli aðra. Og Rottaler er neitaður hérna í erfiðri stöðu. Hann þarf missi að- mekkinu en þarf að bomba til að halda honum. Eilma fellur og Shindy líka. Hvað er að gerast hérna? Eru Bölvin að ná að snúa þessu? Við sjáum að Rottaler er komin á punkt. Kelly er að slamma djúpt í main. Rottaler 1 HP. Egil Dari fellur. Fenrir drepur hann. Þeir taka Rottaler úr mekk. Þeir drepa Trölladráp. Drepa Rottaler. Drepa Munda. Mundi nær Fenri. Mundi nær Fenrir. Er það nóg? Eini maður sem getur snert er CMD. Shindy þarf að koma inn Hann er þarna að fela sig. og gera eitthvað wonders. Hann fer á punkti Hann er núna. komin á punktinn. Hann er þarna 800 held. Þið þurfa að taka þetta af honum strax. Hann hendur Sem sér þeir líka gera. ekki lengi. Drepa Eilma á fellur líka. Trölladráp getur snert hérna á Maurunni. Gerir það. Hann og Egil Ari er að snerta punktinn. Rottaler borðar puls og Anduriel. Hvað er að gerast hérna? Þetta lítur ekki Mundi komin að sót. Nei, Vá. þeir sílænu þarna. Já. En þetta var náttúrulega... Þetta var eiginlega erfitt fyrir á. Ja, þetta var mjög erfitt. En Voru ekki á punktinum hérna. Og Bölvin taka Kings Row. Ok. Þetta er að fara í map 5. Þetta er að fara í map 5. Þetta er ótrúlegt. Þýningu leikur. Við sjáum hérna play of the game frá Munda. Engin sjokkir þar. Mundason. Vílíkt og annað. Þetta var svakalegt, Ingo. Vá. Þetta var bara geðugt map. Það var bara bæðileg voru að poppa off. Já. Og það var erfitt að vita stundum hvað var á seiði. En já, bara geðugt að horfa á þetta. Frábær spilamennska hjá Bölvun. Já. Þeir, Þeir klötsi þetta. Þeir Já. klötsi upp, sko. Það er bara sérstaklega að þeir voru að defenda þetta fyrsta point, til dæmis. Þegar hérna Kelly deyr snemma og þetta leit ekki vel út. Nei. Mæti Kelly aftur, poppar off. Og líka þegar voru að defenda hérna pointið á third point. Last point. Já, last point. Og þá hérna leit þetta ekki vel út á Nei, tímabili. en það er eins og hérna einhver þraut sé að bara kikka inn hjá þessum gaurum. Já, og nú er mér hugsað til vina minna í Tröll. Hvað ætli Tröll sé að hugsa núna? Það Komnir er- í map 5. Þeir hljóta að vera stressaðir, sko. Discordið er að hljótt núna, heldur þið? Já, ég held það. Reyndar, það er mikið karakterum í þessu liði og þeir eru að reyna örugglega að stappa stálinu hérna í Algjörlega. sína menn. Algjörlega. En ég veit að þetta er aftast í hausnum á þeim. Mm. Þannig að Ég bara... Bölvun geta verið sáttið með sig þegar við konum í úrslitamappina. Ég get ekki beðið eftir þessu mappi. Nei, samanlega. Þetta verður náttúrulega Control. Já. Hvaða mapp það verður? 6 man hjá Bölvun. Já. Það er náttúrulega, við sáum að Tröll dominitaði frekar mikið Lee Chang og Já, þeir gerðu það. og ef ég er ekki alveg að breinfarta þá vann Bölvun Oasis. Já. Bölvun vann Oasis. Já, einmitt. Og Bölvun, Frekar sannfærandi. já, Bölvun dominitaði Oasis, Já. skilur við, þannig að þessi lið eru góða kontról. Þetta er svolítið, Match. segir svolítið mikið um karakterinu á Bölvun. Þeir töpuðu fyrsta rándinu á Oasis og svo steamrolluður Já. hinnu 2 rándin. Já, Hérna, lentu smá á vegg, Já. voru tæpir, Já. þraut segja, Já. Perseverance. já, einmitt. Hver er líturinn andina? Hver er að peppa í gang? Er það Úlfurinn? Fenris Úlfurinn, góði held ég, sko. Hann er mikill karakter, sko. Kelly líka. Kelly líka, já. Og þetta er bara, Þetta er allt top menn. í báðum þessu liðum, allt snillingar, vinur okkar og bara ángriðs miklir svona karaktermenn, sko. Algjörlega. Og hérna, og nú er mér hugsað, sko, þeir eru náttúrulega hlið við hlið í þessu herbyggi. Eru þeir að trestfalka? Það er það sem ég er að hugsa, sko. Ég væri bara, kalla hann yfir eitthvað. Já. Flott pölsbóm. Já, Hann eitthvað, nýbúinn ég að borða pölsbómið. Já. Nice try, man. Nei, en það heyrist örgulega svona fagnaðarlætin, sko. Það Já. heyrist 100%. Við prófum þetta aðeins áðan, sko. Það heyrist mjög mikið Já. þarna á milli, en já. Ég hlakka til að fara í næsta map. Það er náttúrulega Tröll sem velja Ok. og þeir fá að velja control map og Þeir mega þess að ekki þá spila Lijiang né Busan. nei, ekkert sem hefur verið spilað í viðregninni. Er það, já. Að ég held, já. Já. Það væri skrítið, það væri bara hvað. Já, það er skrítið og getur farið í sama mappið aftur. Já. En já, ég veit ekki alveg hvaða mapp var fyrir valinu en við fáum að vita það. Von bráðar og bara, já, og bara winner takes all. En áður en við förum í þetta æsispennandi loka mapp og fáum að vita hver vinnur þessa viðregn, þá skulum við fá Smá highlight. Yes, sir.
Já, verið velkomin aftur. Mm. Ef þið voruð að mæta, þá er tröll á móti bölvun í gangi. Það er 2-2 eins og þið sjáið á skjánum. Æsispennandi leikur, það er að fara fram og tilbaka. Map 5 á Mapp leiðinni. 5 að koma. Tröll, ræðum aðeins um tröll. Já, Map 5 Curse. 3-2 körsið. Ég ræddi mitt við Egil og hann sagði að dagurinn í dag væri dagurinn sem hann það sem þeir ætluðu að brjóta þetta körs. Já. Þannig það er ekki séns að tröll sé að fara að tapa. Ég held að Ef að Egill hefur rétt fyrir sér náttúrulega. Já. En þú veist, hvað sagði Fenrir? hann vildi taka hennar leik 3-0 Já. en Það náttúrulega gerist ekki. það ekki eftir, nei, en þú veist, þetta vill hann bara vinna en hérna,
ég held að tröll séu bara að fara að spila með öllu sínu hjarta í þessu sko. Þeir þurfa að setja líkama og sál og Já, heilugu tvennuna og allt það sko. algjörlega og ég veit að Bölvin eru líka að fara að spila með öllu sínu hjarta því að þeir vilja auðvitað vinna þennan leik og eru búin að spila mjög vel skilur og þannig að ég held að þetta loka mapp maður. Þetta verður eitthvað hellað sko. Já. Heyrðu, eitt hydration check. Já, einmitt. Ég er tómur. Ég líka. Jæja, ok, þið drekkið fyrir okkur. Já, Hydration check, við glemdum að fylla á maður, þetta er okkar. þetta er skita. Já. Já, fyrsta mapp er hvað? Fyrsta með það. Nei, fyrsta mapp sem var fyrir valinu, segi ég, ásaki. Það kemur bara í ljós. Kemur það bara í ljós? Já, það gerir það á endanum. Já, við vitum allan að hann Ingi er komin inn fyrir ELMA hann að Engin mettlingatök hjá tröllum, Nei. Ingi kemur inn, verður sennilega á Ekkoinni og þeir ætla bara að taka þetta eins og þeir tóku Li Jiang. já, vonandi. Það er sennilega gameplani. Það er Ég er gameplan. super hype. Ég fyrir, líka sko. Bara, Ég er bara, ég er skjálfandi sko. Ég veit að sést ekki á kamerunni en ég er að deyja úr stressið Já. sjálfur sko. þú ert að kúka þig. Já, bara kjössanlega sko. Já, Upp á bak bara. shit. Já. Uh, Ég veit ekki, ég held að menn séu bara að gera sig klára. Þú veist, menn eru náttúrulega saman í herbyggi núna. já. Það er örugglega eitthvað svona Team Já, það er Huddle í Team Talk gangi og og svona, Team já. Talk og Mercedes-Benz er að revva engineið bara. Remba engineið maður og ég veit ekki, Kelly að syngja ykkur Kelly Clarkson lög og Er ekki Markus líka, Ylfraðis? Jú. Úlfur. Jú. Hennisúlfurinn. Dennis Úlfurinn. Þú sagði mér einmitt hérna í auglýsingalífinu að hann gerir eitthvað. Já, það er sem sagt talað um það að Markus eða Fenrir árum fyrir að sofa þá ylfur hann alltaf 4 sinnum til þess að fá inspiration fyrir gameplayið sitt. Já. Ég veit Það er það sennilega líka. ástæðan akkur að náði að búpa tömur út á mappinu að hann og eitthvað. Hann hefur ylfarað vel hérna seinustu nótt. Já, Hann hann er örugglega ylfandi líka bara núna. Já, ég held það sko. Já, Ég veit ekki. Það er örugglega svona it gets the people going, skilur, gott ylfur, skilur. já. Hvað er langt síðan? Andúriel, eitthvað svona, eins og eitthvað svona dreki, varst ekki að segja það? Jú, Eða ég var eins og svona- eitthvað álfur. Já, vorum að ræða hans nafnið Andúriel, vitum ekki alveg hvað það merkir sko, en Nei, þetta er eitthvað svona Andúriel drekin eða eitthvað svona. já, annarkvort dreki sko, eða einhver svona álfur og þá er hann kannski að syngja einhver álfalög eða eitthvað. Já, Til þess að peppa það. já, syngja eitthvað svona Elvis lög. Já, eitthvað þannig. Sko. Til að það ekki. Hvað eru tröll að gera núna? Þeir eru bara Þeir eru að drepa, það er einn að drepa tröll allana. já, Það er Uh, trölladrápið. CMD er að, Hvað stendur það fyrir? ég veit það ekki, kommanda, þú veist, Ó, er hann kannski kommanda liðið sitt í að, já, hann er svona herfóringi. já, hann er að herfóringjast eitthvað svona. Já, ég fíla það. Egillari er að eigillarast. Já. En Við erum hvað að fara inn í mappið Nepal, er það? Vá. Ég er svo stressað, ég get alltaf talað. við sjáum að Ingi er komin á Ekko, Já. myndir á föru, það er væntalega, eða hvað, býtu nú við. Hvað er það? Þeir eru eitthvað FIFA Composite, Fenrir er ekki búin að velja hetju. Nei, það er allir í ruglinu hérna. Við sjáum að tröll eru að fara í ballkombi sitt fræga með Rottaler á Dífu, Ingi er á Symmetru, Mundi á förunni sinni, Trölladráp á Moiru og Egillar á Mercy. Mr. Gaur er á Hog, þeir teipja út og skiptir væntalega yfir í Ekko. Já. Andúriel er á Soldier, hann er mjög góður á Soldier, hann hefur verið þekktur á lattinum, verið að terrorisa hann á Soldierunum. Jep, Halldórum í gíslingu. Mercedes-Benz er á Sen, Já. Fenrir er á Önu. Við sjáum að Bölvin eru með Hawk and Ball Torture, sjáum hvort þið geti torturað tröllin aðeins hérna. Algjörlega. Fólk, ef þið eru búin að gleyma því, þá er allt undir í þessu leik. Winner takes all, sigurverið þessa maps. Við sjáum hérna Mundi, hann er mjög góður í þessu, vera langt í burtu og bara ná pikkum, skilur. Hann er Mercedes-Benz. ekki eins og inn í bardaðinum. Við sjáum að Andúriel er að pressa út ekkuðuna mjög mikið, en tröll kappa punktinum og það er eiginlega allir low hjá Bölvun. Fenrir tekur út Fenri, Mundi tekur út Andúriel, Mundi tekur út Einar líka, Kelly svarar með að drepa Rottweiler en Trölladráp svarar með að drepa Kelly og þetta var frekar clean í rauninni. Skjörlega. Við sjáum að CMD er að fá sprengjuna sínar og nálgast ekki nein últ hjá, jú, Einar rennast í að fá Pulse Bomb, spurning hvað hann getur gert með það. Já, ég held að planið væri bara á Bölvun að reyna að ná Discordi á Munda og fá Andúriel til þess að bara melta hann. CMD fyrir inn,
einmitt er komin með Discordið þannig að hann verður að passa sig. Við sjáum að Mundi er þarna bara læðastu í skyboxinu sko, það er ekki eins og hægt að snerta hann annars. Þetta er magnað hvernig hann spilar drengurinn. Við sjáum að Bölvun er að labba svolítið á punktinn. Einar tekur Rottalur og Mac, Kelly nær Inga. Við vitum að Pulsbomb hjá Einari! frábær pulsbomb, útkoma Mines á CND til að reyna að stöðva þetta en Einar tekur út CND. CND nær Mr. Gaur og Mac. Mr. Gaur er á dífu, ég endurtek Mr. Gaur er á dífu. Þetta hef ég ekki séð ofta áður en hann er greinilega búinn að vera að æfa sig mikið. Algjörlega. Vá, því pulsbomb hjá Einari. Já, geðveikt, snerist við. Við sjáum að Andúriel kom með Tactical Visor. Já. Sem getur verið gott í að díla við svona föru pocket. Einmitt. Við sjáum að Mundi er að gera sitt þeng aftur og er þarna langt í burtu og að spamma en þeir eru, við sjáum að Visorinn kemur út hjá Andúriel, nær Agliara. Þetta er frábært. Mercedes-Benz tekur trölladráp. Þetta lítur ekki vel út fyrir tröllin akkurat núna. Kelly tekur út CND, þetta kemur copy út frá Inga en hann lappar bara beint í Mines og fellur. Þetta bara vel barist hjá Bölvun, þeir ná að verjast hérna vel. Gríðarlega vel gert. Þetta er svolítið hjátt núna. Andúriel er algjört mennis á sem soldier eins og sést. Hann er með mjög gott tracking. Já, einmitt, þú hefur rætt um það að hann er að terrorisa ladderinn á þessari hetju. Við sjáum að Ingi er farin af Echo og hann er komin yfir soldierinn þegar þetta svara í sumum mynd. Það mirrorar hérna snirtilega gert. Við sjáum að Mundi með Baraz, hann getur látið eitthvað gerast hérna. Einar með pulsbombi aftur, hittir því ekki, reynir að stikka í laga. Og hann nærir að Tracerinn út af mappinu. Af mappinu, vel gert. Við sjáum að núna er Mundi alveg frí, tekur út Mercedes-Benz. Bensinu var í vesinu þarna. Já, það var eitthvað vélabilun. Fenrir nær resinu. Frábær move, sjá En hann lifir ekki síðan. Og Mercedes-Benz fellur aftur. Núna er það bara spurning um að deyja á punkti og reyna að ná eins mörgum prósentum og hægt er á þennan punkt. Algjörlega. Sjáum að tröllin, já. Þau eru komið með punktinn. Þeir eru komið með punktinn. Það er rétt yfir. 30% eftir. Þeir eru að gera mistökur. Súrt, en svona virkar leikurinn. Svona er lífið. Einar er komin yfir á þá frönsku. Þetta er mjög spennandi. Þetta verður lokabardagi ef tröll tekst að vinna hann. Við sjáum að það er bomba fyrir Bölvun. Og bæði lið Mundi með Baraz, hann hefur ekki ennþá notað það. Nei, Tröll er með Transcendence. Þetta lítur vel út fyrir tröll núna, þeir ná bara að klötsa upp hérna. CND fellur snemma hins vegar. Hann var að nálgast Mine, út kemur bomba og Þvílíkt skot hjá Einari, maður! Hann tekur út mundan og þeir þurfa að nota ressið. Tæpur þarna, nær ekki að secura killið. Trans er út á punkti, Bölvun er að kappa hins vegar. Og Visorinn tekur út mundan, þeir eiga ekki ress fyrir hann. Er fightinn ennþá winnable? Mér sýnist ekki. Ég held að þeir verði að fara tilbaka eins fljótt að þeir geta. CND notar Mines en deyr nær Andúriel með þessi Mines en Kelly drepur eiginlara. Við sjáum, punkturinn er komin í 90%. Það verður mjög erfitt fyrir leikmenn úr tröll að snerta. Kelly tekur út Inga, Rottal er komin út úr Mac. Það lítur ekki vel út fyrir tröll akkurat núna. Það eru Mines á punkti, Mundi svo eins sem getur snert. Sýnist hann ekki ná því. Fyrsta map á Nepal, það er 1-0 Bölvun. Vá. 99% versus 100%. Þessi leikur er svo gríðarlega jafn. Ertu að grínast? Þetta var bara fram og tilbaka og bara 99 er bara Jesús maður. Vá. Bara aðeins að koma sér í gírinn hérna. Við sáum Einar kom allt í hennu út á Widowmakerinu. Drepur hann að Munda. Geðviku skoti á Munda. Þeir þurfa að nota rest þá, skilur við, sem var alveg value. Hann deyr samt, en samt. Nú eru kominir í inni-mappið hérna. Og við sjáum að Mundi er komin á Ash. Ingi fer á Sim til þess að TP út úr spawni. Já. Já, ég hefði búist við að sjá Six-Man, en svo verðist ekki hjá Bölvun. Andúriel er á Sombru hins vegar. Nei, hann fer á Soldierinn. Hann fer á Soldierinn og Einar á Tracerinn þá. Þetta eru svona frekar svipuð komp nema Tröll er að vinna með Sigmine og Sennin í staðinn fyrir, nei, og Mercyna í staðinn fyrir Tracerinn. Við sjáum hvað gerist hérna. Andúriel er pressaður út af CMD. Hann getur ekki verið að sníglast þarna. Nei, Einar er pressaður út, hann er á Tracerinn núna. CMD er komið með Discordið, verður að fara varlega. Við sjáum að Tröll er búinn að taka upp mikið space þarna hægra megin. Mr. Gaur er mjög low, missir hins vegar ekki mekki. Kelly listar á punkti og hann fellur. Já. Nú fá þeir kannski smá meira free fire. Við sjáum Mr. Gaur er farinn inn
tapar mekkinu og þeir eru allir lóilega hjá bölvun þannig að þeir verða eiginlega bara að bakka og býja til tönkunum, það er engin tankar eftir og Einar fellur líka, þeir þurfa bara að reyna aftur. Þeir voru að reyna að tefja punktinn og Tröll captura punkti. Mundi er að fara að nálgast bobbin hægt og rólega. Við sjáum að Rottweiler líka nálgast Flux. Engin ult að frétta hjá bölvun. Það styttist í Transcendence hjá Mercedes-Benz Algjörlega. og Visor hjá Anduriel, stutt í það. Þetta er Race Against Time, Mercedes-Benz þarf að fá trans fyrir Fluxið hjá Rottweiler, það finnst mér líklegt. Hann mun ná því eða hvað. Mér sýnist það. Mundi tekur út Einari, frábært pick, en bara ressið. Og Sjáum hann fluxar. Fluxa Mr. Gaur, þeir ætla bara að ná honum úr mekk. Og ekki transnota hjá Bensanum. Nei, það kemur, en það er aðeins og seint til að bjarga Mr. Gaur og Fenrir, Kelly fellur líka. Og Tröll var að vinna þennan fight með einu Fluxi og fengu hérna trans út úr bölvun, virkilega vel gert. Mjög gott trade. Og við sjáum að Tröll eru með 5 ult gegn engum. Þetta það eru 2 ult á leiðinni hjá bölvun en þetta er frekar þægileg staða sem að Tröll er í akkurat núna. Einmitt. En við sjáum hvort það getur töfra upp einhver drauma picks hérna bölvun. Það er aldrei að vita með svona góða DPS-playera eins og bæði lið eru með. Akkurat. Geta náði picks hvaðan sem er sko. Hvað ætli Mr. Gaur sé að pæla hér? Hann er eitthvað að pæla. Hann er eitthvað að pæla, hann ætlar að make eitthvað moves. Kemur hérna Kelly með boltan. Frábær steitt hjá Rottweiler, en hann næri þess að sprengja hann út og Visorinn frá Anduriel. Mr. Gaur er að fá healing aftur. Engin dauður enn sem komið er. Og þeir þurfa að gefa punktinn. Þeir eru búin að nota trans og puls. Mundi bobbar punktinn, þetta hlýtur að gefa þeim. Gríðarlega mikið pressa frá þessi bob. Ingi tekjun út af Anduriel, en Mr. Gaur deyr í sömu mynd. Og Kelly fellur líka. Og bobbinn er að klára hérna. Nú þurfa bölvin bara að fara að deyja hérna. Og reyna aftur. Fenrir náði að búpa bobbnum út af, en too little too late í miður. Algjörlega. Og það eru 90%, við þurfum að fá snerting á punktinn frá bölvun til að halda lífi í þessu mappi. Við sjáum að Fenrir er með rally, þeir verða að poppa það bara real soon. Til þess að Mr. Gaur er maðurinn sem þarf að snerta, held ég. Út kemur rallyið, það snertir enginn punktinn. Þeir voru með trans á leiðinu og rally í gangi, þetta er ótrúlegt C9. Þeir hefðu alveg getað snert punktinn, ég er nokkuð sem það. Já, ég held að. Það er svona vilja hafa spennu í þessu leik. Þetta er alveg ótrúlegt, þetta er komið upp í 1-1 síðasta map. Vá! Ok, það er komið að þessu. Þetta er bara loka mappi. Ertu ekki að grínast? Þetta er ótrúlegt, ég veit ekki hvort ég geti höndlað þetta sko. Þetta er rosalegt sko. Það er svo mikið undir hérna sko. Ég get alltaf lýst í sko. Er Tröll að fara að tapa 4. leiknum 3-2? Ég veit það ekki. Eða eru þeir að rjúfa bölvunina og taka bölvunina með sér niður í leiðinni? Já, engin bölvun. Nei, engin bölvun. Þetta eru basically sömu komp, Ingi er á Echo'ni. Já. Og Mundi fer á Tracer. Anduriel er á Soldjunum, búinn að standa sig gríðarlega vel á honum. Einar er á Reaper. Já, við sjáum að Mr. Gaur er komin aftur yfir á Monkey og Kelly á Dífuna þá. Þetta er svona meiri náttúrulegri staða. Út kemur Discord á Mr. Gaur, hann er frekar low. Hann verður að passa sig. Og hann fellur, sjáu þið assistin á hann, það er allir reyna að sameinast við að drepa hann. Þetta er að spila main tag í dag. Main tag experience. Jep. Einar fellur líka snemma. Við erum svo samstiltir maður. Mundi er lurking, það gerir Fenrir. Missæpið líf. Mundi ekki nota recall og fellur. Vá, hílíkt sjá hann Anduriel. Já, gott hílíks, hann verður að passa sig hér. Næri mega. Við sjáum að Echo er núna búinn að fljúga hérna inn. Já, Mr. Gaur er enn og aftur lár. CNT fellur hins vegar. Það styttist í nano hjá bölvun. Þeir þurfa að halda sér á lífi án til að fá það. Geta farið aggressiv. Herðu, Trölladráp fellur. Þetta lítur vel út fyrir bölvun núna. Þeir eru að taka þessi yfir punktinn. Mundi er hérna hægra meginn að skapa einhverja pressu. Nota recall sann sem áður. Og Mundi fellur. Og Kelly er samt út úr mekk. CNT er mættur aftur. En punkturinn er bölvunar. Akkurat núna. Kemur út Flux og Rottweiler. Ekkert support úr til þess að berga því. Anduriel tekur. Mr. Gaur mjög lár. Þarf að nota böbluna sína, mjög defensively. Út kemur Nanobust og Monkey og Mr. Gaur. Monkey og Mr. Gaur. Bæði Monkey og Mr. Gaur. Nákvæmlega, sama manneskjan. Við sjáum að Mr. Gaur er alveg að fá primal, hann verður að fá það til að halda þetta lífi. En hann fellur, Trölladráp nær að drepa hann. Nærði ekki, en bölvurinn er með mjög góð picks hérna. Bæði lið nota trans. Frábært góð hjá Einari á Munda. Vá. Sjáum að Rottweiler er búinn að nota shiftið sitt. Hann er orðinn frekar lár. Og Trölladráp fellur, Anduriel hættur þessum Soldier, netti þessi ekki lengur, fór bara á Tracerina og er að taka alla þar. Og er að klína hérna upp. Vá,
Ok, engin support út, bæði öll últin support últin voru notuð í síðasta fight. Einmitt. Það gerir gríðarlega spennandi hvað Ingi mun gera með copyið sitt. Já, og síðan Primal available fyrir Bölvun og það stýrist í Bob. Sjáum við Andúriel, það flýtur nú við. Hann lörkandi Andúriel, hérna. Hann að leita Zenyatta. Urðu, frábært damage. Nær ekki one-clippinu, fín tilraun. Flott Agli. Já. CMD lár hins vegar, það annar barndagi í gangi. Og Mystikur, Primalar, Copyar Monkey. Eillari fellur. Mercedes-Benz nær Agli, þetta er rosalega stórt pick og Copy dáið og Ingi One deyr. Hvað að gerast? Bölvun eru með þetta alveg kontról. Já, svo verðist vera. 77%. Rottweiler að fá flugs. Ekkert transcendence á Benz, en sjáum hvað gerist. Sjáum hvað gerist, þetta er flottur rock hjá Nú kemur Rottweiler, flugsið. Flugs, það er ekkert support-öld fyrir þá til að bjarga þeim. Nær Þeir eru engum, mjög fellur lágir. og fellur. Þetta er ekki gott, þetta eru Út með bombar frá Kelly. líka. Nær engum, Nanoboost á Mystikur, hann er að reyna að láta eitthvað gerast hérna. Andúriel tekur Eilara, Mystikur tekur Rottweiler, Andúriel tekur Inga, Fenrir tekur Munda. Bölvun er að klára þetta. Mystikur tekur 70. Nei. Bölvunin lifir. er ángrís að klára þetta. Bölvun lifir. Bölvunin lifir. Þetta er ótrúlegt. Þetta var frábælega spilað þegar maður síðasta punktin minna. Já. Ég á ekki til orð. Nei. Þetta var rosalegt play of the game, Einar. Wow. Ég bara á ekki til orð. Nei, ég sammála. Frábær pöls þarna. Vísa pölsum. Þarna snýruðu punktinu við og gáf hann ekki upp aftur. Er þetta playið ástæðan af hverju er unnu? Kannski bara battle effect? Ég veit ekki. Það er oft svona þegar stórt play gerist að þá finnum maður svona meðbyrinn með því svona. Getur snúið við leikjum, skilur, að ná okkur svona geggjuð, Algjörlega. sko. En niðurstaðan er Bölvunin, já, já, Bölvun 3, Tröll 2. bölvunin lifir. Bölvunin lifir svo sannarlega. Shit, hvernig er stemmingin núna? Ég get ekki ímyndað mér stemminguna í Discordinu, eða í herbygginu hjá tröllum. Já, ég held að hjálpi aðeins að þið séu saman í herbyggi. Já, Og þetta er náttúrulega, þeir eru búin að vera sína flottan karakter að vera alltaf að berjast, skilur, en já, stemmingin er líklegast örlítið súr. smá súrt. Og bara já, mjög súrt og þetta er alltaf svo close. Þú veist, það er að horfa á þetta Nepal map. 1-1. Ég bara... Það eru allir leikirnir búin að vera svona, já, sko. þetta er rugl, en aftur á móti frábærlega að spila hjá Bölvun. Ekkert tekið af bölvun. Nei, bara virkilega vel spilað. Þetta eru bæði náttúrulega gríðarlega sterk lið. Ótrúlega sterk lið og það er bara magnað að þetta er eins og þetta hafi verið skrifað í eitthvað svona spátumsdæmi eða eitthvað. Já, og við ætlum að reyna að fá Viðtal. Við ætlum að reyna að fá viðtal allavega 100%. Algjörlega. Og það er gaman að spyrja á aðeins út í, þú veist, hvernig stemmingin er svona, sitt hvoru megin. Ég þarf að veðja hún sé mismunandi. Það hlýtur að vera eitthvað aðeins fyrir eftir í hvernig þú spyrir, en þú veist, aftur á móti eru, þú veist, Tröll er að tapa hérna þessari viðureign, en eru samt að sækja 2 möpp og hafa gert það í hverjum einasta leik næstu í sem ég spila. Já. Þannig að gott fyrir mappatöluna. Já, mappatalan. Já. Skiptir máli. Þetta er orð sem við byggum til. Ég veit ekki hvort við höfum búið það til, en í fótbolta er allan að markatala. Já. Og það er mjög, og okkur fannst gott að segja mappatala. Því að það er sem sagt map wins munurinn. Þú veist, ef þú tapar 3-2 þá ertu -1. Sem er gríðarlega mikilvægt, sko, þannig að... Já, það er mikilvægt þegar þú ert með jafnmörg stig og þá ræðist þetta á mappatölunni. Algjörlega, en niðurstaðan er þannig að bara Bölvun tók þetta. Tröll eru bara þurfa að sækja sér veðri núna og hætta að... Já, hvað margir leikir eftir? Stöða? 2? Ég er ekki alveg kláraði, sko. Þetta er umferð 5. Það eru 8 leikir held ég. Já. Ég geti verið að bulla samt, ekki hlusta mig. Þetta er bara eins og alltaf, ég geti alltaf verið að bulla þetta any moment. Við erum frekar heimskir gaurar þannig að þið bara korrektu okkur í tjartinni. Já, bara correct me if I'm wrong. En þá er þetta umferð 5, 3 leikir eftir. Það getur allt gerst í þessu móti eins og við höfum séð. Og já, við erum komnir hérna með okkar fyrsta gest. Algjörlega, og þú
Ég skal, væntanlega tekur þetta ég skal viðtal taka þennan. og Ég skal taka þennan. Hvað er hérna? Skelltu þessu á þig. Blessaður. Sæll og blessaður. Það er Mr. Gaur, hann er mættur til mín. Til hamingju. Þakka þér fyrir mig. Vel gert. Þetta var geggjað, sko. Til hamingju þetta. Mér langar að spyrja, hvernig var stemmingin eftir að klára þarna þennan gríðarlega close Nepal-leik að vera þarna inni? Hvernig var stemmingin? Það er allavega, sko, ég mun þurfa að fara til læknis, sko. Eyrun á mér eru, það er svona ding, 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 ding. Já, það er bara svona suð í eyrunum bara eftir þetta. Voruð þið bara öskrandi þarna? Já. Ok. Alveg nice. þögn hinum megin, sko. Já, ég var alltaf einmitt líka að Heyrðum spyrja. svona yfir alltaf. Ég var einmitt að vera að spyrja, ég var þarna áðan og það heyrðist mjög mikið á milli. Hvernig var þetta í lobbyinu? Heyrðu þið alltaf mikið á milli? Svona Nei, við vorum alltaf með heyrnartólana, það heyrist ekkert í gegnum þetta, sko. Ok. Allavega, þið takið hennar gríðarlega sterka sigur á tröllum og þið hafið byrjað, þið eigin alltaf 2 erfiða leiki hann í byrjun og hérna á móti atgerum og böðlum, að ég held. Og núna eru búin að vinna tröll. Hver er ykkar markmið svona fyrir restina sísoninu, skilur? Bara að vinna, sko. Bara að vinna? Bara að vinna. Bara að vinna allt? Það er mjög einfalt. Já, ætlið ykkur í úrslitakeppnina? Já, sjálfsögðu. Það sjálfsögðu, þið ætlið að vera hérna Það kemur með því að vinna, sko. Já, það kemur með því að vinna, það er rétt. Ef þið vinnið alla leikina, þá endið þið þar örugglega. Já, mér langar líka að spyrja þig MVP úr þeirra liði. Og þeirra liði? Já. Ég hef ekki hugmynd með þér, ég var bara að spila leikinn. Þú varst bara að spila leikinn, þú ert ekkert að pæla í hinu, þú varst bara að spila þinn leik. Hann að treysun, ég veit ekki svona hver var á treysunum, en það var mjög pirrandi. Já, þeir voru að svappa mikið á milli, hérna Mundi og Egil Má, þeir eru náttúrulega mjög góður á treysir. Treysur er bara alltaf pirrandi, sko. Treysir er alltaf pirrandi, já, það er rétt. Þeir voru góður á treysir, góð treysir eru mjög pirrandi, sko. Já, erum við nokkra af þeim, sko. Já, þeir eru nú af þeim. MVP úr ykkar lið. Kelly, sko. Kelly var rosalega góður, hann er það. Hann var að smetta á, sko. Hann var að svetta á. Þetta er almennilegt. Herðu, þá ætla ég bara að óska þér til hamingju og bara gangi ykkur vel restur á mótinu. Þakka þér fyrir það. Takk. Blessaður. Já, komdu hérna. Skelltu þess á þig. Jæja, þá er Mundi mættur til mín. Mjög tæpur leikur. Aftur. Alltaf þessi mjög tæpur leikir. Já. Hvernig var stemmingin eftir þetta? Eftir síðasta mapið? Já, hún hefur betri. Hún hefur verið betri? Já. Ég skal trúa því. Já. Það virðist hvíla ykkur 3-2 bölvun á ykkur. Greinilega. En ég hef fulla trú að þið muni ná að brjóta hana. Já, mér langaði að spyrja, það eru núna 3 leikir held ég eftir. Hver eru ykkar markmið fyrir þetta? Það er náttúrulega bara að vinna. Það er bara að vinna. Já. Það er bara sama. Já. Bara vinna. Það þýðir ekkert annað með þér. Þetta er komið gott, þetta helvítis. Þetta 3-2 dæmi? Já, það er orðið þreytt, sko. Ég er búinn að horfa á alla þessa leiki og þetta er allt bara to the wire leikir, sko. Þetta er svo close, sko. Við erum bara að reyna að skemmta streyminu, það er ekki bara ágætis Jú, ásökun. bara þessi skemmtun sem þið eru búin að bjóða upp á. Allavega horfið á alla tröllleiki sem eru, af því að það er 100% bara besta skemmtun. Já, mér langar að spyrja MVP kannski hjá þeim. Mér finnst Klassi eða Andrel, mér finnst það bara að steppa upp mikið. Allt seasonið bara algjörlega mjög flottur. Algjörlega. Og alltaf Kelly, þeir eru allir toppspilarar, sko. Já. Það er gott line-up hjá þeim. Mjög gott lið. MVP hjá ykkur? Ingi átti náttúrulega hrikalegan Echo-leik á Lijiang. Sterk innkoma. Já. Og alltaf, Ingi er alltaf flottur á bólunum, ég sendi það. Já, einmitt. Þetta er allt rosa flottir strákar, sko. Einmitt. Það er þetta svona. Já, einmitt. Og mér langar að spyrja, þið eru svolítið með svona ykkar identity, ykkar svona komp, sem er svona þessi ball comps. Já. Og hvað er planið? Ætlið að halda áfram að vinna með það eða farið kannski að breyta til? Nú eru búin að tapa 3-2 nokkrum og kannski fara að prófa eitthvað nýtt. Eitthvað nýtt að fara að koma? Við ætlum að vera double shield-lið núna framöttir, skriði þetta niður hjá okkur. Ok. Herru, það bara unlucky og bara gangi ykkur vel hérna í framtíðinni. Já. Takk fyrir að koma. Takk fyrir að hafa mig. Já. Flottir drengir hérna. Algjörlega. Og það er ekki hægt annað en að finna til með strákunum í tröll.
Æ, allt frábæri strákar og óhefnir að tapa þessum leikjum alltaf 3-2 sko. já. En gríðarlega sterkir mentally. Já, það sést alveg bara á- með hausinn hátt uppi og ætla bara að vinna skilur og ég er ekki alveg viss að ég geti það sko. Nei, ég veit ekki hvort ég get heldur. Ég Nei. myndi örugglega kannski grafa mig bara inn í einhver skel, en Já, þetta sýnir bara karakterin í Munda og restinni af liðinu. á liðinu, sko, já. Þetta eru allt bara snillingar en hérna, já, þetta allan er niðurstaðan. Bara feiknarsterkur sigur hjá Bölvun og já, og þetta er aldeilis að hleypa spennu í deildina. Vissulega. Það er Bölvun eru núna bara, á siglingu upp eftir að hafa byrjað á mjög erfiðum leikjum já, og það er hérna, það er svona mesta spennan hérna, kannski fyrir neðan efstu 2 sætin. hverjir komast í play-offsin. Og það Þetta er, já, þetta við erum að berjast þetta og þú Já. veist, það er Bölvun að berjast þetta og Tröll að berjast þetta og það er bara, hérna, og Mister að berjast þetta, skilur við að þetta verður spennandi og bara getur ekki beðið eftir að horfa á fleiri almennabikarsleiki, sérstaklega þeir eru svona. ángríns. En, já, Er það ekki bara þá komið að lokum hjá okkur? jú, það held ég. Ég þakka fyrir mig allana. Já, bara takk kærlega fyrir áhörið. Þið fenguð 2 leiki af bestu gerð Já. á þessu góða laugardagskvöldi. Matt 5. Ég kannski endur að highlighti að við erum í stuði. Já, ég held það. Og Já, ég bara þakka fyrir mig og bara þakka fyrir mig líka. Bless, góða nótt. hafa það gott. Skemmti ykkur varlega.